Já, velkomin að Rauðaborðinu á fimmtudegi í lok þorra eða góan framöndan. Alltaf sama veðursældin hérna í Reykjavík, okkur var lofað snjó en hann kom bara ekki. Við erum hérna við Rauðaborðið, framöndan eru mörg viðtöl áhugaverð. Við höfðum hérna í haust og í sumar fréttatíma alltaf klukkan 8 en við ákveðum að setja það á salta því það er orðið óljóst svona hver fjárhagslegu grunnur samstöðunar eftir að menningarmálaráðuneytið gerði samning við stóru fjölmiðlana. Eitt af ákvæðunum var þannig að það þurfti að uppfylla tiltekið skilyrði sem er ekki hent ekki samstöðunni. Við erum að halda hérna út í útvarp og sjónvarpi og umræðu fyrst og fremst en það er gerða kröfur það að við höldum úti í fréttavef til þess að viðhalda íslenskunni eins og við höldum ekki íslenskunni í töluðu máli. Nei, ekki alveg hvað menningarráðuneytið er að hugsa og þangað til að þá verðum við bara að bíða og sjá til. En þóttu við séum ekki með neina fréttir þá verðum við með fréttamenn, Björn Þorláks og María Lilja. Hérna er náttúrulega heimsfrétt í dag er Andrés fyrrum prins, maður sem eitt sinn var þekktur undir nafninu prins. Já. Ég sá vangaveltur þetta held ég á Vísi hvort hann ætti að kalla hann Andrew núna því að það eru þetta kóngafólk sem er íslenskað í... Þetta kemur frá RÚV. RÚV kom allt inn með þetta. Ég veit ekki hvort það var málfarsráðundurinn. Allt inn kom einhver fyrirlestur þetta í Speglinum með eitthvað. Að það að gefa erlendu fólki íslenskt heiti sé bundi kóngafólki og það sem að breska kóngafjölskyldan hafði hentur út að þá ætlaði RÚV hérna í frá að hætta að kalla hann Andrés og kalla hann Andrew. Og mér fannst þetta fyndið, sko. Já, mér finnst þetta bara, en er þetta ekki aðeins svo mikið að kóngafjölskyldan ráðið í hvað fólk kallað hann hét Andrés í gamla daga. Þetta er maðurinn sem einu sinni var þekktur undir nafninu Andrés prins. Hann var handtekinn. Og ég verð að segja það að þegar ég sá þetta, það er svona kemur stundu þegar maður sér einhverju fréttir sem eru kannski ekki óvanalegar en maður er samt í það. Já, ég tek undir það. Við erum náttúrulega að tala um hann sem er bróðir kongsins. Já. og kóngabróðir. Þeir eru stundum ansi slæmir. Já. Knútur kóngabróðir þótt til þess mjög slæmir. Jú, akkurat. Og ávíst að hafa getið nokkuð börn á Íslandi, sá maður. Jú, já. En jú, vissulega sláandi og áhugavert að handtökur í Breitlandi ekki ennþá hafnar í Bandaríkjunum, er það ekki rétt hjá mér? Út af þessum Epstein-skjölum. Og svo náttúrulega er verið að henda boltanum hingað upp til Íslands með þessari frétt. Já, en það er ekki verið handtakan út af hórdómi og Nei. Það er verið handtakan af því hann laga upplýsingum. Já. Frá sem með íslenska tengingu. Já. Og hann heldur hann hafi verið að tala við forsætisráðherra Íslands en ég held að allir Íslendingar vitið að hann var að tala við Ólaf Ragnar Grímsson sem að var til þess að hann ákvaða að safna upplýsingum íslensku bankana og hrunið og gefa vini sínum Epstein. Einmitt. Og erum við ekki sennilega að tala fund þeirra í Davos 2010? Eins og þetta er stilt upp núna. Þetta getur ekki verið forsætisráðherra því að Jóhanna Sigurðardóttir fór aldrei til Davos. Já. Og eiginlega sá Íslendingur sem er oftast á Davos er náttúrulega Ólafur Ragnar. Já. Og á þessu tíma var hann að tala mikið Icesave-málið og fleira. Sömuleyti er bent á það að ríkisstjórnin sem var hafi einhvern veginn rokkið niður í kjallara einhvern veginn og ekki tekist að beita sér almennilega í þessu máli, einhvern veginn ekki fundið fyrir svona vissu hvað þetta er að gera því ef þú verður að tala raunverulega gegn ábyrgðun okkar þá verður eiginlega styðja bankana og verður svona flækjað bæði hjá Jóhannu og Steingrími en Ólafur Ragnar átti engu vandræði með þetta tók og talaði máli Íslendinga eins og sagt út allan heim með hann í sitt Davos. Já. Er ekki líklegt að hittni aðeins undir Ólafur Ragnari? En hann er náttúrulega ekki lekarinn. Það er ekki þannig að Ólafur hefði sagt Andrew fyrir eitthvað og hann hafi hlaupið með til Epstein. Hann talaði við Andrew, Ólafur Ragnar. Hann má heita Ólafur Ragnar áfram, já. Og það veldur því að Andrés prins, þáverandi, óskar eftir upplýsingum og það eru þær upplýsingar sem hann sendir til Epstein. Þannig að ég held að sé enginn að halda fram að Ólafur Ragnar hafi eitthvað verið að leka okkur upplýsingum í prinsinn. Nei, en þetta er nú samt þetta bætist á svona varpa skugga á Ólafur Ragnar Grímsson og Dorrit Moussaieff sem hafa nú verið tengd Epstein-skjölunum og hafa nú verið bent á svona ýmsar tengingar þarna. Við höfum sóst mikið eftir því að tilheyra þessum hópi, þessum fínimannaklúbbi. Án þess að í því felist að þú sett að leka leyndarmálum eða
beita kynferðisofbeldi. Já, og það kom fram í svörum Dorritar í samtali við Mannlíf og Heimildina í síðustu viku að ljóst að þau eru tvísaga ákveðna hluti að hafa hist og svo framvegis og svarið hennar alveg eins og svar þeirra sem eru sko ramsekir í málinu sem einhvern veginn furðulegasta svar sem maður heyrt. Ég hitti hann bara eins sjaldan og mögulegt var og þegar ég hitt hann þá hafði ég sérstakann vara á honum að því að maður var ógiftur og þetta bara passar ekki þú ert alltaf að hitta viðkomandi en alltaf einhvern veginn mjög upptekinn af því að ég varaði Óla við því að vera í samnýttu við hann af því að hann var ógiftur en samt þetta hitt hann eftir alltaf þessum við partíunum hann hver á að trúa þessu? Já, og náinn vinkona, Ghislaine Maxwell sem kannski kom á Arctic Circle mitt sem kannski leiðir okkur í þá átt að það gæti fallið aðeins á sögu Dorritar Ólafs Ragnars Grímssonar við erum sannlega ekki að tala neitt saknæmt en svona hugmyndir hræsni, siðferði tengsl og annað og svo bara þessi bara kjánalegt að vera á vappi kringu svona hallaríslega elítu grúpu og leggja allt upp úr því að fitta þar inn það er bara hallaríslegt það sem að er en að því ég var að segja þetta að hún svaraði eins og segumæður þá er það náttúrulega þannig að saklaust fólk gerir það líka segir, ég? Segir gera það líka, en það er ekki þar með sagt að það er saklaus þessi segur, sko. Þannig ég er bara að tala að þegar fólk er að reyna að þvo eitthvað svona samskipti af sér, þá nota allir sömu aðferðina, sko. Þetta, ég veit ekki gott að viti hver Norm Macdonald er sem er bandarískur uppistandari sem er nú dáinn núna. Hann segir í einhverju uppistandi sínu að ég hef alltaf verið í sko nöfn við Hitler löngu áður en það komst í tísku, sem náttúrulega óbærilega fyndið þegar þetta er sagt, sko. En þannig er þetta náttúrulega. Það er ekki alltaf að þetta marka svona eftir á skýringar. Nei, einmitt. En Andrés, bróðirinn, kongabróðir, það er svolítið mikið hvernig Karli líður. Já, Karl er alveg með sín en tekur undir að lögin verði nú að hafa sinn gang. Ég hugsa þetta aðeins sko að því að þetta er náttúrulega búið að vera það sem heitir stundum slow train coming, að hneykslið í kringum Andrés búið að vera í 20-30 ár sko. Þannig ég held að sko Karl sé alveg tilfinningilega búin að komast yfir það að bróðir hans er skítalabbi sko. Já. Og það eru fleiri en Karl sem er lent í því að eiga ættingja sem eru skítalabbar og fólk bara lærir að lifa með því og þannig er það. En ég held að Karl sé ekki grátandi í alla daga. Sko. Nei, ég held að hann sé nú kannski, glaðastur yfir því að mamman sé fallin frá og þurfi ekki að horfa upp á þetta. Ég hugsa það, enda ég var talað það lengi vel að Andrés væri eftirlætis barn móður sinnar. Þess vegna er hann eins og hann er. Og þess vegna er hann eins og hann er. Það er einhverjum setning sem að fylgir alltaf stundum ósögð einmitt þessu að svona verður fólk að þú spillir í. En þetta verður að byrja í fréttum alla daga, næstu daga. Já. Og líka þetta veður upp á sig. Það gerir það. Og líka mér finnst að við að hugsa þetta því við erum svolítið að tala um Óla Ragnar og viljan til þess að til einhverju sérstakri kreðsu að er Andrés að senda Epstein einhverju upplýsingar og ég held að Mendelssohn hafi líka verið að því á þess að vera fánitt fyrir það sko. Þeir senda sko ríkisleyndamál til einhvers Karls svona bara til þess að fitta inn í vinsalög krakka klikuna. Já, þetta er svolítið þannig. Og þannig mér finnst alltaf að við kannski veltum því aðeins fyrir okkur hvað er mikið af svona ákvörðunum og hvernig samfélagið okkar er byggt upp sem eru byggð á svona tiltölulega hjákátlegum, mannlegum tilfinningum og löngu til að tilheyra einhverjum hópi, sko. Erum við vakandi fyrir þessu? Ég veit það ekki. Sennilega ekki. Nei, ég efast það. Ég meina Epstein var ekkert einn. Það er auðvitað til einhver önnur svona í eitthvað annar hópur. Við tölum svolítið þetta þegar að vera að tala akkur Íslendingar að kaupa vopn. Einmitt. Og það er bara að tala það af alls konar fólki. Að hluti af þessu er það íslenski utanríkisráðherrann eða forsætisráðherrann hver sem er í einhverjum svona borðum úti þar sem er verið að ræða í NATO og allir eru einhvern veginn að kaupa vopn og allt inni finnst mér að ég þurfi endilega að gera það líka til að fitta inn og ég kem heim og ég kaupi vopn. Og við erum bara í alvörunni, þetta er ekki bara ég sem er með svona deileringar, það er bara alls konar viðmælendur okkar sem hafa verið að tala út frá þessu. Maður er svona frávik sjálfur í þessum heimi sko, mér finnst ennþá athyglisverðasta fólki sem ég hitti eru bara mjög bændur og af báðum kynjum
bara fólk sem lifir í eigin heimi. Maður hefur lent í þeirra aðstöðu að hitta náttúrulega starfsins vegna mjög margt þekkt fólk og maður hefur talað um mjög margt ríkt fólk, auðugt fólk og allt það. Ert þú ekki í einkaklúbnum Kjarval hann niður í bæ? Nei, ég ekki í honum. Varst þú ekki upp á sviði hvað heitir það podcastáttur allir að dansa kann? Ég var ekki þar en ég stundi bara upp á heiði, bara þingeskri heiði og hitti bara einhver nátttröll þar og finnst það skemmtilegt. Það var skoðanakönnun sem að Maskína gerði, þetta svona kópering náttúrulega því sem hefur búið að gera víða heim og ég held að þau hafi tengt sig við könnun sem var gerð í Danmörku sem lítur á Bandaríkin sem bandamann eða andstæðing og það náttúrulega komst í heimsfréttirnar að könnunin í Danmörku sýndi það að mikill meirihluti Dana, það svona mörkur að þetta segja mikill meirihluti, mjög góður meirihluti Dana lítur á Bandaríkin sem andstæðing. Og það kemur í ljós að það sama á við Íslendinga þó að sé kannski minni munur þar á heldur en í Danmörku. Já, mér finnst það stórmerkilegt vegna þess að hér hefur verið alltaf talað að við séum meira amerikanseruð heldur en hinn Norðurlöndin og náttúrulega eigum þessa sögu með herinn og menningarsögu og svona, þú veist, svolítið út úr náttúrulega Skandinavíu og allt það. Og alltaf í sundi ég að hitta skandinavist fólk sem að ræðir það hvað Íslendingar eru miklu nær Bandaríkjunum heldur en hinn Norðurlöndin. Þannig að mér finnst þetta stórmerkilegt að hvernig var niðurstaðan? Niðurstaðan var að 32% líta á Bandaríkin sem bandamann, 40% líta á sem andstæðing og 25% eru óvissir. Já. Þetta eiginlega engin breyting á milli kynja, aldurs, tekna, menntunar eða eins og þess. Það ekki fyrir að kemur að stjórnmálaskoðum að breytingin nokkur. Og þá ef við tökum þá sem að líta á Bandaríkin sem bandamann, að það 69% þeirra sem að styðja Miðflokkinn. En bara 11% sem að líta á sem andstæðing. Þeir eru efstir. Næst kemur Sjálfstæðisflokkurinn með 58%. En þar eru hins vegar 23% sem að líta á Bandaríkin sem andstæðing. Þarna sést náttúrulega að Miðflokkurinn náttúrulega trumpistaflokkur landsins. Þú talar svolítið frávik svona með tilliti til heildarinnar. Það eiginlega, ég nú oft bent á þetta, þegar við erum spurð svona almenn mál, þá kemur yfirleitt í ljós að það einn minnihluti sem kannski svona 20-30% af þjóðinni, stundum 13,9 sem að maður notar sem talan sem að Davíð Oddsson fékk í forsetakosningunum. Sem að eiginlega alveg á skjön við almenning, styður kvótakerfið og hatast mest út í útlendinga og allt þetta. Fólk sem að hins að sömuleyti stjórnar allir umræðina og þetta finnst þess kjósendur Miðflokksins og Sjálfstæðisflokksins sem að einhvern veginn hefur ekki tekist að aðlagast íslensku samfélagi. Nei. Og þetta kemur fram þarna. Ef við förum hinum megin að þá engin pírati, það kannski ekki margir sem að segist alltaf kjósa pírati í dag, það engin pírati sem lítur á Bandaríki sem bandamann sinn. Og svo það Sósíalistaflokkurinn og VG sem eru, en við tökum til þess að Viðreisn að þar eru við með, og það tengist náttúrulega sem kannski þetta með þessum að segja Miðflokkurinn væri Trumpistaflokkurinn, af því að Trump skiptir máli í þessu svari. Ef við hefum spurt að þessu fyrir 2 árum, þá myndir þú segja að 80% af Viðreisnar kjósatum myndir segja að Bandaríki væri bandamaður. Algjörlega. Það 25% í dag. Og 51% segja þessi andstæðingur. Það ótrúlegt. Þetta eru tíðindi. Já, og þarna skilur á milli, kannski svona hægrið að klofna þarna, út af Trump, að þú ert með alla Miðflokkinn og stóra hluta Sjálfstæðisflokknum, sem eru bara hægri menn á trumpískan hátt, á meðan að Viðreisn að reyna að finna kannski svona kristilega demókrata línu, ykkur staðar í evrópska línu. Já. Þetta merkilega tíma sem við erum að lifa. Já, ég sé alveg kreppu Sjálfstæðisflokksins í þessari könnun. Við náttúrulega vitum fyrir hvað Miðflokkurinn stendur, bara gerir út af þetta. En Sjálfstæðisflokkurinn, hann bara, þetta ein ástæða þess að það gengur bara mjög illa. Fastur í einhverjum liðnum heimi, nær ekki að aðlaga sig breytingum. Já, kannski að við fá bara eitthvað svona markaðsfræðinga til þess að ég vissum að svona fyrirbrigði lendi í þessu áður. Þú ert raunverulega tjald, það sem er svona boðið upp og hitt og þetta. En svo allt í einu býður ykkur annar upp á það sem er inn í tjaldinu.
Akkur eftir ykkur að koma í tjaldið til þín. Það sem getur bæði verið í Viðreisn og í Miðflokknum, eins og var hérna í gamla daga. Þannig að fólk við bara í Viðreisn eða Miðflokkinn og akkur eftir að fara í þetta tjald. Það er engin áhugi á ættamótinu. Herðu, það var, ég held ég að við vakið athygli, kannski ekkert allt og mikið umtal. Viðtal við Braga Guðbrandsson í Kastljósinu hér, sáðu það? Já, ég sá það, mér til vonbrigða. Maður er svona búin að vera að fylgjast náttúrulega með þessum málum og eiginlega af heilmikilli tilfinningu og ástríðu og þetta er frábært framtak, fjölmiðlaframtak hjá RÚV. Við höfum tekið boltan hér og frábært viðtal sem þú tókst við Gunnar Sig í hér. Takk, það var mjög sláandi fannst mér að halda utan hans sögu og við höfum verið hér með sérfræðinga sem hafa veltið upp af hverju Íslendingar eru ekki betri við börn og ein kenningin er að við séum enn með ein svona gömul nytjahyggja að hafa nota börnum frekar en að vera góð við þau og sérstaklega börn sem við ekki tengjast tilfinningaböndum og þetta kom svo skýrt fram í einmitt viðtalinu við Gunnar í gærkvöld og maður og svo sko maður hélt að Bragi og kerfið hefði svona stíð aðeins inn í efasemdir og auðmýkt í kjölfarið á þessari vakningu en þetta var svolítið gamla kerfis náttúrulli þannig sem það byrtist. Þetta er bara sorglegt að hlusta þér. Þetta var sorglegt. Þetta er bara eins og maður sem ég fann til með honum raunverulega að get ekki gert þetta betur sko. Það var bara, hann bara fer í einhverja fáránlega varnarstellingu sko. Heldur að þetta snúist einhvern veginn hans arfleið og fyrir að reyna að réttlæta hana og ég fann bara til með honum sko. Þegar ég held að bara þjóðin hafi sittið gapandi yfir þessu viðtali. Mér syndist það svona á viðbröðunum á þessum samfélagsmiðlum. Fólk var einmitt svolítið bara svona gapandi. Það voru mikið vonbrigði sko, svona antiklímaks. Algjörn. Ég held að sko, ég vorum eitthvað ræðið þetta hérna í gær, man ekki á hvaða tilefni það var. Hvað er það sem að fólk vil fá út úr Bakkakotsmálinu? Það vil fá ykkur svona viðurkenningu á að þetta hefði gerst. Þannig að kerfið horfist í augu við sjálft sig og segja okkur satt frá. Að við verðum vissum að það sé ekkert svona í gangi ennþá í dag. Að það veri tekið utanum þolendunar og drengina og þau fái sómasamlega aðkomu. Það að verði fundin ykkur sökudólgur og hann hengdur í næsta staur. Ég verði ekkert svo mikið var við það þegar ég er að tala við fólk. Nei. Þetta er til einhverju sem að bara fara alltaf í það hvern getum við hengt, sko, eins og það sé alltaf lausnin. En ef að hann hefði bara mætt á svæðið með þetta tvennt, að mér finnst að ég að opna þetta og ég fagna þessu gríðarlega að þetta sé komið fram. Þannig er augljóslega eitthvað sem að ég vissi ekki almennilega og við þurfum að koma, ef ég vissi þetta ekki, ég var forstuðum af barnastofu og ég vissi þetta ekki, hvað þurfum þá að opna mikið sko til þess að þið vitið. Skiluðu, kem einhvern veginn þannig fram og auðvitað er bara sorglegt að horfa á þetta gerist á minni vakt og fleira, að okkur hafi ekki tekist að þoka barnavernda málunum lengra eftir þetta, við verðum að gera eitthvað. Ég held að nú með staðið þetta til bóða. Það held ég líka. En hann bara gerir það ekki. Nei. Og fer í þessu að býta á að fara að hengja mig í eitthvað staur. Ég ætla bara að segja það, ég gerði þetta og ég gerði hitt og ekki hengja mig. Já. Og mér bara það eru svo margar opnar spurningar sem er lag núna til að halda áfram á lofti og reyna að gera Ísland bara betra samfélagi. Gera upp ósiði, vondamenningu, stéttavinkilin er náttúrulega augljós á þessu. Saga Gunnars í gær, hún var svo sterkur vitnisburður það, hvernig það er alltaf stéttavinkill á þessu. Hvernig Ísland hefur endalaust rifið börn af fátækrum heimilum eða það er skilnaður og önnur fyrirvinnan farin sérstaklega eða í kallinn. Bara slegið eigsinni á þessi börn og fyrirgefið var bara skítsama hvað varð börnin eftir að var búið að rífa þau burt og eins og þú hefur sjálfur sagt Gunnar Smári með það að samfélögi hinna betur stæðu bara vilja ekki viðurkenna tilvista rétt fátækra fjölskylda þau vilja ekki þau í börn ef þau eiga börn þá eru rifin burt að heimilunum við minnstu ástæður. Og þetta er bara, það er svo gott tækifæri til þess að draga lærdóm, gera upp og gera betur. Ég held að við höfum gott að einmitt að ég hef verið að reyna að tengja þetta við bara lykkjumálin. Að það snúist raunverulega það að þannig kerfið einhvern veginn vill ekki una þér að eiga barn og taka þau barnið. Svo bara hendu við því bara eitthvað og bara anskota saman barnið. Markmiðið var alltaf að þú myndir ekki fá að eiga barn. Þegar þú ert óverðug vegna fátæktar, vegna óreglu eða bara vegna einhvers.
Einmitt. Já, þannig að mér finnst að þetta sjónarmið megi vera með. Já. Og ég heyri mikinn vilja í samfélaginu að þú veist, við getum gert betur. Ég heyri ekkert svo mikinn vilja að nú fyrir við og hengjum eitthvað, sko. Nei, ég er algjörlega saman. Líka þú hlustar á strákana frá Bakkakoti. Getur þú hlusta á þá og niðurstaðan verið svo, förum og beitum einhvern ofbeldi. Nei. Það er bara ekki hægt. Hreint ekki. Ég það, hann skrifa Unnar Þór Sæmundsson, heitir hann ekki, Pírati, einn af þeim sem var á Bakkakoti, ég svona undir restina, hann talaði þetta í gær, í pistli sem hann skrifaði á Vísi, að þetta væri spurningum að brenna barnaverndarkerfið til grunna og byggja þau upp að nýju en ekki endilega refsa fólki. Hann sagði bara að þetta væri innbyggt í kerfið, það sem gerðist á Bakkakoti. Brenna þetta og líka útlendingastofnun og kerfi sem hafa voru byggð upp á kolröngum grunni og byggjaðu aftur upp á sko einhver húmanískum grunni. Já, mér langar að segja eitt að í gærkvöldi þá gat ég ekki annað í viðtalinu við Gunnar en að koma með persónulega reynslu úr grunnskólakerfinu hérna í Mývatnssveit. Að þar var alla jafna mjög gott að vera, mjög góð kennsla, frábæri kennarar og allt það, en það eru frávikin sem við erum að ræða hérna. Og þegar nemandi var beittur ofbeldi, og þetta hef ég líka áður nefnt hér við þetta rauðaborð, sem kostaði kannski nefbrot uppi töflu, kyrkingatök þannig að þurfti marga nemendur til þess að slíta lítinn strák úr kyrkingataki kennara, og hræðilegi hlutir sem að gerðust margir aðrir fleiri. Þegar ég hef verið að þótt flestir dagar hafa verið góðir, maður þarf ekki að taka það fram, að þegar ég rifja þetta upp og þegar ég horfið tilbaka þá er niðurstaðan bara eins og kom fram í gær. Það var aldrei að ræða börn frá betri fjölskyldum. Það voru alltaf krakkar sem stríddu sennilega við einhver heilkenni, voru lesblindir sem var túlkað sem hroki á þeim tíma og mótþrói og allt það. Pólitískar skoðanir foreldra þeirra sem voru kannski á skjön við það sem almennt tíðkaðist. Mér finnst svo mikilvægt, ég segi þetta ekki til þess að rifja eitthvað, og ég var ekki þolandi í þessum málum, svo það sé sagt, en mér finnst bara svo mikilvægt að við rifjum þetta upp, við viðurkennum þetta og við lærum af þessu, að við þurfum að hafa sérstök gleraugu gagnvart stétt þegar kemur að barnaverndarmálum. Þetta kom fram í umfjöllun hann í Laugarnesskóla. Hvað heitir hann þarna? Kennarinn sem var með barnatímanna hjá RÚV. Já. Það kemur fram í frásögnum þolenda hans. Að þar var þetta, hann lagðist á krakkana sem kom úr Höfðaborginni. Hann lagðist á þá sem komu í skólan með veikan grunn, af því hann var bara predator og var að bíða eftir í að veiða eitthvað. Það er eitt að þú gerir það. Annað er það að viðbröðum við því að það kemur ábendingar þetta, linnulaust og ekkert gert. Ástæðan fyrir að ekki brugðist við þessu er að þetta voru krakkar frá lakari heimilum. Akkurat. Og þetta, mér finnst þetta koma bara mjög vel fram í allri þeirri frásögn. Nú bara mann ég ekki hvað heitir þetta skaftabekkurinn, hvað heitir það? Eitthvað svo les, já. Ég get svarað, ég mann. Hann gerði þætti þetta, hann Þorsteinn Jóf. Já. Og hefur verið skrifað bækur þetta og við höfum fjallað þetta við Rauðaborðið og fleira. Ég bara með svona sem nöfnin eru geymd í heilanum, að það var eitthvað vörubíl sem keyrði inn í hliðina, þannig að nú fóru allar skúffurnar út, þannig að nöfnin liggja bara í hrúgu á gólfinu, þannig að ég finn ekki alveg nöfnin þegar ég er að leita þeim. Okay. Herðu, það er næstu því hægt að tala af þessu tilefni, að þessi umræða niður á þingi og sem hefur farið mjög víða samfélagið, að það megi ekki hækka örorkubætur af því að þá bara nennir ekki að mæta í vinnuna og fara af því að það er svo ofsalega gott líf að vera örorkubótum. Þetta gís upp og þetta er búið að vera viðlóðandi alþingi bara áratugum saman. Áður en að sjálfstæðismenn og tilvonandi miðflokksmenn stóðu upp í pontu alþingis að tala að innflytjendur verða graf undan samfélaginu, þá var að tala að öryrkjar verða graf undan samfélaginu. Það var einhver stjórnlaus fjölgun öryrkja og að við verðum að koma illa fram við öryrkja svo þeim myndi ekki fjölga. Einu sinni var þetta svona öryrkjanappur, þú kannski klagað öryrkja. Já, það er, ég held að segja ennþá, inni á tr.is.
Já, það voru svona rannsóknir að skattarannsóknin var lögð niður, þannig að skattarannsóknin í Íslandi ræður ekki við að rannsaka skattabrot hérna allra auðugust og stæðstu fyrirtækjana. Það sem allir vita er mestu skattaundanskotin, en þessi stað eru við að reyna að afhjúpa stórkostlega svikastarfsemi öryrkja. Þetta gaus allt í einu upp í tengslu við þetta frumvarp sem átt að tengja örorkubætur og eftirlaun við launavísitöluna. Já. Og ég var bara svolítið hissa. Sko. En þetta er bara alveg eftir forskriftinni. Það er fyrst hinsegin fólkið og svo öryrkjarnir og fátæklingarnir. Þú veist, þetta er svona ákveðin uppskrift. Já. Og þeir sem töluðu röddu öryrkja í þessu tilviki Ragnar Þór Ingólfsson með snöfurmannlegum hætti. Hann bara vafningalaust þá talaði hann tengsl forréttindaþingmanna Sjálfstæðisflokks og Miðflokksins við auðinn og valdið og allt það og hann skildi leyfa sér það. Jón Gunnarsson bara flippar, hann bara sturglast götustrákur bara hvaðan kemur þetta fyrirbæri. Svo áttar hann sig á því þegar hann sér viðbröðin og hérna þegar gruggið sest að þarna leiðan okkur að sjá inn í innri mannin sem yfirleitt reyna að skýla. Þetta er bara tónnin innan úr bakherbyggju Valhalla. Þetta er það sem ég þurfti alltaf að hlusta á. Ég er eitthvað götustrákur á að geta verið að opna munnin yfir höfuð. Þess að ég er ekki rétt borin til valda. Og það er bara einhver hópur að inni í þessum bakherbyggjum sem heldur það. Og þess vegna er þetta fólk, en ég held að Þórður Snær hafi verið að skrifa fína grein. Það sem er eiginlega fjallið það. Þau eru bara flipp út vegna þess að þeir finnst allt vera stjórnlaust, allt vera fordæmalaust af því að þau eru ekki að taka ákvarðanir. Það er bara einhver annar sem er að taka ákvarðanir þegar þau voru kosin í burtu og þá eru þau bara á háa síðinu þarna niður í þingi að einhvern veginn að bara samfélagi sé að fara bara af hjörun. Og Jón sýndi óvart á spilin sín og daginn eftir þá sá hann engan kost betri en að biðjast afsökunar á ummálum sínum. En það er ekki afsökunarbeðin sem skiptir öllu máli. Við sáum inn í djúpið, hann sýndi á spilin og svona eru blokkirnar. Mér fannst ótrúlegt hvað þetta fór víða þetta með einhver svona hugmyndum að það væri bara biðröð yfir því að fá að vera öryrki sko. Það væri svo mikið sældalíf. Ég bara hæðus ekki. Ég held að það ósmekklegt ná ekki yfir það en hérna, já, svona er þetta. Já. Herðu, við erum með ýmis stefni hérna á eftir. Þú ætlar að tala um loftmengunina sem mér er búin að vera svolítið hugleikin að ég er ekki alveg, gengi ekki alveg heilt til heilsu og þarf að labba í vinnuna. Já. Og ég lendi í þeirri ömurlegu lífsreynslu. Ég er orðinn 65 ára gamall. Fyrsta skiptið á ævinni þá labbaði maður fram úr mér á gangstétt. Ég hef ekki lent í því áður. Þannig ég labbaði svo hægt að því að lúkur á mig virki ekki alveg og ég er með eitthvað blóðtapp í þeim og anda ekki alveg nógu vel. Þetta er að byrja að reykja. Þetta er kannski að pröfa að byrja að reykja. Þá getur labba Ég held að mengunin sem hefur legið yfir Reykjavík. Það kom nú smá vindur í gær en það er eiginlega búið að rogna í dag. Já. Þetta er algjört eitur sko. Þetta er algjört eitur. Við finnum held ég öll fyrir þessu og ég veit að ég finn alveg sérstaklega fyrir þessu og meiri þess að inn á heimilinu. Gluggað kistan heima hjá mér, hún verður svona svört, svona drulla. Ég þarf að þurrka úr henni bara 2 í viku, 3 í viku til þess að hún verði ekki bara svört. Já, bara svört. En ég ætla að fá til mín Þorsteinn Jóhannsson. Á hvaða hæð ertu? Má ég spyrja því? Ég er á fyrstu hæð. Nei, annarri hæð, segir. Ég er á annarri hæð líka. Og þetta er sama hjá mér. Það er bara á einu degi er gluggakistan orðin grá. Já. Þetta er ekki í lagi. Sko. Þetta bara getur ekki verið í lagi. Ég reyndar það er mikil umferð stuttur á ykkar heimilum. Ég er á Hverfisgötunni. Veit ekki hvort það er mikil umferð á Hverfisgötunni. Já, nú svolítið. Það heyrir svo mikið í henni að þetta hún er svolítið áberandi. Já, það er svona umferð Skúlagötuna og Kleppstíginn hjá mér. Ég þarf að tjekka á mínu gluggasyllum, ég er bara ekki alveg viss. Þú býr nú eitthvað staðar djúpt inn í einhverju rjóðri. Kannski bara hve lítil umferð er. Já, þú fær kannski meira svona flugvéla. Já, ég fæ svolítið á honum. Þá var það. En já, ég fæ til mín Þorsteinn Jóhannsson sem er sérfræðingur í mengun, bara á Umhverfisstofnun. Mikil vinur minn. Já, Diljá Ámundadóttir, hún er hún er nemi í guðfræði og viðreisnarkona, en hún er einni
móðir langveiks barn og litla stúlku sem hefur þurft að vera mikið inni og heima við í vetur. Þetta hefur haft mikil áhrif á þeirra líf, hún er lungnasjúk. Og með þeim ætlar Sigurður Örn Hilmarsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, að setjast hérna og ræða við mig hvað við getum gert, hvað sé eðlilegt í þessum efnum og hvaða kröfur við getum gert í rauninni til yfirvalda. En Sigurður, hann er svona einn þeirra þingmanna sem að ræddi þetta á þinginu núna í vikunni. Ég held að sjálfur, þetta er ekki að draga svona ályktanir af eigin reynslu og svona, en þú veist svona samt. Að ég byrjaði að finna fyrir þessu og það er ekkert í ættinni minni, það er ekkert, ég erði ekki léleg lungu frá mömmu eða pabbi eða neitt svona, sko. En ég vill alltaf helst labba í vinnuna, af því að mér veist, það er svona tími sem til íhugunar og ýmislegs hlutar. Og einu sinni var bjóði á Þórsgötunni og var upp í Efstaleiti á S.A. í 2 ár. Og þá gengum maður yfir Klambratúnið og fram hjá Miklubrautur og svona, sem er algjör þegar þetta er lægð, sko. Ég held að sé bara með vestustofunum. Ég held að ég hafi, sko, á þessu 2 árum hafi ég svona skaðað lungun á því að vera labbi í vinnuna í Reykjavík. Já, það er talað um það. Og þá fann ég, þá var ekki búið að byrja að dæla niður þarna frá Hellisheiðarvirkjun. Þannig ég fann alltaf svona, ég sagði, djöfull er eitthvað slappur núna. Þá fór ég og skoðaði, ég man ekki hvað þetta heitir, brennisteins sýru eitthvað anskoti. Þá var það alltaf í hápunkti, sko. Þannig ég sá alltaf, sko, samhengi á því hvernig mér leið og hvernig mengun var verið að dæla yfir okkur. Og menn voru alltaf að segja, nei, þetta er svo í litlu magni, þetta er engin áhrif. Það bara aldrei verið gerð tilraun í mannkynssögunni áður að dæla svona litlu magni yfir fólk til lengri tíma, þá veit ekki hvað áhrif það hefur. Ég man eftir, það var rosa frægt mál hérna fyrir kannski, svona 5-10 árum í London, þar sem voru foreldrar 10 ára stúlku sem dó úr lungnasjúkdómi, sem kærðu í Lundunborg hreinlega fyrir að hafi ekki komið í veg fyrir það að barnið hefði verið útsett fyrir mengun þegar hún voru út að leika í skólanum og annað slíkt. Sko, man nú ekkert hvernig þetta mál fór, en þetta finnst mér alveg tilefni til þess að skoða svona í ljósi þess sem við höfum verið að horfa á hérna í borginni. Það er svo skaðabætur tóbaksfyrirtækjanna í Bandaríkjunum. Það voru byggðar á þessu. Þeir hefðu mátt vita betur, þeir vissu þau betur og það er sama með Reykjavík, þeir viti það. Þú skal spyrja Þorstein hve mörg íslensk mannslíf glatist vegna loftmengunar. Ég man að þegar ég hóf störf á Umhverfisstofnun 2016 sennilega, þá held ég að það verið talað að verið milli 30 og 40 þá. Og ég bara fann þetta í einhverju skýrslu og ég bara, býtu þetta er engin smá fjöldi. Þannig að við settum það mál mjög stíft á dagskrá, það kemur ekki óvart þótt að veru 2-falt fleiri í dag. Það væri bara 80-100 Íslendingar sem bara með beinamæti missa lífið út af því sem við erum að tala um og er þá ótalinn allur hinn skaðinn. Herðu, Bjössi, þú ætlar að vera með reynsluboltana því ferð þá bara í frétti vikunar eins og vaninn en þú ert líka með hann Már Mixa. Já. Við erum talað um verðbólguna. Já, við reynum að greina hvaðan verðbólgan komi núna en það sem að mér fannst eiginlega áhugaverðast og mun hækka blóðrýstingin á einhverjum hlustendum áhorfendum eins og hann kemst reyndar sjálfur á orði. Það er að hann er einn af þeim sem vil halda í verðtrygginguna og ætlar að færa rök fyrir því í þættinum. Þannig þetta er svona viðvörun. Þið sem að þólið ekki að hlusta á sem að verðbólgunni er hælt með verðtryggingu, varið ykkur á þetta. Ok, það er gott. Herðu, ég ætla að tala um mjög skrítið mál. Ég ætla að fá hann Gunnlaug Guðmundsson stjörnuspeking. Það tala við mjög um ár eldhersins sem að byrjaði núna í vikunni. Við spjöllum eitthvað um þetta. Þetta er bara gaman að tala við hann. Hann er mikinn áhuga á samfélagsmálum og heiminum og tengir lestur sinn á stjórnunum inn í það. Og svo er þetta líka, þetta er við höfum líka því að það vil svo til að kínverska árið, Ramadan og langafasta þetta er allt saman reiknað út frá tunglinu, en þetta er ekki með sama hætti, sko. Þannig að ég held þetta sé bara mjög fátítt að þetta skellur allt á sama tunglið. Þannig að ég ætla að fá að tala um heiminn séð frá tunglinu. Skemmtilegt. Herðu, þetta er það sem er í boði í kvöld. Takk fyrir spjallið, Björn og Marja og Laufey Líndal fyrir að taka upp og senda út. Við ætlum að skjóta inn auglýsingum og svo byrja bara viðtöl kvöldsins en áður en að því kemur þá ætla ég bara að minna á allt sem ég sjáu hér og heyrið í boði þeirra áhorfenda og áheyrenda sem að gesta áskrifundur. Það eru þeir sem að gefa okkur afl til þess að halda samstöðun úti.
Ef þú ert á því að það sé þess virði, þá hvet ég til þess að skoða það að gerast áskrifandi, slást í hópinn. Þá getur þú farið inn á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir 2.750 krónum. Mátt borga meira og vilt og þeir sem kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið. Það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni hjá okkur að búa til fjölmiðil sem er í eigu áhorfenda. Skiljanlega erum við að reyna það, því að eiginlega allir fjölmiðlar á Íslandi eru núna í eigu auðfólks og svo þannig er bara það. Þannig að ef við ætlum ekki að hafa alla umræði í samfélaginu í höndunum á þeim, þá verðum við að byggja upp eitthvað sjálf og samstöðin er tilraun til þess. Skjótum inn auglýsingum og förum svo í viðtöl kvöldsins. Trú er persónlegt samband hvers og eins við sinn Guð. Ég heiti Bogi Ágústsson, ég trú á minn hátt. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurum minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Sameyki óskar vinningshöfum í stofnun ársins til hamingju. Góður árangur byggir á trausti, samvinnu og góðri vinnustaðamenningu. Skoðaðu úrslitin á sameyki.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Hæ, KK hér. Hlakka til að sjá ykkur öll á afmælistónleikunum mínum í Háskólabíó 27. mars. Miðasala á tix.is. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin. Byltingunni hefur verið frestað vegna skorts á ríkisfjármagni. Gluggagallerið stétt Bólholti 6, opið allan sólarhringinn alla daga ársins. Ódýr og öflugur miðill, 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti Mari Lilja og hingað til borðs eru komni góði gestir að ræða mengunina í borginni, en hún hefur verið nokkuð áberandi í því milda veðri sem að við hefum verið að fá hingað yfir okkur. En það er ekki endilega svo gott að vera með svona milt veður. Hingað eru komin þau Sigurður Örn Hilmarsson, lögmaður og þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Þorsteinn Jóhannsson, sérfræðingur hjá Umhverfis- og Orkustofnun og Diljá Ámundadóttir, guðfræðinemi og móðir stúlku, langveikra stúlku sem býr við lúnavandamál. Verið velkomin. Takk. Þetta hefur verið viðloðandi, svolítið svona umræðuna. Þetta er kannski ekki verið mest áberandi, en hún er þarna. Við finnum öll fyrir menguninni. Við tölum það aðeins í upphafi þáttar að Gunnar Smári fann fyrir mæði í fyrsta sinn og það var maður sem tók fram úr fyrir honum á göngustíg og þetta fannst honum alveg ómögulegt, en hann vildi meina að þetta væri mengunin að kenna. Fólk gengur svona mislangt í því, en kannski við byrjum bara á þér, Diljá. Hvernig hefur þetta áhrif á ykkar líf, ykkar megna? Já, við höfum nú svona áður fyrr kannski
alveg fundi fyrir svona einmitt aukinni mæði og bara dóttir mín sem sagt, hún fær mjög mikið fyrir tíman sem að gera það að verkum að það sem sagt lungun komi mjög óþroskuð, vanþroskuð í heiminn og svona ætla að segja ekki, það bara hægt að segja hún sé lúnasjúklingur, en svona, já, hún með einmitt svona öndunarfæri viðkvæmi og asma og svona og og það hefur nú svo hingað til alveg sko þegar það hefur eitthvað, þessi gildi hafa verið eitthvað að mælast aðeins hærri í svona gulari og rauðari litum en núna var það eiginlega alveg bara sem sagt þetta fór á okkur svona nýjan stað hún þurfti í rauninni bara að vera heima alveg frá sko hún fór eitthvað aðeins út helgina eða sem sagt á laugardaginn sem gerði það verkum að það var bara erfitt að sofna vegna hósta kvöldið og á sunnudeginu var hún bara alveg heima og svo frá skóla og á mánudag og þriðjudag. Þangað til í gær voru gildin orðin græn, það var orðið á grænu. Kom smá vindur. Og kom smá vindur, einmitt. Það var búið að spá þessari miklu snjókomu sem bara lét bara ekkert sjá sig en hún komst í skólan í ykkurum grímubúning á öskudag. Þannig að þetta hafði í raunin þau áhrif að þetta var bara eins og hún væri lasin og komst ekki út af því að það var bara of mikið álag á öndunarfærin og ljótur hósti og svona einhvern veginn vella á augunum og svona sem að þetta verður alveg svona smá bara svona eins og í eitthvað svona bíómynd sko, þú veist, maður býr við eitthvað svona ský, eitthvað ver eða eitthvað svona upplifun sko. Þannig að ég einhvern veginn einmitt upplifði bara svona að þetta hafiði bara mjög skerðandi og takmarkandi áhrif á okkar líf í þennan tíma og það aðeins svo mikið finnst mér svona með að við okkar ylhýra Ísland einhvern veginn. Já. Þú veist, þú þekkir auðvitað þessar sögur í þínum störfum og já, þín vinna felst nú kannski svo litið í því einmitt að svona skoða þessa mengun og svona greinina og finna leiðir til þess að sporna gegn henni, vel? Já, og miðla upplýsingum hana og þetta voru vissulega búin að vera núna óvenju slæmir dagar núna í svolítinn tíma og þetta svo sem ekki neinn metmengun og mengunni var svolítið svona herri þú veist, ef við förum bara fyrir árið 2000 þá voru fleiri svona dagar en þetta eru vissulega mjög hágildi núna og við heyrum oft svona lýsingar eins og þú ert að lýsa sko að fólk sem viðkvæmt fyrir það finnur alveg sko rækilega fyrir þessu og það er svona hvað reglur sem hvað má vera mikil mengun yfir daginn og hversu ofta má fara yfir mörk og Suðurríkið sko sólarhringsmeðaltal má ekki vera meiri en 50 mikrogram og það má ekki fara oftar yfir það heldur en 35 sinnum ári. Við erum komin upp í 12 skipti núna það sem hefur árinu og yfirleitt þetta reynda sko febrúar, mars eru svona þeir mánuðir sem yfirleitt mesta mengunin ef að veðrið þannig. Það var búið að safnast upp við veturinn og farnar að koma svona ef að koma svona froststillur með hægviðri og þurrki þá þyrlast þetta slítna malbyggu upp. Og Sigurður, þú ert svona eitt þeirra sem vakti máls á þessu þinginu í vikunni. Þið voru svona velta fyrir ykkur bara stöðu sveitarfélagana hvert þessu öll saman. Finnurðu mikið fyrir þessar mengun sjálfur? Nei, ég nú svona tiltölulega heppinn með það sjálfur en ég get svo sem ljóstraði upp það. Ég snýtti mér nú fyrir vikunni sko og það var eins og ég hef verið mættur aftur í bingovinna en sjálfur hef ég nú verið svona tiltölulega heppinn en auðvitað þetta eitthvað sem þarf að hugsa mér fannst mjög áhugavert sem að kom fram hjá Þorsteini að ástandið hafa nú verið verra fyrir aldamótin 2000 sjálfur einhvern veginn hélt ég kannski að þetta væri með eitthvað sem að færi versnandir heila sko. Það meiri umferð og breyttar aðstæður. Það náttúrulega þetta meiri umferð og þetta meiri umræða og meiri upplýsingar. Ég veit ekki hvort það vantilega búið að fjölga líka mælistöðum og svona menn eru meðvitaðar umhverfið og gera þetta kannski ríkari kröfur líka til þess sem ég bara fullkomlega eðlilegt. Þau eru mörgulega yfir það á eftir en já, ég hef bara mikinn áhuga á þessu og finnst kannski
þetta svona núverandi ástand ekki ganga til lengdar sko, að þú veist, það getur auðvitað ekki verið einhver varanleg lausn að halda börnunum inni þegar sko svifryki í þessum efstu gildum sko, þá þurfum við einhvern veginn sem samfélag að bregðast við með einhverjum öðrum hætti sko, og þá þetta spurning bara hvernig það gert sko. Þetta gerist auðvitað, þú talar janúar og febrúar og svo mann og eftir hérna sumrin oft börnum haldið inni á góðviðristögum, sérstaklega hann í kringum flugvöllin og hérna við miðbæinn. Það auðvitað Miklabrautin og Hringbrautin og svo flugvöllurinn og umferðin sem því fylgir og þarna myndast bara eitthvað svona tappi að þeir virðist og hérna eins og þú segir og ég held að við séum öll sammálum þá þetta kannski gengur ekkert að reka samfélagi þar sem að hérna eitthvað hluti kemst ekki út á og getur ekki notið sín eða tekið þátt eins og eðlilegt þykir einhverja daga á ári. Þó þeir væri ekki nema kannski 3 sko. Þú veist, þá eins og núna. Akkurat. Já, við erum alls sammála það. Alveg sammála, einmitt. Og ég bara svona velti einmitt fyrir mér kannski að því að þú ert kannski svona helsti sérfræðingurinn hérna inni. Hvað sem sagt, það verða náttúrulega allir mjög miklu sérfræðingar á svona dögum í samfélagslegri eða samfélagsmiðla umræðinni sérstaklega og hérna og á meðan einn þvertekur fyrir það að sem sagt notkun nagladekkja valdi þessu og að þá svo kemur annar hópur og vill bara hreinsa göturnar betur og það þá alfarið á höndum stjórnvalda þá eða eins og í þessu tilfelli held ég sveita stjórna og hérna og ég held að þetta sé nú allt samspil. Mér langar samt bara svona akkurat líka að kannski að spyrja þig, þó ég sé ekki spyrillin hérna, en hvað svona kannski helsti áhættið eða svona mengunarvaldurinn og svona hvað skaðlegast í þessu samhengi? Á þessum dögum sem hefur verið núna undanfarið, þá þetta fyrst og fremst bara ryk af vegiðborði. Og hérna það mestuleyti slítið malbygg, eitthvað líka svona dekkjakurli og bremsubólaríki en slítið malbygg af langmestuleyti og hérna göturnar bara slitna hraðar þegar bílar nagladekkjum og það alveg óumdeild staðreynd þó að hljóð mikið alltaf þannig umræðinni og svona gróflega séð sko bílar nagladekkjum hann slítur malbygginu kannski 40 sinum hraðar 20 til 40 sinum hraðar heldur bíl á bara óneldum vendardekkjum. Þannig að ef að bara gróflega sé að 5% bíla á nagladekkjum, þá myndu þeir slíta jafn mikið eins og hinn 95% sem var ekki á dekkjum. Þannig að það Þetta gríðlegur munur. Já, þetta gríðlegur munur sko. Og hérna þannig að fjöldi bíla á nagladekkjum skiptir máli varðandi slitið, en svo náttúrulega og það má, þú veist, ég sjálfur ekki á nöglum, býr náttúrulega hérna í Reykjavík, en svo skilur maður alveg viðhorf fólk sem býr kannski á Selfossi, þar að keyra yfir heiðana til vinna á hverjum degi. Þá geta naglarnir verið hérna mikilvægt öryggisatriði og þó að sé góð vetrarþjónusta þá verður menn kannski að setja nagla fyrir veturinn fyrir bara akkurat mómentið þegar keyra niður Hveradalabrekkuna að lenda á hálku og bílum renna. Þannig að maður skilur verið fólk sem vill vera á nöglum sem sérstaklega sem keyra í bæina eða býr út á landi. En hérna En það hlýtur að vera hægt svona lagalega að koma einhverjum böndum á nákvæmlega þetta. Já, það sem væri hægt að gera, sko, það hefur hingað til ekki verið pólitísku vilji fyrir því, það sent það hafi verið getnur svona norræna leiðbeiningar svona best practice til að díla við ryk frá nagladekkjum. Það eru svona taldar upp nokkrar aðgerðir og getna engun. Það að sent hvetja til fólk að hugsa sig vel þarftu naglið ekki, en með svona upplýsingarferðir það hjálpar alveg, fær sko 1 til 2 plúsa af 3 mögulegum en ef það virkilega nániður nagladekkja að notkun þá bara setja gjald á nagladekk og það hefur verið gert til dæmis og það í Noregi það gert sumstaðar og það bara í valdi hvers sveitafélags að gera það og naglagjaldi fyrir veturinn svona cirka 20.000 yfir árið eða fyrir veturinn fyrir það sem búi í bænum og svo þeir sem eru utanbæði meina það að koma í bæin bara sjaldan þá getur þið keypt bara daggjald. Þú kaupir þetta bara í einhver appi og daggjaldið svona kannski eins og að leggja í stöðumæli í hálftíma eitthvað svoleiðis, kannski 500 kall. Þetta hefur náð niður verulega eins og til dæmis í Þrándheimi nagladekkja notkun talsveit mikið niður. Og svo alltaf verið að sko heyrist oft líka sko það bara svona mikið ryk hérna því malbyggi svo lélegt.
Svo skítugt er líka verið að tala sko, og það er ekki verið að þrífa nú vel göturnar. Já, einmitt líka, en þetta með malbyggi átti kannski við fyrir 30 árum. En alla malbyggunastöðvar á Íslandi, allan á höfuðborgarsvæðinu, það eru löngu hættar að nota íslensk grjót í aðalgötur. Það er flutt inn norskt granít, búið að vera þannig í mörg ár, og það eru það sem alla malbyggunastöðvar nota í alla svona umferðarmeiri götur. Svo er kannski nota íslenskt berg á bílastæði, barlangagötur og göngustíga. Og það er alveg staðreynd að norska grjótið er miklu betra. Þannig að malbyggi í dag er, ég myndi segja bara eins gott að það getur orðið. Og sambærilegt er bara malbyggi út í Skandinavíu. Aftur á móti er einn faktor hér sem er meira hér heldur en í öðrum löndunum, og það það skiptir ofta milli frost og þíðu. Og það er kallað frostþíðusveifla. Og þegar malbyggi er blautt og svo frís, vatni frís, þá sprengir það aðeins upp malbyggi. Það verður smá frostverun. Og hérna í Reykjavík er þetta kannski skrólaði sér 70 frostþíðusveiflur ári, meðan það er miklu færri í Stokkólmi eða Helsingi. Og svona til íktastæðum er kannski í Norður Svíþjóð, Norður Finnlandi, þar er kannski bara gróflega sér 1 frostþíðusveifla ári. Það frís á haustin og þinnar á vorin. Þannig að það skiptir ekki máli hversu mikið frostið verður, heldur hversu oft skiptir milli frosts og þíðu. Og þetta er til þess að eitt af því sem svona hraðar slitunum malbygginu og í stundum verður þetta 2+2 verður kannski 6 eða 8. Þeir eru bæti við frostíðu og nöglum og snjómóstur þetta er lítið útblásturinn, við erum kannski farin að svolítið svona að stoppa það. Það er þetta þessi rafbílavæðing sem var hérna fyrir og bara síðustu ár og nú kannski komið svolítið í veg fyrir það, þannig að þetta er í rauninni bara eitthvað svona vegadrulla og dekkjakurl. Já, og þetta með nagladekkjakældi, það er kannski ráð til þess að eitt ráðan til þess að ná niður nagladekkjafjöldanum. Svo er þetta með að þrífa göturna sem eru oft rætt og sagt ég að það bara að þrífa. Það er ekkert að sópa götur í frosti en bæði Vegagerðin og Reykjavíkurborg og reynda fleiri sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu notuðu veðurglugga sem kom núna að mánaðamótin í janúar, febrúar og sópuðu, notuðu þann glugga mjög vel. Þetta var svona rúm vika. Þannig að alla helstu Vegagerðin tekur alla þjóðið í þéttbýli hérna á höfuðborgarsvæðinu og Reykjavík tók alla svona helstu umferðargötur sem ekki þjóðvegir í þéttbýli og það var gert í raun í byrjun þessa mánuðar en svo bara er slitið það mikið að það er bara mjög fljótt að safnast upp aftur og þá hjálpar reykbindingin, hún svona rendar okkur gegnum 1 dag í einu, 2 daga í einu. Þannig að við erum í rauninni, við erum með svolítið sér íslenskt vandamál hérna og við eins og svo mörg, það er bara því að það eru ákveðna sveiflur hérna í veðráttunni, það eru hérna í rauninni helst það á kannski þurfum við ekki bara einhvern veginn svona að setjast niður og finna bara eitthvað almenna lausn á þessu og það er kannski svona það sem þú talað svolítið fyrir hérna svona, þegar þú vaktir máls að þessu þarna á þinginu eða svona, þið voru svona að velta fyrir ykkur hvort það væri ekki eitthvað sem við getum gert, við getum í rauninni ekki boðið fólki upp á þetta. Nei, það er kannski held ég heila máli, að eitthvað þarf að gera. Mér skilst að sé svona tæplega, svona cirka bara 3% á nagladekkjum í Reykjavík, allavega var það í fyrra. 40%. Ok, það er allavega samkvæmt einhverjum tilkynningum frá Reykjavíkurborg, var það kringum 3%. Sem eru búandi í Reykjavík og keyra þá mestan part hérna innan. Og ég svona skoða þetta aðeins bara mjög gróðlega þegar ég var leiðninga hvort þetta hefði eitthvað farið mælanlega lækkandi undanförnum árum. Mér sýndist að vera eitthvað aðeins en ekkert eitthvað svona svakaleg skref í því. En já, þú veist, það þarf augljóslega að gera eitthvað. Það er náttúrulega skrítið að fylgjast með fréttum í vikunni það sem með eitthvað reykbindi efni er upp urið og það þarf auðvitað að einhver svona held ég, einhver svona heilstaða nálgun. Já, fyrir ekki, klára. En þú veist, þá bæði þetta, svo sem, þú veist, það eru einhver aðgerð sem hægt er að gera með að ná upp ríkinu. Þú veist, það er það er öryggisatriði fyrir sumt fólk að vera á nagladekkjum. Bara getur verið nauðsynlegt, og það er að mæta því.
Og svo þarf bara að skoða aðrar leiðir. Ég nefndi að hérna nú fyrir þáttinn að núverandi umhverfis- og orkumálaráðherra var með þingmannafrumvarp svona gjaldtökuheimild inn á þingi árið 2022. Þú veist, ég veit sjálfur, ég hef ekki einhverju svona fastmótaða skoðun á því hvort að það sé tímabært eða rétt eða nauðsynlegt. En eitthvað þarf að gera þegar þetta svona endurtekið, það allan svona mín upplifun bara sem borgari hérna í samfélaginu, þú veist, undanfarin áratug eða svo, kemur upp oftar en einu sinni á vetri að það svona, þetta yfir þessum heilsufarsmörkum. Það hafa verið gerðar rannsóknir á því Þorsteinn kannski þekki það betur áhrif og heilsufarsfar fólks. Svo ég skil að það geti bæði verið sem sagt uppsafnaði yfir einhvern lengri tíma en líka vilja þá einhverjir sérfræðingar meta að þetta hafi áhrif bara á hjartaáfull og heilablóðfull og annað slíkt sem kann þá vera einhvern veginn meira svona akút. En þú veist, áhrifin eru klárlega fyrir hendi, þú veist, og kalla þá á einhver viðbrögð samfélagsins og þá finnst mér að veri svona svolítið andvaraleysi. Það kemur að smá. Ég velti fyrir mér og ég myndist á það mitt fyrir þáttinn, þú verandi lögmaður, marst kannski eftir þessu máli sem að koma upp í Bretlandi fyrir einhverjum árum síðan þegar að það er foreldrar ungra stúlku sem er asma. Hún deyr í asmakasti einfallega vegna þess að það var svo óbúslega mikil mengun. Hún fekk eftir mikil, mikla baráttu foreldra sinna þá fá þau það í gegn að í dánarúrskurðinum stendur hreinlega lést vegna mengunar, loftmengunar. Og þetta var heilmikið mál og þetta var til þess að fólk gat svona í stærri stíl farið og sótt rétt sinn gagnvart á borginni eða og þetta auðvitað allt í þróun ennþá en maður velti fyrir sér hvort að mamma eins og Diljá sem að missir úr við nöðaskóla og bara býr við skert lífskeiði þegar hlutinir eru með þessum hætti, hvort það getur hreinlega farið bara í mál við borgina. Já, ég velti því fyrir mér líka svona að því pólitíkin nú alls staðar og sjálf náttúrulega var ég í borgarstjórn í 12 ár og varaþingmaður, þannig að ég svona sé þetta líka alveg svona út frá kannski einhverjum svona ákvörðunatökum þegar kemur að hvað stendur í pólitík og ég fór svona veltaði fyrir mér, nú til ég í flokki sem að aðhyllist mikið frelsi eins og flokkurinn sem Sigurður tilheyrir og og veltir tekur stefnumótandi ákvarðanir út frá frjálslyndi og frelsi og einstaklingsfrelsi og svona og valfrelsi og ég einhvern veginn velti akkurat þessu upp og verandi nú í guðfræði þá var ég í siðfræði í morgun og þá vorum við akkurat að ræða frelsisreglu mill og og svona byggir á því hvenær eigum við að beitinni og hvenær getur hún haft skaðalega áhrif og svona og ég velti því mitt fyrir mér, þú veist, hvort frelsið eða sem sagt trompar hvort frelsi til að velja það að vera á nagladekkjum innan bæjar þú veist í engum snjó og hálku eins og við erum búin að lifa við núna eða að fá frelsis takmörkun eða skerðingu eins og við höfum búið við í eitthvað tíma núna þó það sé ekki langur tími, þá þetta samt dæmi sem að ég bara hef velt upp fyrir mér síðustu daga og hvernig við tökum ákvarðanir bara byggða á, þú veist, hvenær við skilgreinum hvaða frelsi sem í rauninni mikilvægara og samkvæmt öllum þessum siðfræðingum og heimsbyggingum og svona sem að ég er svona svolítið að stúdera núna að þá eigum við alltaf að í rauninni að taka ákvörðun sem að hámarkar hamingju eða hag sem flestra og þá þurfum við kannski að skoða einmitt af því núna fékk ég það svolítið staðfest af því ég hef verið svona aðeins kannski ekki í einhverju debatti en bara svona forvitin að spurja fólki mitt af hverju ert þú á nagladekkjum og margir sem eru svo sem hafa sagt við mig síðustu daga ég bara hef ekki nóg mikla hvatningu til að skipta. Ég keypti bílinn með þessum dekkjum og mér finnst það öryggi en ég hef ekki fengið í rauninni það mikla hvatningu til þess að skipta yfir í gróf þá vetradekk eða sem að myndi tryggja einhvers konar allavega meira öryggi líka og sérstaklega í einum bæjarakstri. Þannig að
Ég mitt velti fyrir mér, þú veist, líka þegar pólitíkin fyrir að flækjast svo mikið fyrir sjálfur sér og hvenær við skilgreinum hvað mikilvægara og frelsi og valfrelsi og allt þetta. Þannig að já, ég myndi kannski, ég hef ekki farið það langt að hugsa hvort ég myndi sækja réttin með þeim hætti eins og þú ert að lýsa þarna í Bretlandi og náttúrulega ofboðslega óþægileg tilfinning bara að heyra af þessum afdrifum þessara stúlku en það sem ég hef gert mig grein fyrir að þetta graf alvarlegt mál og sérstaklega þegar ég heyrði, ég man ekki hvað hann heitir, læknirinn var í morgunútvarpinu í vikunni og var að lýsa því sem að Sigurður kom inn á í rauninni þessu mikla skaðlega samhengi sem getur verið orsaka valdið hjartaáföllum eða lungnaþembum eða bara já, einhvers konar svona skyndi alvarleikum einhvern veginn. Þannig að mér finnst leiðilegt einmitt að sjá þegar svona grafalvarlegt og í rauninni bara svona svona common sense eitthvað svona þegar við viljum í rauninni bara öll vera dálítið góðir samfélagsþegnar að við eigum þá ekki að festast í eitthvað svona hægri vinstri stjórnarandstaða hver á stjórna ríkið eða borg eða sveitafélag, þú veist það verður þetta að vera hægt að tala saman og þegar það bara eitthvað svona akkur getur við ekki öll bara reynt að gera þess betur ég skil algjörlega að það sé það einhver hópur sem þarf og vill og getur ekki hugsað sér annað en að vera á nagladekkjum. Það líka stór hópur sem þarf þess ekki og ég vildi óska við getum einmitt bara gert eitthvað hratt til að flýta fyrir því að það yrði meiri almannaheill í því samhengi og ég sé ekki til fyrirstöðu að sé ekki hægt að koma einhverju með hraði, einhverju hvata einmitt kerfi og eitthvað sem myndi tryggja þá að þessi 40 í rauninni, þetta 40-falt aukning af í rauninni mengun við þessi neldu dekk í akstri á þurru malbyggi að við getum fundið einhverja leið til að bara minnka þetta. Ég veit að stór hluti þeirra sem að fóru og fengu neld dekk undir bílana hjá sér, þeir gerðu það í, hvað var október, þegar kom rosalega mikill snjó í 3 daga og það var hvatning í fjölmiðlum til þess að negla bílana sína vegna þess og þú var stórleiti, ég var að skoða þetta, voru þetta fulltrúar frá tryggingafélögunum sem sögðu að ég meina að þú ert á illa búnum bíl í þessu veðri þá ert þú nú kannski bara bótaskyldur eða færið ekki út kaskóið þitt eða hvernig sem það fer og svona án þess að kafa neitt dýpra í það þá var þessu svona útvarpað og ég meina þið munið eftir því að það voru biðraðir. Við vorum með þetta kapna í Bólholtinu af því að það eru dekkjaverkstæði sikkur megin við okkur og það voru bílaræðir í bara marga sólarhringa og þannig að við fundum fyrir þessu með þeim hætti fólk var að skipta vegna þess að það vildu þetta ekki þú veist renna í hálkunni eða og vera þá einmitt bótaskyldi að fá ekki greidda út Já. Kannski örstutt það hafandi flutt svona mál hjólabúnað og annað slíkt að það fólk verður ekki bótaskylt vegna þess að það ekki á nagladekkjum en vetradekk, óneld vetradekk skipta þetta mjög miklu máli og ég man svo ekki nákvæmlega hvernig umræðan var þarna akkurat en þetta náttúrulega alveg tvennt og þar fara vetradekkin óneld vetradekk betur með göturnar þannig en þetta bara eitt af þessu sem að ég finnst ég segi þurfum að taka svona fastari tökum og þá var kannski fróðlegt að vita aðeins meira það frá Þorsteini ég nálgast þetta bara sem ekki með sérfræði þekking á þessu sviði en svona svifryk eða önnur umhverfismengun maður fer yfir einhver mörk og þau geta verið grængildi eða appelsínugul og svo geta verið rauð en ef þetta komið einhver mjög vel yfir þessi rauðu mörk þá finnst mér að það krefjast einhverja viðbragða af hálfu samfélagsins og þá þetta svona spurning hvaða valdheimildi maður vill að gefa
stjórnvöldum í slíkum aðstæðum sko. En það svona þarna finnst mér, ég hef upplifað allan smá svona andvaraleysi að við sem einhvern veginn ekki búin að setja til dæmis þetta niður fyrir okkur sko, eins og hvort það sé ekki einhver rauða línu sem að þá kalli á viðbrögð og það eru sko, þú veist, það getur verið sko einhver svona almennar heimildir eins og gjaldtaka eða slíkt, þetta getur haft einhverja þýðingu alveg eins og það hvetja fólk til þess að fara á vetradekk, ekki negldekk og mér finnst nú sem betur fer allan á svona mínu nærumhverfi að þá finnst mér að vera orðið sko stærri ákvörðun fyrir fólk að velja negldekk, þú veist, það hugsar það svona, þú veist, kemst að þeirri niðurstöðu með réttu röngu að það tæli sig þurfa það sko, þannig að það allan að finnst mér svona það sem hefur breyst upp á síðkastið sko. Svo hafa náttúrulega komið upp bara alls konar hugmyndir að gefa bara sveitarfélögum svona róttakar heimildin getur kannski komið til þess að þurfa einfallega bara að banna ákveðnum, þú veist, bílnúmerum að keyra eða hvernig svo sem það sko, þú veist, bara eins og við hefum séð bara í stórum borgum bara í Evrópu eða bara út allan heim þegar það eru heilu götunum lokað þess vegna inn í miðbæin eða útrónum eða hvernig sem það eða einmitt eins og segir með því að hérna svona annarkvært bílnúmer bara leyfi til þess að keyra okkur ákveðin tíma og svo okkur aðrir næst það til alls konar dæmi fyrir því að hérna svona stoppa og stemma í stigu við svona. Það má kannski skipta svona aðgerðum í svona svolítið tvennt sko, annars vegar það sem að kalla bara fyrirbyggjað aðgerðir, komið í veg fyrir að vandamáli verði til og það verður allir með að reyna að lágmarka fjölda bíla og nagladekkjum. Þá bara verður til minni mengun eða minna slit á göttunum og svo þarf hins vegar líka að fást við það sem að slitna og það þá kannski gróflega séð tvennt eða þrennt, það þá að sópa það upp. Það var sópa núna síðustu mánaðamót gróflega séð. Hugsanlega þyrfti að fjölga því, sópa oftar á þessum tíma, bara eftir því hvernig veðrið er. Og svo rykbýting að virka vel líka. Hún þá komið í veg fyrir að ryki þyrlist upp. Rykbýting svona redding fyrir hotn, virkar kannski bara 2 daga, en það dugir oft. Það alltaf að skipta veður hér. Það kannski bara að fara að snjó eða rigna eftir 2 daga. Eða það bara rykbindi aftur. Þannig að það var í raun kannski mjög vandrarlegt að rykbindefni hafi klárast núna og svona það sem ég heyrðist á Vegagerðinni þeirra pöntuðu bara sama skamt og hefur alltaf dugað í mörg ár en bara veðráttan var þannig að það þurfti lítið að maka snjó en á móti þurfti að nota rykbindefni miklu oftar. Þannig að ég nokkuð við sem að Vegagerðin passið það að lenda ekki aftur í þessu að panta nóg rykbindefni næst. Veitum hvað þetta stórt vandamál, ég meina hversu stór hópur fólks þetta sem býr við skert lífskeiði eða hversu margir ég hreinlega bara láta lífið á ári vegna þess að sem að út af einhverjum kvillum sem hægt að rekja beinlínis til loftmengunar. Sko við vitum það kannski endilega hvað margir láta lífið af því það náttúrulega stendur aldrei í dánavottorði lestur loftmengun nema í þessu líklega eina dánavottorði í Evrópu og þá fékkst það dánavottorði með bara dómsúrskurði en svona viðkvæmur hópar svona stóra mengi viðkvæmum hópum eru öll börn, allt eldra fólk og allir sem eru með einhverja svona undirliggjandi lungnasjúkdóma þannig að þetta er stór hópur og það er sýnt sig að þá daga sem loftmengun er mikil og þá yfirleitt erlendar rannsóknir að þá verður sent meira heilablóðfullum og það er meira hjartafullum og það er jafnvel meira tekið út af astmalyfjum það er ekki margar rannsóknir hér en það eru samt nokkrar sem svona styðja þessa niðurstöðu líka þannig að þetta er sannarlega En til einhvers konar meðaltala Björn Þorláksson, við vorum að ræða þetta hérna áðan og hann sagði að fyrir einhverjum 10 ári síðan þá fann hann koma niður á einhverja tölu sem voru í kringum 30 mann svona áætlað á ári sem að 30 dauðsföll á ári sem að mætti rekja til einhverja af þessum kvillum sem að hugsanlega mögulega væru þá vegna mengunar. Já sko, það var svona talað sem var svolítið í loftinu svipaði tölur eftir ára þar sem umhverfisnefnd Evrópu notaði ákveðna aðferðafræði til að reikna sem er kallað ótímabær dauðsföll og
samkvæmt þeirra aðferðafræði fyrir einhverjum árum og það er sjálf sér mikil óvissa og þetta er svona meira til að sjá trendana og bera saman lönd. Og ef þú varst í mikil loftmengun og fórst í ennþá meiri loftmengun þá náttúrulega hækkaði dauðsföllin en svo var svona ákveðin óvissa hvað var að gerast í svona miðlungsmikil mengun sem er kannski, sko, Ísland lendir þar. Íslandi er heilt séð, það er einn minnsta loftmengun í Evrópu er á Íslandi. Við erum yfirleitt í svona fyrstu 1, 2, 3 sætunum, bestu sætunum í Evrópu. En er það þá Íslandi í heild eða, þú veist, ef höfuðborgarsvæðið væri tekið svona út fyrir sviga, væri það bara mjög sér? Jafnvel, sko, við erum svona svolítið svipið staði eins og bara borgir á Norðurlöndunum. Og það er svona ákveðin öðruvísi karakteri í mengunni hér, það er stundum talað norræna nagladekkjaborgir í þessum bransa. Þar er vegaríki vandamál, meðan kannski í Póllandi, sérstaklega Suður-Póllandi, er húshitun, það er engin hitaveita, það er jafnvel ekki olíukynning, það er bara svona kapisa eða svona menn brenna timbur, kol eða bara rusl í hverju húsi til að heita búsin. Og þá er það sent húshitun sem er aðalvandamálið. En hérna, það sem ég var að segja með sko þessa aðferðafræði þá að sent, svo var mikil óvissa hvað var að gerast í þessum minna mengaða löndum, þannig að umhverfisnefnd er búið að segja við ætlum að hætta að reikna hvað er að gerast hérna fyrir neðan þetta ákveðið bil og Ísland er akkurat fyrir neðan það, þannig að það var bara sett á 0. Þannig að í raun samt vitum við það ekki. Já. Það er Íslensk Garðarsson sem hafa sýnt fram á bara ákveðin tengsl við hérna sérstaklega úttektir á astmalyfjum og fólk með astma finnur alveg rækilega fyrir þessu líka eins og þú ert að segja frá fólk sem er með viðkvæmt í öndunarfærum sko. Þannig að, já, vandinn er þarna og við finnum flest fyrir honum með ykkurum hætti eða bara sjáum hann með augunum, það er þetta svona grábrún slíkja einhvern veginn yfir allu hérna í bænum í fallega veðrinu. Já. Það hérna, rosa falleg náttúrulega sólarupprás og sólsetur og svona en þetta er einmitt, maður er farin einhvern veginn að hafa önnur hugrenningatengsl svolítið við þessa brakandi birtu líka þegar þetta er svona mikil vanlíðan sem fylgir þessu svona einmitt og hósta í beinni útsendingu í sjónvarp einmitt núna. Kannski bara svona aðeins lokum hérna sérðu fyrir þér Sigurður að ræða þetta meira í þinginu, taka þetta upp þar jafnvel senda fyrirspurn á hérna núverandi umhverfisráðherra hvort hann ætli ekki bara að kippa í gamalt frumvarp. Mér finnst það alveg sjálfsagt og bara ná að taka fram að eins og ég er engin sérfræðingur í þessum málum en mér finnst það alveg sjálfsagt og hérna að það vanti sko þú veist eins og ég nefndi hér fyrir þú veist það kann að vera að það vanti einhverja frekari sko valdheimildir hreinlega mér finnst það vanta svolítið sko þú veist að ég bý nú í Vesturbænum og ég held að verið síðastliðin vetur og þá var mælinni þar bílaður einhvern svona vonlaust að fylgjast með þessu en þannig að það kann bara vel að vera í öllu falli finnst mér sko ekkert að því verandi sko hægri maður og verandi í sjálfstæðisflokknum og svona frelsis þengjandi sko þú veist að mér finnst sko svar þú veist samfélagsins eða stjórnmálana mér finnst það ekki geta verið að einhverjir hópar, geta verið viðkvæmur hópar eða bara börn eða hverjum er halda sig innandýra. Það er einhvern veginn, getur aldrei verið lausnin, sko. Það getur verið sko eitthvað svona neyðaraðgerð tímabundið einstaka sinnum, sko, en það þarf að einhvern veginn að bregðast við því með öðrum hætti. Þannig mér finnst sjálfsagt að skoða það. Það er kannski svolítið megin líka að segja ráðnúmer 1 í mörgum svona þegar mann er að reyna að draga úr einhverjum vandamálum í umhverfismálum, það eru svona koma með einhverja efnahagslega hvata eða refsingar. Við fáum 20 krónur fyrir hverja gosflösku sem við skilum tómri af því þá fer hún í svona betra ferli og ok, þið megið það má keyra nagladekkjum en þá þáttu að borga aðeins meira fyrir það að nota nagladekkjum. Þannig að ég sé ekki fyrir mig að nagladekkjum er bönnu hér eins og er í sumum löndum. Nei, og það eru þetta þannig í sumum löndum. En þetta er áhugavert, ég vona nú bara að við fáum smá úrkomu, þannig bara til ég komast út næstu helgi með barnið og allir þeir sem eru viðkvæmir, ég meina eins og þú segir, þá er þetta er stór hópur, þetta eru ung börn, aldraðir og svo þeir sem eru með undirliggjandi sjúkdóma, þannig að við getum alveg ímyndað okkur að það sé næstu því hálft samfélagi sem liggi
undir. Þetta líka bara fólk sem að vill kannski einmitt bara, þú veist, einmitt nota svona fallega daga til útivistar og svona sem hefur virkilega verið að finna mun. Örn Úlfar Sævarsson hefur verið mjög ödull núna síðustu daga að benda á þetta og það hafa verið svona ykkur fréttnaflutningur upp úr hans færslum og fleira og og hann var einmitt að tók dæmi einmitt bara, sem sagt, hraustan mann sem bara hleypur 5 sinnum í viku og var farin einmitt að hætta við og mæðast og líða bara mjög illa og kasta upp kannski einhverju óþægilega ógeðslegu og fólk að tala einmitt bara vera með eitthvað svona eins og hósta á borði stórreykingamannesku og eitthvað svona. Þannig að þú veist, þetta bara svona einmitt áhrifin, afleiðingarnar eru víða og þú veist, það líka bara einmitt, þú veist, að við ætlum bara fyrir eitthvað að bíða eftir úrkomu og einmitt halda áfram að skiptast upp í eitthvað skotgrafir með nagladekk og þrif og þeir sem eru minni hluta í borgarstjórna að segja það að þrífa betur, þetta einhvern veginn, það bara þá að fara að bæta á skaðan einhvern veginn, þannig að ég held að einmitt svona bara svolítið eins og við höfum verið að ræða þú veist, þetta bara vera svolítið líka svona samfélagsleg ábyrgð og við erum öll þáttakendur í því, það ekki bara einhverju kjörni fulltrúar eða þú veist, einmitt sem eru ofta ekki engir sérfræðingar, eru samt bara með vilja og í áhrif á stöðu til að geta allavega ítt við einhverju og mögulega einmitt nýtt einhverjar heimildir sem að geta verið þá með svona sneggri áhrif til þess betra. Já, við þurfum kannski svolítið svona að hífa upp umræðu hefðina. Þessi umræðu hefur kannski svolítið farið einmitt út í með á móti nagladekkjum og orðið svolítið svona, þú veist, og einhvern veginn svona, bara fjarað út fyrir vikið. Já, á meðan eru bara einhverjir krakkar sem komast ekki á æfingu í val, þú veist, og verður einhvern veginn inni með þú veist, bara alltaf miklu orku og samt hóstandi. Í frábæru veðri. Já, þú veist, það er bara einmitt, það er bara glötustafa. Og ég held að ekkert okkar vilji það. Nei. Ég held að hvort sem við erum með á móti nagladekjanotkun þá hljótum við að sjá það. Já, mér finnst bara rosalega fínt að því að, þú veist, mitt sérfræðingunum fjölgar rosalega þegar að topp ykkur svona málefni að fá þetta bara algjörlega skýrt frá þér. Bara þú ert sérfræðingur, bókstaflega. Það var bara mjög gott einhvern veginn staðið fyrir að lesa því. Og Umhverfis- og orkustofnun er mjög duglega svara einmitt fyrir spurningu fólks, þetta veit ég og leggur mikið upp úr því að vera svona upplýsingaveita, þannig að það er alltaf gott að hafa samband. Já, við erum líka svara fólki við fáum bara talsett meira fyrirspurnum á svona dögum akkurat loftmengun og reynum að svara hverjum einn eftir bestu getu. Já. Og einmitt, og stofnun sem að leggja mikið upp úr þeim að vera í svona virku samtali við samfélagið þessi mál. En ég þakka ykkur kærlega fyrir Þorsteinn Jóhannsson og Diljá Hámundsdóttir og Sigurður Örn Hilmarsson fyrir að koma og ræða mengunin í borginni og dókiði við, það er meira hér handa við auglýsingar. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna er samstöðin svo mikilvæg. Hér er pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin er mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og blessuð og velkomin í reynsluboltana. Við ætlum næstu klukkustund eða svo að ræða fréttir líðandi stundar og 3 góði gestir eins og endra nær. Ágúst Borgþór Sverrisson, fréttastjóri DVF, blessaður. Sæl. Velkomin í þáttinn, þú hefur nú verið hér áður, veitur bort. Er þetta ekki þriðaskiptið? Ég held það, þriðaskiptið. Takk fyrir að koma. Takk fyrir. Oddný Harðardóttir, fyrrum þingmaður á þeirra og ég veit ekki hvað og hvað. Takk fyrir að koma, enn eina ferðina. Og Björg Eva Erlendsdóttir hjá Landvernd, fyrrum fréttamaður og fjölmiðlakona. Og það svona kannast nú margir við ykkar andlit, flestir sennilega. Eigum við að byrja á því sem að hefur svona skekið
þennan fréttadag helst sem handtaka Andrews, bróður Kalla Kongs. Hvernig var það eitthvað við? Eru þessi Epstein-skjöl og eftirmála þess, eru þeir að einhverju leyti komnir á nýtt stig eða við byrjum á þér, Ágúst Borgþór? Já, ég veit ekki, ég var á sjúkrahúsi í morgun með ættingja, ég las ekki almennilega þessar fréttir, en maður alltaf búin að fylgjast með fréttum af prinsinum fyrrverandi gegnum árin og ég vil bara segja að þetta kemur ekki óvart. Nei. Og ég vorum að ræða hérna frammi að hann var nú í mögnuðu frægu að endum viðtalið við Newsnight fyrir nokkrum árum og allt sem hann sagði þar hefur reynst vera lygi. Alveg ótrúlegt hvað maðurinn taldi sig geta vafið fjölmiðlafólki fingur sér með þeim gjörningi því að þetta lítur hræðilega út fyrir hann og konungsfjölskylduna. Já, hafa byrjað í huga að þessi angi náttúrulega tengist ekki handtakan í dag, hún fyrir brot í opinberu starfi að hafa leikið trúnaðar upplýsingum og svo framvegis en ekki barnagirnd og því en tengist náttúrulega samskiptum hans við Epstein ekki. En handtakan ekki vegna kynferðisofbeldis heldur hins. Oddný? Já, á ekki bara eftir að koma í ljós hvaða gildi þetta hefur. Hverju lagan og hvaða máli skipti það og fyrir hagsmuni hverra og það hlýtur bara að koma í ljós þegar þetta verður skoðað betur. En með þessu Ólafur Ragnar komin í ákveðið sviðsljós á ný. Já. Heldur þetta muni breyta einhverju fréttaumræðu hérlendis eða stöðu Ólafs og Dorritar? Ég veit ekki það, en mér finnst persónulega forvitnilegt að vita hvaða leyndar upplýsingar fóru þarna á milli og hvaða máli skipti það. Þannig að ég mun fylgjast með því. Þú ert blóðug inn á Alþingi þarna. Þú ert ekki komin í vinststjórnina, en ert ekki á þingi 2010? Jú. Já, og Ólafur Ragnar forseti og hann fer til Davos. Já. Og sumir vilja meina að við eigum aðeins inni í meiri upplýsingum. Dorrit gerði Ólafur Ragnar tvísaga í síðustu viku með upplýsingum sem að og þarna náttúrulega Icesave-málið hér heima. Akkurat, sko. Alveg á hápunkti. Já. Og þess vegna mikilvægt að fá að vita hvað máli skipti þetta. Já. Sem þarna fór fram. Og einmitt í tengslu við okkar hagsmuni hér heima. Akkurat. Hvað segir þú, Björg? Ég segi nú bara að það leitun að einhverjum sem ekki hefur orðið tvísaga og þrísaga í kringum þessar uppljóstranir þessi Epstein-skjöl og hérna hefur nú mjög mikið verið fjallað þetta svona eins og mest í tengslum við barnaníð og hneyksli og hræðilegar prinsessur og hérna dómgreindar bresti hjá öllum en svo bara kemur betur og betur í ljós að þessi völd Epsteins í krafti peninga hafa verið ótrúlega mikil því þetta hefur bara blandast inn í friðar umræður í Miðausturlöndum, þetta hefur blandast inn í allar stærstu ákvarðanir sem eru teknar á alþjóðavísu og það alveg þannig að ég bara veit að í Noregi því það búið að sleppa út gríðarlega mörgum skjölum Norðmenn að þar bara fólk bara sjokki vegna þess að heimsmynd þess hrunin. Það ekkert annað. Ég lít þannig á það. Ég á sjálf ættingja í Noregi og þeim líður ekki vel. Þetta allt saman bara venjulegi Norðmenn, þetta eru kjósendur verkamannaflokksins í gegnum tíðina og þeir eru að horfa upp á fyrrverandi forsætisráðherra sinn, formann friðarverðlauna nefndar Nóbels og yfirmann í Evrópuráðinu, hann bara núna í yfirherslum stöðugt og svo höfundur friðarsamkomulagsins Óslóðarsamningsins sem að Gro Harlem Brundtland sagði vera stærsta afrek Norðmanna bara í sögunni, í gjörvallri stjórnmálasögunni, þetta allt hrunið. Og það bara ekkert grín fyrir almenning. Ég þekki engan þarna sem að hefur gaman af þessu og býður eftir fréttum af næsta skandal. Fólk bara útslegið, næstu bara rúmliggjandi. Af því að þetta bara svona, það svo mikið sem riðar til falls þegar að traustið hverfur á þennan hátt. Þannig að þessi barnaníð og prinsessuklám í rauninni bara mjög lítið hluti af þessu. Ekki stundum tengsla á milli þeirra vegna þess að hann náði tökum á mönnum og fólki
í tengslum við þetta barnavændi sitt. Jú. Og menn gerðu meira fyrir hann ella, hann notaði þetta til þess að ná tökum á áhrifamönnum. Hann notaði það en stundum virtist hann ekki einu sinni þurfa þess. Því að hann hafði bara alveg ótrúlega mikil völd og mikil áhrif og það voru svo margir í þessu neti út allan heim og þetta einhvern veginn svo dapurlegur vitnisburður hvernig stjórnmál og ofsa miklir peningar tengjast á óheilbriðan hátt. Og það eitthvað sem að náttúrulega ekkert nýtt. Við áttum okkar útrásarvíkinga sem frægt varð hér og áhrif þeirra inn í stjórnmálin. Ég veit ekki hvað þér finnst þetta Oddný en sem hefur verið í stjórnmálunum. Þetta þannig að peningaöflin, þau bara alltaf inn á gólfi hjá þessum stjórnmálamönnum að reyna að hafa áhrif og stjórnmálamenn nútímans bara pínlítið að missa sjónar af því að þeir eiga að vera að vinna fyrir almenning og tempra þessa brjáluðu auðmenn í staðin fyrir að vera einhvern veginn að vinna fyrir þá. Boltinn hjá þér, Oddný. Já, þetta bara misjafnt eftir stjórnmálamönnum en það hins vegar alveg hárrétt að þeir sem eiga mikið af eignum og fjármunum og miklir hagsmunir eru undir að þeir reyna sannarlega að koma á sinni vel fyrir borð og eiga greiðan aðgang að stjórnmálamönnum virðist vera. Við bara tökum eftir því þegar að þingnefndir til dæmis að funda mál og það eru sendar inn umsagnir. Þeir sem í þeirri stöðu að geta sett mikla peninga í umsagnir sína það svona meiri vikt í því þegar þeir koma fyrir þingnefndina. Það eru margir sem hafa hagsmuna gæta sem eiga ekki aura til þess að koma þeim á framfæri við þingnefnd til dæmis. Ég get nefnt þetta sem dæmi. Þetta gott dæmi. Og síðan bara þegar það eru leita til hagsmuna aðila, þá leita til þessara hópa sem eiga sannarlega hagsmuna gæta og þeir hafa mikil áhrif, já. En auðvitað það misjafnt eftir bæði stjórnmálamönnum og flokkum hversu mikið á þá hlustað. En þeir eru náttúrulega með og það er auðvitað bara þannig að þegar að miklir peningar eru annars vegar og þá hafa þessir menn og þetta fólk svo mikil áhrif og þau geta jafnvel ógna lýðræðinu þegar ef stórir aðilar verða of valdamiklir og við bara sjáum þetta í gegnum sjávarútvegi meðal annars. Ef við horfum bara á samfélagin út landið. Og við sjáum þetta í gegnum orkugeirann, mjög skýrt. Og orkugeirann, já. Þannig að það er sannarlega ástæða til að vera á varðbergi og fyrir stjórnmálamenn að minna sig á fyrir hvað þeir eru að vinna og hvað hangir á spýtunni þegar að fólk að sækja reyna svona að fá greitt úr sínum málum á þessu sviði. Má ég skammast aðeins meir út í stjórnmálamenn út af þessu vegna sem ég finnst þegar að stjórnmálamenn tala hagsmuna aðila. Það bara eins og það sé bara einhver sérstök tegund af fólki eða aðilum og þeir séu allir einhvern veginn jafnsettir. Þannig talað þriðja geirann bara einhver lítil samtök þar sem ólaunað fólk að berjast við að skrifa umsagnir með bara hjálp eigin hyggjuvits. Það bara lagt að líku við hagsmuna aðila í samtökum iðnaðarins og orkugeiranum og sjávarútveginum og út allt þar sem 20-30 manns í starfi við þessa hagsmuni. Þetta ber bara ekki sami hlutur og stjórnmálamenn verða að gera greinamun þann á. En þeir gleyma því oft. En ég tók nú samt ekki orðin þannig að þú varst fyrst og fremst að beina orðinum til hinna stóru og sterku. Já. Já, einmitt. Og mér finnst mjög áhugavert að skekkjan verði bara þegar á umsagnarstiginu að þá sé máttur þeirra sem eiga pening strax orðin meiri. Og líka bara þegar ráðherrar og ráðuneytin eru að semja frumvörpin. Þá hafa hagsmunar aðilar oft áhrif bara strax á því stígi. Það líka mikilvægur punktur. Hvernig? Þegar það verður leitað eftir samráði, þegar verður eins og kallað eru auðvitað eftir, hagsmuna aðilarna. Og þá eru við auðvitað með samtök sem eru með fullt af lögfræðingum vinnandi allan daginn og fram á nótt til þess að gæta hagsmunum ákveðna hópa. Útskýra þetta aðeins fyrir mér af því ég hef ekki setið á þingi. Það eru svona einhver drög
að frumvarpi og þau fara svo út allt og eru í alls konar meðförum og bætist við og annað tekið úr og allt það og semst það er í þessu ferli sem að breytingar kannski verða frá Já, núna það náttúrulega samráðsskatturinn var ekki komið þegar ég var ráðherra. Nei. En núna fara frumvarp þangað. Já. Og þá geta við allir gert athugasemdir við frumvarpin sem gott. Já. Og síðan unnið úr þeim athugasemdum. Og síðan kemur frumvarpið inn í þingið, sko. Já, og það runni allan tíman áður en það kemur inn í þingið eða fram að þeim tíma það kemur inn í þingið sem það getur tekið einhverjum breytingum. Já. Og stundum vegna upplýsinga sem geta verið frá fólki sem hefur hag á einhverjum breytingum. Já. Afl til að breyta. Já. Einmitt. Þannig að stjórnmálamenn þurfa að vera á tánum. Við sáum kannski á spilin hjá Jóni Gunnars alveg óvart í fyrradag sko þegar hann kallaði Ragnar Þór Ingólfsson götustrák. Og fyrirbæri, ekki? Og fyrirbæri. Eins og þeir nota oft sko þegar þeim finnst að við eigum ekkert erindi upp á dekk og við komum úr áttum sem að þeim finnst að séu óæðri. Og hann verður svona rosalega reiður þegar Ragnar Þór bendir á það að margir þingmenn Sjálfstæðisflokks og Miðflokksins séu tengdir þessum kjötköllum og þessum valdatöymum að hann bara alveg snappar og svo byrst hann afsökunum daginn eftir en það sem hefur gerst það að hann hefur sýnt á spilin, hann hefur sýnt okkur hvernig þeir hugsa. En það líka áhugavert að þið erum að tala tengsl valdhafa og hagsmunaaðila. Það ákveðnir hagsmunaaðilar sem virðist hafa miklu meiri tengsl inn í stjórnaranstöðuna sko. Það þeim að útgerðin held uppi málþófi heilt sumar sko. Sem ekki var að stíða þingi. Það var náttúrulega, en það var gegn frumvarpi ríkisstjórnarinnar. Gleymum ekki fjölmiðlunum í þessu. Það er náttúrulega heill fjölmiðill upp í hádegismóum sem hjálpar til við þetta. Mér finnst mjög athyglisvert þegar ég fylgist með þessu svona í fjarlæg að stjórnarandstaðan hún fer í málþóf og skaðar náttúrulega sjálfan sig í þeim tilgangi að verja útgerðarauðvaldið. Svo þegar kemur á öryrkjunum þá gera þeir saman, þá berjast þeir gegn þeirra hag. Þeir berjast fyrir hag auðmanna, alveg grímulaust. Og svo þegar kemur á þeim sem eru fátækastir á Íslandi, þá berjast þeir líka gegn þeim. Einmitt. Mér finnst þetta mjög svona, málað með svona sterkum liti. Ég sammála. En í tengslum við akkurat þetta, fannst þetta gott hjá Villa verkalýðs að segja að ef örorkubætur verði vísitölutengdar þá muni skapast freistningahvati fyrir fólk sem getur unnið til þess að fara á örorku. Og fleiri þingmenn líka sumir sem að halda sig uppið. Nú langar mig að segja bara þetta er bara þvæla. Þetta er bara þvæla. Hverjum dettur þetta í hug? Og þú veist, horfum nú á öryrkja sem er bundið með hjólastól. Mun hann þá bara hlaupa út á vinnumarkaði? Það er náttúrulega ekki allir öryrkjar í hjólastól. Nei, ég veit það, en þegar við erum að búa til öryggisnet, þá erum við auðvitað að reyna að gæta að hafa fólk sem hefur ekki verkfallsrétt og við okkur ber skylda til í samtryggingunni og bræðalaginu að sjá til þess að geti lifað. Og það er ekki þannig að fólk velji það bara að verða öryrki. Þú þarft að fara í gegnum langt ferli á faglegt áður en að það er samþykkt. Og mér finnst þetta svo mikið della að það á ekki einu svona að ræða þetta. Það getur vel verið að einhver þekki einn eða tvo, en fjöldin er þarna af illri nauðsyn og þrá að komast út á vinnumarkaðinn. Ég ætla samt að stríða þær, ég ætla að ræða þetta aðeins lengur. Ágúst Borgþór, hvað finnst þér þetta sko? Því að sumir segja akkurat nákvæmlega sama og Oddný gerir hér. En aðrir segja að það geti verið tilhneiging. Til dæmis er núna nýjar fréttir hvað opinberir starfsmenn nota veikindarétt. Miklu meira heldur en fólk á einkamarkaði. Og það er alveg hlustandi á margar raddir sem segja
að það hafi það sé ákveðin tilhneiging að sleppa betur frá aðstæðum núna heldur en hafi kannski verið áður. Hvað segir þú um þetta? Sko varandi öryrkja þar ansi grimdalegt að segja að það verði að halda öryrkjum við hungurmörk því annars frelsist þeir til þess að vinna ekki þess að geta unnið. En hins vegar kannski það eru margir og maður þekkir slíkt fólk persónulega sem eru á gráu svæður og mörkunum þess að geta unnið ekki og það sem óvirkni viðheldur ástandið þeirra. Og það þarf náttúrulega, einhvers staðar þurfa mörkin að liggja varðandi örorkulífeyri og lægstu laun. Þannig að það þurfa, ég syns að vil ekki alveg ákveða sem kjaftaði að þau þurfa að vera sér hvati. Það er náttúrulega margir og kannski sérstaklega ungt fólk sem þurfa endurhæfingu að halda til þess að komast aftur út á eða bara til að komast út á vinnumarkaðinn og það þarf líka að vera hvati til staðar því að þú hefur kannski ekki unnið lengi eða aldrei unnið og þá kannski getur maður litið á það sem hugsanlega dragbít ef bætur eru of háar ef hærri en öll störfin sem þú getur komist í. Þetta er mjög eitthvað sem má ræða og þarf að ræða en ekki afgreiða með sleggjudóm. Það kom mér á óvart þegar ég las það einhvers staðar þótt heimildin sé viðskiptaráð, ég held að þetta sé alveg rétt gögn að veikindaréttur opinberra starfsmanna sé 7 sinnum betri heldur en á einhverju tilteknu stigi heldur en hjá einkaframtakinu. Ég er ofta að reyna að tala um þetta hérna við rauðaborðið. Ég get viljað sterkt ríkisvald og mikilvægi opinberra stofnana en á sama tíma verið gagnrýnin á framkvæmd starfa og menningarbreytingar innan opinberra geirans. Og maður skjótinni í spurningunni það, hvernig með launa, áður fyrir þá var það að tala um að ríkisstarfsmenn var miklu lægra launa heldur en að frjálsum markaði, en á það nokkuð við lengur? Nei, það var ekkert við lengur. Ríkið farið að hausa við að fólk úr einkageiranum alveg vinstri hægri og jafnvel borgaði betri laun og auk þessi eru öll þessi réttindi. Og ég er ekki útvarpssaga, ég er ekki Frosti, ég er bara ég sem finnst að við þurfum líka að ræða þetta í bland við alla vittleysuna sem við ræðum. Má ég aðeins kom inn í þetta, en áðurningir bara minnast á þeirra að vera að tala kjaragliðnunina. Nú er ríkisstjórnin að segja með þessum breytingum þá erum við þá viljum við stöðva kjaragliðnunina. En það er samt mjög mikill munur á lægstu launum og kjörum þeirra sem að þurfa að reiða sig og greiðslur almannatrygginga í dag. Það nálgast 100.000 kallinn og það er mjög mikill munur. Þannig að það þarf en ríkisstjórnin er ekki að segja við ætlum að jafna leikinn. Þeir eru að segja við ætlum að stöðva kjaragliðnunina. Þannig að bara svo að það sé á hreinu að það þarf margt að gerast áður en að viðmiðið komið upp fyrir lægstu launin og langur tíma líða. Ef þetta er rétt túlkun á lagagreininni sem hefur verið. En hvað með þessar upplýsingar meðaltekjur öryrkja milli 600 og 700.000 á mánuði? Er þetta einhver talanleikur? Ég hef ekki séð þessar tilkvæmstöðu. Við sem við varpaði þessu fram og það var eitthvað 650 sem er náttúrulega ekki háar tekjur en það eru blaðamenn til sem eru á þessum launum. Þeir eru það. Já, þetta er ekki það sem að þeir sem að þurfa að stóla eingöngu greiðslur almannatrygginga, þeir eru ekki að fá þetta nema þá með einhverjum barnabótum og einhverju fleira, ég þekki það ekki, en þetta er ekki viðmiðið, grunnviðmiðið er ekki 600.000 kall, og alls ekki þá meðaltalið, en ég þekki ekki hvernig þetta er fundið til, en varðandi veikindadagana hjá ríkisstarfsmönnum, þá finnst mér rétt að skoða það vel. Af hverju stafar þetta? Og sumum er þetta bundið við einhverjar ákveðnar greinar, því að það er auðvitað mjög mikið álag á mörgum greinum, á mörgum stéttum. Það er rosalegt álag í einkamarkaðanum líka, skal ég segja. Já, en þarna þarf að skoða af hverju stafar þetta og er þetta bundið við ákveðnar stéttir. Og bara fara yfir þetta mál áður en að fara að segja, það er að því að ríkisstarfsmennirnir eru svo laddir og leiðilegir og þeir vilja bara kúra heima
Já, þetta er alveg fullkomlega merkingalöst tal eins og þessi fleygt fram svona vegna þess að þó hefur glitt í það hverjir það eru sem að bugast og eru í veikindaleyfi og það til dæmis fólk sem brennur út alveg í bara nokkuð mikill fjöldi á Landspítalanum og það er búið að vera að tala um leikskólakerfið og þessi erfiðustu framlínu störf. Við vitum að það eru mikil veikindi þar út af því að aðstæður til að vinna þar eru óboðlegar, algjörlega. Þannig að þetta tal að opinberi starfsmenn séu bara alltaf að einhvern veginn taka út veikindadagana sína og þeir séu miklu fleiri heldur en hjá hinum, þetta dálítið mikill þvættingur. Veikindaréttur þeirra miklu betri. Heldur en á einkamarkaði. Þeir hafa miklu fleiri daga til þess að nýta. En það ekki, það verður að bera þetta saman og finna út af hverju fólk veikt. Er það veikt að ganni sínu? Það held ég að sé ólíklegt. Hvaða starfsmenn eru þetta? En þú ert að tala um veikindarétti það ekki? Frekar en að tala um bæði. Þú varst líka að tala um veikinda fjöldadaga. Ég bæði að tala um kúltúr og reglur. Og einmitt bilið sem áður var brúað með auknum réttindum sem opinberir starfsmenn höfðu af því þeir voru oft með lægri laun eins og þú ert að benda á. Nú eru þeir komin bæði með belti og axlabönd margir hverjir á sama tíma tekið fylla undir það þessir hópar sem þeir nefnið eins og leikskólastarfsmenn og fólkið sem að vinna við vonlausar aðstæður á bráðavöktum og allstæðar í heilbrigðiskerfinu. Já, maður tengi við það að maður myndi sjálfur brenna út við þessar aðstæður bara eftir korter. Grunnskólanum líka og þetta eru óbúslega stórar stéttir þannig að þetta hlýtur að spila inn í mjög mikið og ég held ekki að þetta fólk sé að taka út veikindadaga ganni sínu. Nei, en svo ég heyrði atvinnurekanda sem að reyna að fá fólk frá Vinnumálastofnun til þess að vinna og það gengur ekki neitt. Og samtidig töluveit atvinnuleysi, segir hann, og ég held að það er enginn að gera sig greiða með því að vera veikur heima þegar hann gæti mætt í vinnuna. Það er enginn að gera sig greiða með því að vera ekki eins virkur á atvinnumarkaði eins og fólk getur orðið. Því að ég held að lífshammingi okkar felist í því í mikilvægi starfa og í því að vera virk og ég held að séu eiginlega allir sammála um það. En það geta samt verið einhverjar aðstæður í samfélaginu hverjum tíma sem beina einhverjum okkar of inn á ranga braut. Þau halda kannski að það sé þeim í hag að taka ekki þátt í einhverju sem þau mögulega getur gert eða fengju réttu hvatninguna og allt það. En mér finnst bara allt í lagi að við ræðum þetta, þú veist, frá sem flestum hliðum. Því ég held að sé líka ákveðin sleggjudómarnir alveg bara lengst til vinstri eða hægri, þeir skilja okkur engu en kannski er eitthvað þarna mitt á milli sem að við getum tekið úr og lært og rætt til okkur til gags. Ég veit það ekki. En þetta kannski... Við þurfum aðeins betri grunngögn. Já. Það er ástæða til að skoða þetta nánar. Ég held það Heyrðu, en áðan var minnst á barnaníð í Epstein-skjölunum og við erum öll slegin hér vegna frábærar umfyllunar Ríkisútvarpsins, Bakkakot og margir fjölmiðlar hafa tekið boltan og komið inn í þetta. Síðast hlæmis í gærkvöldi var ég með viðtal við fullorðinn mann sem sagði alveg ótrúlega sögu frá því hvernig hann er rifinn af heimili sínu sem barn á þess að vera í rauninni sagt hvers vegna og hvert hann er að fara og hann er bara sendur eitthvað út í land og að taka við 5 ár þar og 5 heimilum og hann er sviptur skólagöngu, hann er sviptur hlýju, það er gert grín að hann í rútinu þar sem allir reykja, dæla reiknum yfir hann verður bílveikur þeir hlæja að hann. Ég man eftir þessum tíma. Ég man alveg eftir því hvernig það var að vera barn. Og samt var ég forréttindabarn í þeim skilningi að ég var ekki jaðarsettur, ég var ekki rifinn burt af heimilinu vegna þess að pappa og mamma höfðu skilið eða það var einhver fátækt. Það er bullandi stjættavingill í því hvernig við höfum farið með börn og að mörguleyti höfum við ekki farið nógu vel með börn eins og við sjáum á umfjöllun Ríkisútvarpsins. Getum við einhvern veginn tekið núna þessar tilfinningar sem að eru rót allra góðra verka og átt heiðalegt uppgjör við fortíðina og gert eitthvað að gagni fyrir samtíman og framtíðina. Það er stórt spurt. Hvert eitthvað vil byrja? Mér langar að byrja á einum punkti í þessu sem er kannski ekki alveg svarið spurningunni. En það slær mig svo tímasetningarnar á Bakkakotsatburðum. Vegna þess að þarna voru börn að verða fyrir ofbeldi löngu eftir að umræðan illan aðbúðun að til dæmis að fósturheimilum var hafin í samfélaginu og þetta er fram yfir 2000. Það er fólk þá þeim tíma að fara að halda að svona tíðkast ekki lengur. En varandi það sem hún að segja þá er bara
það þarf bara að rannsaka og gera upp, náttúrulega, fyrst og fremst. Það er grunnurinn að umbútum í þessu málaflokki. Þurfum við að skoða sögu okkar eitthvað upp á nýtt? Bara, hvað þurfum við að gera, Árný? Ég vil bara taka undir það. Það slær mann sko, þetta eiginlega bara nýbúið að gerast. Og gæti verið að gerast. Og þess vegna auðvitað þurfum við að læra af þessu. Og það er erfitt þegar maður er nýbúin að heyra sögurnar að rífa tilfinningarnar í burtu því þetta er náttúrulega svo sláandi. Og maður verður reiður og sorgmættur að bara hlusta á þetta. En auðvitað við þurfum að horfa til dagsins í dag og fara yfir það hvernig hver eru úrræði barnaverndarnefnda í dag og hvernig er eftirliti háttað og svo framvegis. Því að þetta er eins og þetta hafi, þú veist, þetta er nýskeið. Og síðan koma alls konar viðveðurinn meira að segja barnastofa varar við eða mælir ekki með þessu úrræði. En samt eru börn sendandna og þessum athugast sendum barnaverndarstofu ekki fylgt eftir. Sko nú myndi ég vilja vita, ef ég væri hérna á fréttastofu, þá myndi ég vilja spurja að því er ekki tryggt í dag að barnaverndarstofa þekki til þeirra úrræða sem eru í notkun hverju sinni. Mér fannst bara einstaklega furðulegt að það hefði verið alls konar úrræði í gangi þar sem eru jáfnvel bara nokkuð mörg börn og barnaverndarstofa sem er að sinna þessum máluflokki situr bara heima og er að stefnumóta eitthvað fallegt en veit ekkert hvað er að gerast. Ekki einu sinni þótt málið sé komið inn á hennar borð. Er þetta ennþá svona í dag? Og mér finnst það kannski ekki alveg hafa komið fram en það hefur komið fram alveg voða mikið hvað þessi kona þarna var hræðileg og þetta verður alltaf svolítið svona persónulegt og kemur einhver svona pínu hefndarblær í þetta, alveg eins og gerist líka inn á sjúkrahúsinu ef að úttaugaði starfsmenn gera mistök og eru svo dregnir fyrir dóm og þá kemur einhver svona stemning í samfélagið, nú skulum við aldeilis grilla þennan nýðing. En svo veit maður ekkert hvað er að gerast í dag. Og mér er ekki vissum þetta sé endilega komið í lag allstaðar og mér finnst ekki hafa verið lagðað fram neina sérstakar sannanir það. Þannig það myndi ég vilja vita. Já. Og mér finnst þetta vinkilinn alveg sláandi í þessu. Bara við Það er yfirstétta börn lenda ekki þessu? Nei, og ég hef bara verið að rifja upp ofbeldi í skólanum hérna í minni sveit, Mývatnssveitinni. Þau tilvik þegar kennara beittu börn ofbeldi, líkamlegu ofbeldi, að hérna ég bara velta þessu fyrir mér í daginn. Þetta voru allt sama börn sem komu frá frekar veikum heimilum. Eða ég bara stjórnmálaskoðanir hérna foreldra barnanna voru umdeildar og eitthvað svona auka fullar að framsóknarmönnunum í sveitinni fannst. En svo er eitt í þessu, ef í allri þessari umræðu það kemst svona fullkomið óorð á úrræðin sem er í boði fyrir börn sem eru í bara heima hjá sér í ferlegum aðstæðum. Þá erum við líka á frekar vondum stað. Ég þekki persónulega sjálfur til frábæra fósturheimilega á Suðurlandi líka. Já, það er mjög mikilvægt að eflaust þekkja fleiri til og ég ætla alveg að trúa því að það sé þannig meirihluta tilvíka. En það verður að draga það fram líka sko. Það verður að gera það. Já, þarf þess svo mikið. Þú sem fréttstjóri veist það er kannski ekkit frétt að allt sé bara í lagi. Nei, enga fréttir eru góða fréttir. Það er á alltaf við. Ef það er svona mjög marg... Að draga fram í umræðinni. Já. Já, því að annars þá fær fólk þessa tilfinningu að þetta sé bara mjög hættulegt. Já, en þetta var sannarlega hættulegt og eyðilagði líf, úrræði sem átt að bjarga lífi, barna eyðilögðu líf. Já, og þess vegna þurfum að vita hvernig er skipulagið og eftirlitið í dag. Já, einmitt, ég veit ekki sko, sáðu þið viðtalið við Braga, gerðkvöldi? Já, ég horfði að ég var á kvöldvakt og gerði útdrátt úr því líka í afætufrétt eins og við gerum stundum á DFF. Afætufréttir, já. En hérna aldrei skemmtilegustu fréttin að vinna en ég var svolítið hissa á honum hvernig hann fjarlægi sjálfan sig algjörlega ábyrðinni hann bara hafði aldrei heyrt þetta heimili fyrir en hann horfði á Kveiksþáttinn og þá náttúrulega kemur hinn spurningin þú veist, er það þá nógu gott sko, er barnaverndarstofa það gífurlegt bákn að forstjórinn veit ekki um stað þar sem barnavernd hefur
það sem starfsmaður stofunar hefur hvatt til þess að konan verið kærð fyrir ofbeldi. Og já, það segir manni að þetta sé, já, þessi svona bátt sko, en hann náttúrulega bendi líka á bara að málaflokkurinn hafi verið og sé að gífurlega viðamikill og fjármagn ekki neinu samræmi við það og starfsfólk ofhlaðið og svo framvegis. En þetta sló mann illa sko, því það var ekki öxlun einn ábyrgð. Mér átti að missa á tækifæri í þessu viðtali í gærkvöld. Einmitt svona auðmygtar og það var engin persónulega að ráðast á hann sko. Þeir hafa þolendurnir ekki verið að ráðast persónulega á einni neitt. Þeir eru ekki að tala um að hengja neitt sko. Þau vilja ekki að endurtaki sig. Nei. Og þau vilja þetta sé gert upp auðvitað. Viljið þið segja eitthvað? Já, þetta var náttúrulega talsverð afvegaleiðing í lokin þegar að Bragi fer svona kalla spyrilinn til ábyrgðar það sem gerðist. Það var svolítið furðulegt. Það var algjörlega að fletja út ábyrgðina sko. Já, allir ber hana, ber enginn hana. Já, það var svolítið þannig. Þetta var einhvern veginn, skilur mann ekki eftir með aukið traust til málaflokksins eða neins í þessu. Já, ég er sammála. Ég mist á þessu viðtali. Af því að ég held sko að eins og ég segi það sé tækifæri, það er vakning og ég held að þessar tilfinningar við eigum ekki að bíða eftir að þær fari sko. Ég held við eigum að nýta okkur þær til góðra verka. Ég held ekki heldur alveg að þetta sé tími til þess að bara segja ég er mjög stoltur af því starfi sem hefur verið unnið. Þegar að tilefnið er svona það líka veikir einhvern veginn tiltrúna hjá þeim sem hlustar, held ég. Ég er sammála því. Hvert að fara núna? Ef að fara út í heim? Ef að fara eða ef að fara í viðhorf Íslendinga gagnvart heiminum? Mér fannst hún áhugaverð maskínukönnunin sem mældi það að fleiri Íslendingar en færri, meiri hluti Íslendinga farin að horfa á Bandaríkin sem andstæðing, óvinn, hættulegan aðila. Hugsið ykkur. Við þurfum ekki að spóla mörg ár aftur í tíman til þess að muna það að þverskurður þjóðarinnar, hann hallaði sér bara að Bandaríkjunum sem helstu fyrirmynd og henni voru bara einhverju öfga róttæklingar til vinstri og stórhættulegt fólk. Já, það var nú öryggisráðstefnan í München síðustu helgi. Já. Og hún undirstrikaði þessa breytingar sem hafa orðið í heimsmyndinni og líka algjöra óvissu sem er. Og breyta afstöðu Bandaríkjamanna til Evrópu og svo framvegis. Varðandi okkur Íslendinga þá er það þannig að Bandaríkjamenn við erum með varnarsamning Bandaríkin og þeir hafa burði til að verja okkur, Evrópa hefur það ekki og þar hafi ekki, að því að við erum farin að vera hrætt við Bandaríkjamenn, þá munu þeir heldur ekkert með eins og ég þekki til, þá munu þeir ekki láta okkur af hendi sem áhrifarsvæði, þeir munu ekki láta okkur bjóða sér það. Ég held ég að þessu varnarsamningir er sagt upp. Þannig að þetta er svona stað sem maður hefur engin svör við en það er kannski heldur ekki ástæða til þess að ætla því að Bandaríkjamenn verði óvinnur okkar. Nei, en mér finnst alltaf áhugavert að samkvæmt þessari frétt, samkvæmt þessari könnun þá treystu við ekki Bandaríkjunum til þess að fara með hagsmuni okkar. Ég held að stjórnmálafólk þurfi að einhverju leyti að endurskoða veröldina. Hvað segir þú? Ég held að þetta sé bara afleiðingin af því hvernig Trump hagar sér. Já. Og hann hefur bara sýnt að hann virðist ekki vera traustinsverður. Og hann slæðir úr og í og við getum, hann er ekki þessi trausti vinur okkar sem að Bandaríkin hafa verið hingað til. Nei. En ég heyri samt að þeir sem er að vinna innan NATO til dæmis sjá ekki breytingar þar á Bandaríkjamönnum sko. Ég held að þetta sé bara Trump og hans svona nánustu samstarfsmenn, hvernig þeir tala um Grænland og hvernig þeir hafa talað um Evrópu og öryggisstefnuna þeirra nýju og ég held að það sé bara ástæða fyrir því að fólk verður óöruggt og hættir að treysta. En íslensk stjórnmálafólk í umboði þjóðarinnar, í umboði almennings, til dæmis bara kollegar þínir inn á þingi í Samfylkingunni núna sem að stýra landinu og lesa þessa könnun, fá að vita að þessari hreyfingu eða breytingu.
ástæða til að bregðast einhvern veginn við því fyrir stjórnmálafólkið, fyrir þá sem eru í ríkisstjórn? Ég veit ekki alveg hvernig er hægt að gera það. Nei. En persónulega hefur mér nú fundist okkar fólk vera svolítið svona afneita svolítið stöðunni, þessari breyttu stöðu. Það er breytt staða í heiminum og mér finnst að við því þurfi stjórnmálafólkið að bregðast. Við þurfum að horfa meira til hinna norrænu ríkjanna og til Evrópu og treysta böndin þar. Og þá segja sumir býtu, það er ekkert varnarbandalag, Evrópusamband er ekki varnarbandalag, það er líka alveg rétt. En það er meira heldur en bara vopnaðar árásir sem við þurfum að glíma við. Það eru netárásir og þar eru menna, þar vega menn úr launsátri, vil ekki láta vita hvar þeir eru og Evrópusambandið er mjög öflugt í að verjast, finna leiðir til að verjast líku og það þarf alltaf að finna nýja leiðir af því að árásamennir finna líka nýjar leiðir og það er gott að vera í bandalagi með þeim á því sviði. Og síðan eru þetta efnahagslegt öryggi, skiptir það líka mjög miklu máli ef við getum treyst það betur. Þannig að ég er ekki að segja að við eigum að segja skili bara við Bandaríkin og segja upp og fara úr NATO, ég er ekki að segja það. Ég vil vera ekki þar. segja upp varnarsamningu við Bandaríkin. Bandaríkin með fara úr NATO undan okkur. Það segir eins og Ólafur Ragnar sagði, bara láta lítið fyrir sér fara og ekki rugga neinum bátum. Ég er ekki að segja það heldur, við getum ekki verið í einhverjum feluleik, sko. En við verum að hugsa hag Íslands og þess vegna eigum að treysta böndin í Evrópu. En ég held að fólk er bara mjög ráðþrota. Stjórnmálamenn út allan heim eru ráðþrota. Og traustið er að hrynja á stjórnmálamönnum á allri þeirri stétt og það er bara rosalega breytingar og mér finnst ekki hægt að segja, fólk bara er að hugga sjálft sig með því að segja þetta er nú bara Trump og hann er bara galinn og svo eru einhverju nokkri með honum. Ef það væri svo gott, ég held að Trump sé bara frekar ófrýnilegt andlita á miklu stærri vanda vegna þess að annars myndan þó ekki hafa geta komið í gegn þeim stórkostlegu breytingum sem hann hefur komið í gegn. Og þær eru bara ekki neitt smáræði og þær varða heiminn allan og þær varða umhverfið eins og bara þessar breytingar hans í loftslagsmálum og hann er líka að breyta sögunni bara langt aftur í tíman. Einhverjir hlutir það sem hann hefur tekið þátt í alþjóðasamstarfi sjálfbærni og hitt og þetta, að þar finnst honum það núna bara mjög ómulegt og þá bara er farið út úr því. Hann er náttúrulega að mylja niður bara kerfi á alþjóðavísu og það hefur bara gengið, þannig að þetta er ekki bara einn skrítin maður. Því miður. Nei, það er ekki þannig eins og tiltölulega geðþekki utanríkisráðherra hans Marco Rubio. Þegar hann heldur ræðu þá er tónninn allt annar enn í Trump. En svo þegar menn fara að skoða á kjölinn þá er innihaldið það sama. Nefnilega. En ég held samt að það sem ég var að reyna að segja áðan var að þessi könnun sem er gerð meðal Íslendinga, þar held ég að Trump hafi mjög mikið að segja. Það er þetta framkomu Trumps. En má ég aðeins fá að reyna að forveitna með afneitun af því það var orðið sem að nota þér, hvernig sæður fyrir þér að vera eftir að spila þeirri vísi úr stöðunni ef þú værir bara inn á Alþingi en þá þú værir bara að flytja þingraði það? Bara það sem ég var að segja áðan. Við þurfum bara að horfast í augu við það að Trump er búin að vinna 2 sinnum kosningar í Bandaríkjunum. Það er meirinn helmingur Bandaríkjumanna sem að leitandi valda í tvígang. Þannig að ég get alveg tekið undir það er líklegt að Bandaríkin sé að breytast. Þannig að við höfum mikið treysta Bandaríkin í mörgu tilliti og við þurfum að treysta böndin við fleiri og líta til norrænu ríkjanna og Evrópu hvað það varðar. Já, er það ekki þannig að fólki líður þannig núna? Ég held það. Og það er náttúrulega deildar meiningar hvort við eigum að horfa í einhvern nýjan veruleika með útgjöld til varnarmála og svo er það annar mál. Já, hann tengir samt beint eða óbeint, er það ekki, þessari umræðu
einhverju leyti? Ég trúi því nú enginn í raun og veru að útgjöld Íslendinga til varnarmála skipta einhverju máli í þessu. Já, sko, ef við erum að missa trú á varnarsamningi við Bandaríkin eins og margir eru að gera með því að þeir eru ófyrirsjáanlegir og við ætlum að halla okkur meira á sambandinu og framvegist á mun það væntanlega því að einhverju auka spesjur okkar vasa miðað við það sem við höfum náttúrulega komist upp með að vera ábyrgðarlaus unglingur í samfélagi stórþjóða, höfum siglt á milli skers og báru og höfum haft alveg ótrúlega gott með alþjóðlega viðskiptasamninga sem hafa tryggt okkur mikla hagsæld, en það er ekkert sem er meitlað í berg núna sem segir okkur að það verði þannig áfram. Já, það þyrfti þá að breyta varnarsamningnum, sko. Og við erum ekki, það er engin varnarsamningu sem liggur á borðinu hjá Evrópusambandinu. Nei. Þannig ég held að við sem ekki alveg komin á þennan stað sem þú ert að tala um. En þáttaka okkar, sko, sem stuðningi í Úkraínu og svona, þið þekkið þetta verður, hver og 1 milljarður verður umdeildari. Ég ræddi við sérfræðing í vikunni sem spurði sig þeirra spurningar hvort að vopnaköp okkar til Úkraínu væri farin að breyta stöðu okkur þannig að við varum partur að hernaðar hluta NATO og þá myndi fylgja í kjölfarið auknar kröfur af slíku tagi, jafnvel að við kemum okkur upp her. Ég veit náttúrulega ekki hvort að það er rétt lesið hjá honum hann segir þetta. En þetta nýtti það ekki í sögunni, þessi skipti sem við höfum verið að kaupa vopn fyrir Úkraínu. Eins og hef ég skilning af því að við sem að veita Úkraínu þann stuðning sem Úkraínu er að biðja sko. Við biðjum vopn og þá getum við ekki bara látið fá vettlinga í staðinn sko. En þetta er samt svona stórt skref fyrir herlösa þjóð að eyða nokkru milljörðum í vopnakaup. Það er líka þannig í þjóðaröryggisstefnun okkar að það er talað að við veitum aðstoð á borgarlegum forsendum. Það er talað borgarlega forsendur þar, bara í fyrstu greininni og ef ég man eftir eða 3. En það er allavega mjög framalega sem er talað það hvernig við veitum aðstoð og hvernig samskiptum okkar er háttað við aðra þjóðir. Og mér finnst þetta fara það að setja pening í vopn, fara gegn þjóðaröryggisstefnunni okkar. Nú er komin reyndar einhver ný stefna sem ég þekki ekki eins vel, sem heitir ekki þjóðaröryggisstefna, heldur einhver varnar og öryggisstefna eitthvað svoleiðis. En við erum að mínu áliti að gera það sem við erum góði að gera. Við erum ekki með her, við erum ekki að framleiða vopn. Við hins vegar erum góði í almannavörnum, við framleiðum frábæra plástra sem er hægt að styrkja með fólk sem verður fyrir brunasárum í stríði, þannig heldur betur það. Við erum með össur og það getur vel verið að það sé verið að kalla eftir vopnum, en það eru ekki síður verið að kalla eftir því að þeir sem að verða fyrir árásum að þeir komið sem fyrst aftur á fæturnar og þar ætti við að nýta okkar styrkleika. Mér finnst þetta bara rangt. Ég er ekki að sjá eftir milljarði til Úkraínumanna ef við höfum að gera það sem við getum gert vel. Já, það fyrir bara tek innilega undir þetta. Það ég gerir það líka. En þú varst með eitthvað brandara það áður en við settust í upptökuna að þú saknaði kalda stríðsins þegar línuna voru hreinar. Já, ég líður eins og gömlum præntumanni sem saknaði kalda stríðsins. Það er þannig náttúrulega eins og í kalda stríðinu sko, Ísland var í NATO og það var amerískur her hérna. En við vorum samt í mjög góðu sambandi við Ráðstjórnarríkin og við gerðum viðskiptasamninga við þau og við vorum ekki að loka sendiráðum eða neitt slíkt. Út með síld, inn með lötur, þægilegt líf. Og allir voru sáttir og einhvern veginn vorum við ekki eins herská. Við vorum svona meira, þetta hljóma kannski svolítið hugleysislega, við vorum samt meira að láta lítið bera á okkur sko. Og að því að ég sé ekkit alveg hvað við græðum á því að við höfum alltaf að taka stöðum við lýðræðinu og taka stöðu gegn innrásaraðilánum en mér finnst við ekkit að vera okkar hlutverk, við höfum ekki burði til þess að ganga fram fyrir skjöldu og vera að herska okkar Rússum. Ég meina hvað græðum við á því og hvaða stöðu höfum við til þess? Ég held að fleiri og fleiri séu aðeins að snúast til þessar hugsunar. Það er mín tilfinning. Já, ekki endilega stjórnmálamennirnir. Nú erum við farin að kaupa vopn, ekki veit ég af hverju. Og ég er ekki sem að almenningur vilji það. Þetta er mikið stefnumbreyting. Já.
Og þá er það bara stóra spurningin, hefur heimurinn breyst svo mikið að kalla á stefnubreytingu eða einmitt getum við haldið áfram að vera þau sem við höfum verið og við horfum svolítið til með nostalgíu, finnst mér. En sko þegar þessar breytingar urðu á Íslandi hvernig við hugsum varnar- og hernaðarmál, að þá fór það allt saman rosalega hljótt, það var ekki tala neitt það. Nei. Allt í einu þetta bara orðið einhvern veginn. Já. Það líka óþægilegt. Mér finnst stundur svo ég haldi áfram að skammast út í stjórnmálamenn. Já. Að almenningur sé einhvern veginn skilin eftir þegar það er verið að ræða sko mál sem öllu skipta. Já. Og ég hugsa náttúrulega alltaf fyrst umhverfismál, en líka svona stór mál og innflytjendamál og allt mögulegt. Að þá bara allt í einu komin á einhver praxis sem fólk veit jafnvel ekki einu sinni og þannig var það í sambandi við þessi hernaðamál. Já, og svo líka stingi skilið út undan eins og þegar samningurinn var gerður þarna í tíð Guðlustóns. Tala nú ekki það er náttúrulega mjög alvarlegt. Kom aldrei fyrir þingið, sko. Hérna, Björg, ef að manni það rétt þegar ég bókaði inn á þátt að það væri einhver sérstakur angi umhverfismála sem þið langaði að ræða. Sko, mig langar nú yfirleitt alltaf til þess að ræða rammaáætlun, ég er mikið fyrir þá áætlun og hún var nú rædd á Alþingi í gær mjög lengi. Einmitt. Og það finnst mér svona dæmi svona skekkjuna sem í öllum eða mörgum málum núna, að hlutirnir einhvern veginn færast alveg óbúslega hratt til án þess að almenningur og þriðji geirinn og alls konar samtök fylgin eitt með að viti nokt skapaðan hlut. Já. Og mér finnst líka sko forstjórar opinbera fyrirtækja farin að tala einhvern veginn svona eins og þeim sé bara snýtt út úr viðskiptaráði eða eitthvað svoleiðis. Þetta allt önnur orðræða heldur en hefur verið. Já. Ég sá hann Hörð Arnarsson forstjóra Landsvirkjunar tala þessa rammaáætlun í gær. Já. Eins og það væri bara algjör hneisa hvað það hefði lítið þannig komið út og nú sem betur fyrir komni 2 kostir í nýtingaflokk og svo væri mjög gott að 2 virkjanahugmyndir sem hafa endurteki verið flokkaðar í friðun að þær hafi ekki verið það og vonandi komist þér fljótlega í nýtingaflokk, sagði hann líka. Og þetta einhvern veginn, þetta mjög skakt að það sé bara yfir höfuð tala svona þetta stjórntæki sem að fólk ætlaði að bera virðingu fyrir og átt að hlusta á. Núna það þannig að það má bara eingöngu hlusta á það ef að það búið að setja eitthvað í nýtingaflokk. Já. Þannig að þetta orðið einhvers konar afgreiðslu búð fyrir virkjana, bara fyrir nýjar virkjanir. Það ekki gott. Þetta áhugaverður snúningur á umræðinni og þú hefur svo líka sagt áður, bæði hér og á öðrum vettvangi að þér finnist umhverfisráðherrann okkar fyrst og fremst orkumálaráðherra. Já, það alveg ægilegt að hafa þetta saman. Já. Það búið að afsanna sig alveg eftirminnilega. En heldur þetta umdelda laxveiði frumvarp, lagareldis frumvarpið, það var svona rosa hávaði fyrst, en hávaðin að minnka og erum við að sigla bara inn í tíma þar sem áður óspjalluð hafsvæði og landsfjórðungar fyllast af þessum iðnaði. Ég tek eftir því á Akureyri í Eyjafirði þá menn jákvæðari núna gagnvart þessu heldur en nokkuð sinni. Einu sinni var talað að hafa Eyjafirð bara mestuleyti lausan við þetta. Hvað að gerast? Nei, það held ég ekki. Þetta ekki búið. Þetta ekki búið? Ert þú skeptísk á þennan iðnað? Já, ég hef bara miklar áhyggjur vegna þess að við vitum hvað við gerst í Noregi og í Færeyjum. Já. Og ég hef áhyggjur af því að það var auðvitað að fara á stað áður en að lagarammi var tilbúin eða umgjörðin var tilbúin. Já, sem uppskrift. Sem ákveðin uppskrift. Já. En og það var gert og erfitt að vinda ofan af því. Ég hef bara miklar áhyggjur af þessu, sko. Og ég held, það virðist vera að það sé bara ekki hægt að koma í veg fyrir slys. Og þá finnst mér þessu eiga að vera sjálfhætt, en ég get alveg skilið fólkið sem að vil byggja upp sveitafélögin sín og þarnast vinnu og atvinnutækifæra, sko. En lítur í landeldi muni á hvað augum? Já, það er öðruvísi. Það krefst auðvitað mikillar orku og vass
og landsvæði sem að Vestfirðingar hafa til dæmis ekki. En hérna, já, það er skárra. Og við erum bara með svo margar skýrslur og greiningar á því hvað gerist undir fiskinum, sko. Skíturinn undir fiskinum var nú hérna færisk þáttaröð sem var sýnd hérna fyrir nokkrum árum síðan. Og auðvitað er þetta alltaf þróast og það er verið að þróa kvíar sem eru lengra út í hafi og svo framvegis og það getur vel verið að það sé framtíðin, ég veit það ekki, ég hef áhyggjur af þessu bara. Það hefði verið kannski svona skiljanlegt ef mann hefði svona aðeins staldrað við, ekki hérna loka þeim stöðum sem búið er að byggja áður en stefna hafi verið mótuð og fólk hefði farið svona og stjórnvöld hefði bara tekið til sín þessar áhyggjur og farið aðeins hægar í sakinnar. Það liggur svo ótrúlega mikið á í öllu núna. Og það er stórt vandamál fyrir náttúru Íslands allavega. Er einhver umræðan þetta við rilsutnaborðið hjá ykkur að DFF? Nei, allt og lítil. Maður þarf bara að setja sér betur inn í þessi mál og hlusta á fólk eins og það er. Já. En ég sé það, Ágúst Borgar, og þú ert eina fréttum dagsins. Þú varst enn eina ferðina kæru til siðinefndar. Hvernig gekk það? Ég bara vissi ekki að þessi fyrir þetta var búið, af því að málunum var vísa frá. En ég hef þurft að svara fyrir mig, af því að það hafa líka komið kærur sem hafa verið þannig að það var hægt að taka þetta meðferðar. Og það er eitthvað sem maður þarf bara að taka á sig, sko. Ég treysti síðan að blaðamanna ágætlega, góða reynsla á henni. Og hef einu sinni gerst brotlegur þó ég hef ekki verið dæmdur brotlegur, þá var ég það de facto, það var fyrir mörgum árum. En ég var orðin stafla af sýknudómum og málum vísa frá og þetta er bara hluti af því að vera blaðamaður. Já. Ég var líka stafla af sýknudómum en þetta er alltaf helvíti leiðilegt, tímafrekt og tröflandi. Þess að þetta er best að þessu vísa frá því að hann þarf ekki að gera neitt. Nei. Heyrðu, við höfum svo sem lítið verið utan landsteinina, hafið einhver áhyggjur af fyrirhugaðri eða líklegri, skulum við segja, innrás Trump í Írak? Við finnst það mjög áhugavert þess að Trump hefur verið í svona smá árásum. Hann er ennþá að hugsa Nóbelsverðlaunin, sko. Og hann segist binda enda á stríð og ekki stofna til þeirra. Þess vegna fer hann í svona takmarkaðar hernaðaraðgerðir. Ég hef ennþá eftir að sjá það að hann fari í alvöru stríð við Írak. Við Íran, meina ég. Ég hef ennþá eftir að sjá það. En hvað haldið þið? Maður getur ekkert gert annað en vona það besta. Og að þetta sé í nösunum á honum og það gerist ekki neitt. Já, það er ekki að það hafa hugmynd hvað Trump gerir næst og það er náttúrulega eitt af því sem skapar allt þetta óöryggi. Heyriði, við höfum færið við að völl eins og endra nær og ég þakka ykkur fyrir að svona hugsa uppátt með mér, ýmis álitamál og fréttamál og svona tíðarandamál og bara frábært, geta sótt í ykkar reynslu, þekkingu og bakgrunn. Takk fyrir komuna, Ágúst Borgþór, Oddný og Björk Eva. Takk fyrir mig. Og áfram göngum við göttuna, kæri hlustendur, áhraundur, nýrkabli eftir andartak, ekki fyrir langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Alþýðufélagið er eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins er að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, erum við í gær, eða fyrir það, ég mann ekki hvað það er, þá vorum við eitthvað að spjalla við rauðaborðið og ég var að benda á að það væri komið nýtt ár í Kína, ár eldhersins, sem hljóma nú svolítið svakalega og þegar maður fyrir að reyna að lesa sig aðeins til að þá er þetta ár mikils hraða og róttækra breytinga og guðum þetta hvað ekki, en það var líka
langafasta var að byrja eins og það var sprengidagurinn og svo kemur öskudagurinn, það upp á löngu föstu og sama tíma var Ramadan að byrja og við vorum ekki alveg klára á því hvort að þetta væri eitthvað sérstakt að allt þetta þrennt rinni saman en það tengist nú svona, þetta allt reiknað út frá gangi tunglsins. En mér langar nú mest að ræða svolítið stjörnuspeki, hvaða merkingu það hefur að ár eldhersins sé komið og fekk náttúrulega Gunnlaugur Guðmundsson, stjörnuspeking til að koma hingað, fræðum við það. Þetta sem að þessi inngangum minn þarna með tunglganginn og þetta rennur allt einhvern veginn á sama tíma, þetta er enga merkingu fyrir stjörnuspekina? Sko, stjörnuspeki tímatalsfræði, tíminn stjarnspekilegt fyrirbæri, 12 mánuðir, 12 mánaðarhringir og svo framvegis. En í sambandi við Kínverja, þetta yfirleitt talan 12 og svo eru þeir með 5 element, 5 frumefni, þannig þetta 60 ára, 5 sinni 12 eru 60. Það var síðasta ár hestsins 1966. Já, fyrir 60 árum, eldhestsins. Eldhestsins. Það eru 5 tegundir af hestum, en þetta eru 60 ára hringrásir og í rauninni alltaf, ég var að tala við áðan hérna með sjónarhorni að stjörnuspekingar og stjörnufræði, hvort sem það kínverskt, indverskt, vestrænt eða astekar eða inkarnir voru með þetta. Þetta allstaðar stjörnuspeki og þetta í rauninni tímatalsfræði. Við skipuleggjum í rauninni tíma okkar út frá gangi himintungla og hringrásum sem að maðurinn sér í náttúrunni. Og Kínverjar nota alltaf það í rauninni annað fulla tunglið í hverju ári. Tungli Vassberg, þá byrja kínversku árin. Núna var þetta 17. febrúar, svolítið seint, en það stundum það seinna árin. Það getur verið 31. janúar eða eitthvað svoleiðis. Þetta mismunandi, þetta bara allt yfir rauninni nýtt tungl fyrir ekki, ég man ekki hvað ég sagði, nýtt tungl. Það var nýtt tungl í Vassberg og þá byrjaði ár eldhestsins í Kína. Þetta er eins og með páskar, akkur eru páskar á Vesturlöndum á mismunandi tíma, það alltaf vorjafndagur, svo kemur fullt tungl og svo það fyrsti sunnudagur eftir fyrsta fulla tungl eftir vorjafndagur. Það getur rokkað svona heila mánuð. Já, ef það er fullt tungl 19. mars, vorjafndagur alltaf 20. mars. Þá þarf það að fara í mánuð. Þú ert mest í svona vestrænni stjörnuspeki. Veistu á hvað árið þú fæddist í kínverskri speki? Já, ég hestur. Hvernig hestur? Viðarhestur. Hver munur á viðarhestur og eldhestur? Hljómar svolítið mikið. Annar hljómar bara eins og ruggvestur. Eldhesturinn svona viltastur á hestinum. Eldhesturinn? Já, ég skal segja eitt mjög skemmtilegt að því að ég var alltaf aðeins verið inn í þessu og það var í gamla daga, þá kom Stöð 2 til mín og spurði mig einmitt út úr þessu og það var að byrja ár svínsins og ég náttúrulega tekkaði á því og þá byrjaði Stöð 2 með fréttina Davíð Oddsson svín samkvæmt kínverskri stjörnuspeki. Mér fannst þetta að fyndi. Hann fæddur á ári svínsins, Davíð Oddsson. En núna bara allir sem að fæðast á heilu ári eru fæddir á því ári. Það sagði mér reyndar einhverjum daginn að þeir miðu við að kunna maður verið getin. Ég veit nú ekki hvort það sé satt. Jú, það tegund af stjörnuspeki til sem getnaði stjörnuspeki. En ég bæði getin og fæddur innan sama. Gætur þú gíska og þú segir mig hvað ég í kínverskri speki? Hvað ár ertu fæddur? Já, ég að spyrja hvað þú getur lesið það út úr. Nei, ég ekki sérfræðingur í því, en þú stengið með tungl í sportdreka og Venus í fiskum og rísandi Plútó í Meyju, ef þú vilt vita það. Ég járnrotta. Járnrotta, já. Þú hefur, af því þú stengið, þá hefur áhuga á svona samfélagsgerðin í svona strúktúrum og valdi og af því þú ert með tungl í sportdreka þá hefur sérstakann áhuga á afhverju, svona undirliggjandi. Þannig þú ert sérstakur áhuga maður spillingu eða svona að hreinsa
hvað á bakvið, hvað gerðist í hinnu myrkva herbergi, ríkherbergi valdsins. Já, við höfum rætt saman stjörnuspekin áður og þá vildi þú líka núna einhvern veginn fara að draga upp mitt stjörnukort, en ég ætla ekki að lega verða. Nei, allt í góðu. Þetta með að... En þar liggur áhugi minn. Hann er í persónunum. Nei, það er ekki rétt þér. Ég hef oft hérti tala svona heildarbreytingu í mannfélaginu og samfélaginu. Ég hef líka áhuga á því. Það er það sem við erum að tala. Orkugerð heims. Sko, ég er stjörnuspeki. Ég horfi á heiminn að utan. Ég sé jörðina sem eitt og við erum að leita lögmálum, náttúrulögmálum sem eru í gangi í heiminum. Og það eru hringrásir og það eru mjög merkilega. Núna var Saturnus og Neptúnus að fara inn í hrútsmerkið. Neptúnus fór síðast inn í hrútsmerkið 1861. 12. apríl fyrir 14. Þá byrjaði þrælastríðið, borgarastyrjöldin í Bandaríkjunum. Nú er sama hringrás aftur að byrja í Bandaríkjunum og var í þrælahringrás. En þetta þýðir, ég skal alveg tala fyrir því, útskýra fyrir því eldhestsins eins og þessi tímamót sem að þú ert að nota þína speki til þess að sjá, eins og varst að nefna með þrælastríð og endurtekning á sömu stöðu sem er núna. Ég held að það sé eiginlega sjaldan verið meiri hljómgrunni fyrir ykkur svona vangaveltum, af því að það er svo rík tilfinning að við séum á tímamótum eiginlega á öllum sviðum. Ég er að skrifa bók sem heitir annars vegar Skýjaborgin. Við erum komin inn í öld Vatnsberans á fullu, við erum komin í skýjum. Sem er sungið í sönglegnum hálfum. Aldir í stjörnuspeki eru 2150 ár. Sólin er á ferð í kringum, jörðin er á ferð í kringum sólina og það er ár. Sólkerfið okkar er á ferðalagi í kringum miðju vetrarbrautarinnar sem er 25.000 ára hringrás og þá tökum við þessar aldir eru 2000 ár. Við fórum á öld fisksins og þá er það kristnin og tákn kristninar er fiskur. En það er ekki, bara ekki 2500 ár, kristnin er bara búin að vera... 2150 ár. 2150? Já. Ég held að öld Vatnsberans hafi byrjað árið 1903 þegar Wright-bræður byrja, en það er alltaf kaflaskil á milli. Það eru þess að vísindahyggja, tæknihyggja Vatnsberans krassar við trúar svona mystísku hyggju fisksins. Þannig að eins og þegar menn sagði Guð er dauður, Darwin skilurum. En hrútur, við erum komin inn í tíðaranda, Neptúns er tíðarandi hrútur og tíðarandin í dag, ég trúi á mátt minn og megin, Þór. Þetta er stríðs. Hvað þurfum við að þóla það mikið lengur? Þetta er 14 ár, þetta verður til 2038. Þetta er rétt að byrja. Já, ég held að við erum að koma út úr svona tíma. Við erum að fara inn í mörguleiti er heimurinn á heimsmynd sem hófst í rauninni í iðnbyltingunni sem er 18. öld og fram að það gufuvélin, vassvél, versmiður, heimsmynd, stjórnmál í Frakklandi, hægri vinstri. Þessi tími er búinn. Þegar Plútó fór inn í gegnum steingituna frá 2008 til 2024 það var umbreyting heimskerfa. Það er ekki til bankar lengur, ekki sem stofnanir. Þetta er komið inn í tölvurnar. Það er heilbrigðiskerfi, menntakerfi, peningakerfin, öll þessi trúarkerfin, þetta er allt í rauninni... Alþjóðlega kerfið sem að menn eru að tala um þessi hruni núna. Þetta er allt meira... Þetta var allt skrifað í stjörnunar. Já. Ég meina, ég get alveg náð fyrir þig í blöð sem ég skrifaði, greina sem ég skrifaði, það eru 2007-2008. Ég sagði þetta þá, 2008, ég sagði það er ekki hrun, þetta er upphaf af 12 ára tímabili umbreytingu heimskerfa. Hvað kemur út úr því? Stundum er talað um nútíman að það sé augljóst að heimurinn sé hrunin, það sé ekki ný rísin upp, þá lifum við tíma tröllana.
það er skemmtilegt orð, en við getum notað annað orð sem er bara vilt að vestrið. Já. Við erum í slíku tímabilinu. Já, ég trúi á mátt minn og megin, ég geri það sem Þór, ég geri það sem ég sýnist, mátt minn og megin stríð, en sem er í rauninni kerfið getur ekki lengur séð mig. Kerfin eru hrunin. Kerfin er, sko, eitt af því sem gerist að það eru 8 milliardar manna á jörðinni. Ég er hérna með, veistu hvað voru margir íbúar á jörðinni árið 1000 fyrir Krist, fyrir 3000 árum? Það hefur verið svona 450 miljónir. 100 miljónir. Og hérna 110 miljónir. Þú hefur sagt að má skeika hérna 500 miljónir. Our world in data, ég með þetta hérna. Og þetta er bara svona súla upp hérna. Sko, þetta er í vandamálu með, hérna, ég veit ekki hvort að þú seti í endurhólkun sálarinnar. Ég hef spurt að þá sem að trúa því. Hvaðan koma allar þessar nýju sálir sem voru þær á lager? Þetta eru náttúrulega bara... Eða var maður í limbói bara í mörgu þúsund ár? Nei, ef ég geta ferð út í þetta til gammans, þá eru hérna hafa dýrin sál. Þetta eru dýr. Já, þeim hefur fækkað, sko. Dýr, já, við erum útrýma dýrunum og þau eru endurfæðast sem menn. Það má alveg setja það. Og þegar maður horfir á það hvernig menn haga sér víða heiminn, þá er þetta í mögulega ekkert betur en eðlur eða villi dýrar. Þú veist, þetta er bara, ég segi, þetta var ganni, ég hef ekki hugmynd um þetta. Nei, maður getur fylgst með svona NASA-vægnum á fólki og hvort það séu svona svolítið herstar, séu flæsa. Það eru til alveg menn sem tala um eðlu fólk, sko, og alls konar. Ég er ekkert þar, sko, en bara fyrst þú sagðir þetta, hvað varðum sálinna sem endurfæðist? Hvaðan koma allar sálinna sem að fæðast í dag, sko? Það er þá dýrasálir, slangur þessu. En við erum komin út úr það sem við ætlum að tala um. Aðeins, af því að ég veit að þú vilt fara svona að tala um hitt og þetta, getur aðeins útskýrt fyrir mér eldtestin? Af því að hann hljómar svolítið þetta sé mikill kraftur, þetta séu róttakabreytingar og mikill hraði. Spennið beltin. Ensku lykilorðið yfir eldtestin er action. Það er athafnasemi. Þetta er ár athafna og hraða. Þú varst alveg með réttan. Þá segir maður hérna skipulag, nei, hvatvísi, já, fresta aðgerðum, nei, drífa af, já, hrifnæmi, já. Ég held að sé enginn að biðja þetta ár. Ég held að sé mjög margir að biðja bara eitthvað svona aðeins, getur fengið eitt rólegt ár. En þú ert að bjóða upp á þarna bara... Ég er ekki að bjóða upp á neitt, sko. Þetta er eins og sem er mjög skemmtilegt, sko, þetta kínverska. Þú hefur heyrt að hérna, þegar Kínverjar vilja bölva fólki, þá segja þeir may you live in interesting times. Við fáum að gera það. Við erum að gera það. Sko, afleiðing af hruni umbreytingu heimskerfa er svo að heimskerfin get ekki ráðið við alla og þá segja menn við verðum að standa upp og ég verð að taka ábyrðina sjálfur. Þannig að þetta er ár leið einstaklingshyggju og ég trúi á mátt minn og megin er að ég verð að taka upp fyrir. Mér finnst að við höfum að lifa svona tíma sko, í 30-40 ár. Sko. Allir að reyna að vera besta útgáfan á sjálfum sér. Gríðarlega einstaklingshyggja minnst til að vera mjög lítill svona sans fyrir því að stór hluta tilveru okkar er á milli mín og annars fólks. Allir einhvern veginn að finna sjálfa sig innan í einhvern eigin sögu. Við finnst við vera búin að lifa alveg stórkostlega einstaklingshyggju. Nei, sko við höfum verið að lifa af tíma heimsvæðingar, alþjóðavæðing sem að hérna er heimsþorpið, Global Village sem að Kissinger talaði og er kallað alþjóðavæðing núna. Og það þýðir að heimurinn hefur verið að skreppa saman. Þetta hefur leitt til siðrófs, siðblindu, af því að í rauninni, sko ef við ætlum að skilja mannin, þá verður maðurinn skipulegur sig alltaf í einhverja svona valdapíramíta og svo notum við samfélagsband, trúabröð til að halda utan hópin. Þegar við erum hins vegar komin til London eða einhverja stórborg og það eru múslimar þarna þetta og hinnir og allir, þá er þetta komið í eina hrúgu og þá hverfa trúabröðin og siðferði út og þannig við höfum verið í gífurlegri upplausn. En sko við höfum verið í sjálfhverfu gífurlegri, ég er sammála því en við höfum samt verið í því að heimta það að kerfið
að kerfin haldi utan okkur. Munurinn við höldum alveg áfram að vera í sjálfhverfu. Maðurinn er hérna rándýr, við erum sjálfhverf rándýr og siðblind rándýr, við erum það. Og hérna... Við erum skepnur, já. Ég meina, það bara blekking að halda einhver öðru fram. Og þess vegna, sko, það umræða núna hann Bakkakot og þá fara menn að segja, sko, hérna, kerfið brást og það þarf að koma eftirlit. En af hverju? Vegna þess að mannskepnunni, einstaklingunum ekki treystandi fyrir því. Ef þú setur börn í hendurnar á fólki án eftirlitskerfisins. Þess vegna byggum við til kerfi til þess að geta venda þá sem að standa veikast, eins og til dæmis börn með hérna takmarkaða hérna svona nesti úr foreldrahúsum, þá vildum við búa til kerfi til þess að þau hefðu eitthvað skjól, eða það var svona hugmyndin. Kannski var það bara yfirvörp að þau vildu bara taka börn af fólki, sko. Ísland þykjustuland, sko. Mér finnst það, við erum alltaf að þykjast vera stæðist flottust og við höfum ekki efni á svo, við höfum engan áhuga á svo, við erum mjög grimm. Og það hefur alltaf, rasismi hefur alltaf liðst hérna á Íslandi bara, og mannvonska og bara sorry, sko. Ég get... En krafan það, við viljum kerfi sem heldur utanum það veikustu og þú ert að segja að við erum á tímum þar sem að það umverulega óraun af krafa. Við þurfum að finna einhvern kultúr þar sem að við getum hvað? Sko ég ekki haldan ég hef enga skoðun á þessu. Þú lest þetta í Stjörnunum, hvað lestu? Bara Donald Trump í Davos, hann segir bara fuck you, ég sterkastur, ég gera það sem ég sýnist. Og þessi rödd hefur hljómgrunn, það er að koma flokkar út allan heim sem að segja lokum að landamærin, þeir geta mega bara drukknað þarna í og fólk, almenningur að segja bara já. Ekki ég? Nei, en tíðarandinn að fara í þessa átt að hver maður verða að bjarga sér sjálfur, bara því miður. En við sem erum ýmist á undan okkar samtíð og eftir okkar samtíð er alveg saman það vegna að við þurfum ekki ég ætla ekki að fara að hegða mér svo Donald Trump og Donald Trump sé kóngur í heiminum. Þetta alls ekki allt neitt svona einfalt. Sko, gömlu siðakerfin eru hrunin og þau eru búin og þá koma, sko, ég hef alltaf verið á móti hægri og vinstri í stjórnmálum að því að vandamálið siðblinda. Það eru siðblindir einstaklingar sem að yfirtaka hægrið og siðblindir einstaklingar yfirtaka vinstrið og það menn þurfa að vera spiritual, andlegir og hafa svona siðferðisvitund og það heldur áfram. Það sem ég að segja að gömlu félagskerfin gamlir valdastruktúrar hefur verið með gömul félagskerfi, þetta að hrynja, þetta búið sem að þýðir leið að það þarf að búa til nýja tegund af flokkum, ný hugmyndafræði, ný trúabrögð, til dæmis sem hvorki kristni, múslima, konfúnismi, sem einhvers konar siðfræði, kærleikas sem að samena það að við erum komin inn í hérna sko... Þá að tala út frá þessu skilum sem eru 2150 ár og þá og það mun leiða til gerbreyttra stjórnmála, gerbreyttra svona trúar, siðferðisgrundvallar, sjálfskilnings. Sko, mér finnst þetta mjög áhugaverð og spennandi tími. Heimurinn í mínum huga eldur, þessi kvatísi eldur í rauninni vor. Eldurinn? Já, þetta vor. Heimurinn núna að hefja nýtt vor, ný hringrás, sem að þýðir ný kerfi og nýtt. Þannig að ég að búa til hérna stjörnukort sem að barni mitt. Og ef að skólakerfin eru búin og það ekki verið að hugsa einstaklingin í skólakerfunum, þá ætla ég að búa til nýtt skólakerfi sem fyrir barnið þitt? Fyrir börn. Þú ert ekki að fara út í heimakenslu eins og tröppistanir? Jú. Við erum að fara inn í fjarkenslu og heimakenslu. Ef að þú, við erum komin út í Öldvassberan sem skýjaborgin, við vinnum í skýjum, ljósmyndirnir í skýjum, við erum í fjarvinnu og þú getur búið, þú getur ákveðið að fara út að skrifa ykkur á bók og þú ætlar að fara með fjölskyldan til Spánar, þau ætlaði að vera þær í 2 mánuði og ef þarna ertu með börnin
Og hvað gerur þá? Þú býr til skóla og þú saminar þig það að tekur þig saman við 5 foreldra. Þú ætlar að kenna stærðfræði og það er á mánudögum. Á þriðjudögum kemur annar sem að kennir tungumál og svo kennir einhver hagfræði eða fjármálaleysi. Það má vera að kenna núna. Breytist ekki líka hvað er talið verið mikilvægt að kenna börnunum? Jú, sko, heimurinn á flekaskilum, það er gömlu kerfin er búin, tími gömlu iðnbyltingarinnar er búin, stjórnmál hægri vinstri, þetta er búið, við erum komin í nýjan tíma og það er það sem er spennandi við nútíman. Ég er ekkert að segja þetta en ég segi þetta vont. Hins vegar þurfum við einstaklingarnir að fara að standa upp og axla ábyrgð og ég get ekki beðið eftir því að borga háa skatta inn í menntakerfi og svo kemur barnið mitt út úr skólanum með einhverja greiningu að það sé eitthvað að því og það sé ekkert hægt að gera við það eða það sé sett eitthvað bakkakott og því að misþyrmt, skilur. Þannig að það er einstaklingsábyrgð en auðvitað þurfum við líka að fara inn í... En þetta er svolítið eins og þetta lýsa fólk sem að dregur sig út úr samfélaginu, fer og rektar garðinn sinn og... Það eru 12 norm í heiminum. Það er ekki eitt norm. Það búa 12 ættbálkar á jörðinni og í mínum huga er þetta kallað stjörnumerki. Ef þú ert fæddur í tvíburunum, voginni og vassburunum í loftsmerku, þá ertu félagslindur. Þú myndir aldrei draga þig út. Það eru til Plútóar sem eru svona eins og Gísli á Uppsölum sem að vilja draga sig út. Sástu það í stjörnukortinu hans að þetta hluti að vera hans örlög að vera einbúi? Já, ég geri stjörnukort fyrir alla. Ég hef gert stjörnukort á hverjum einasta degi síðan 1973, mörg á dag. Ég var að gera stjörnukort á hann fyrir Andrew, Bretaprins. Hvað er svo stuð í því? Þetta er ekki góð dag fyrir hann að afmæli í dag? Jú, hann að afmæli. Hann er með svipaða stöðu og Ólafur Skúlason. Þeir eru að biskup af því að hann var nú í umræðunni, þá gróf ég kortið hans upp, sko. Hann er kallaður Randi, sko. Þá eru, sko, mín pólitík er á rætur að rekja þegar Játjalli féll og Ceausescu var forseti í Rúmeníu og Játjalli er fallið og menn kom inn í Rúmeníu og hvað kemur í ljós í Rúmeníu að kommunista leiðtoginn Ceausescu sem var í ljónsmerkinu, hann átti 14 kastala. Þeir voru stærri heldur en kastalar og fleiri heldur en Lúðvík sólkonungur í Fraklandi og ég hugsa að byrju kommunistinn er búin að hlaða öllu inn á kastala og þá þetta var svona vatnaskil í mínum huga að stjórnmálakerfi, þú getur aldrei sett hugmyndafræði ofan á einstaklingur verður að byrja á sjálfum sér. Ceausescu var sjálfhverfur egoisti og þess vegna... Sástu það í stjórnumerkins? Já. Og Castro, Ljón, situr hann yfir og Mussolini, þetta er ákveðni karakterir sem að standa og tala, halda ræður í 5-6 klukkutíma, allir þurfa að sitja og hlusta og þeir segist þeirra kommunistar, sko. En eru í rauninni einræðisherrar. En að því varst að tala hann Andrew og svo nefndur Ólaf Skúlason og var svona, veist ekki alveg hvort þú... Þeir voru báð með Venus og Mars saman, þeir réð ekki við kynkvöldin hjá sig. Ok, en segjum að ég myndi skoða mitt stjörnukort og ég væri með þessa stöðu. Hvað er ég að gera? Ólafur Skúlason hefði átt að ef það verður Ólafur Skúlason þá hef ég sagt við segðu að þessi biskup og taktu að þeir vinnu sem framkvæmdastjóri hjá Frystihúsins og Flateyri og þá getur þú farið til útlanda og átt einhverjar hjákonur, skilur. Þannig ef ég er með þessa stöðu í stjörnukortinu þá er ég bara dæmdur til þess að vera, hvað kallar þetta, randi-andi? Þú þarft að fá útrás fyrir kvatir þínar, já. Sumir... Jóhann Óli, vinur minn, hann er fuglafræðingur, hann sagði sumir fuglarstund eru einlífi, aðrir eru, sko, númer 1, við verðum að gangast við því hver orka okkar er, hverjar kvatir okkar liggja og síðan að fá heilbriða útrás fyrir það. Þannig að Þannig við getum ekki, þú mælir ekki með því að reyna að kæfa hana niður. Nei, það verður með mjög fallið dæmi presta í kaþólsku þar sem að barnaníð eru, sko, skilur í
hérna, ég get ekki fyrirgeðið í hlæ af því að þetta náttúrulega ekkert fyndið, en þetta frekar talið í þúsundum eða 20.000 glæpamann. Ég sá bara, það var einhvern tímann bara í Fíladelfíu ríki í Bandaríkjunum voru komið upp eitthvað 300 mál þar sem að prestar voru að níðast á börnum. Nei, það er mannkynnið, við erum með kynhvöt, við getum ekki tekið hann úr sambandi, við getum ekki afneitt það ef þeir hafa hann ekki. Já, og hvernig og það er líka í stjórn í hvernig ég las grein eftir hann Níels, var læknir í Kanada, Stungal. Níels Stungal. Hann var með svona líkuppskurð eða hvað heitir það? Krufningu. Ég man nú ekki nákvæmlega hvernig það var, að það var kona sem var sögð lauslát, sko, hún var með, og svo var það konan sem var mjög siðprúð, sko, hann sagði þetta, að þær væri bara með öðruvísi. Jú, en þarna ertu komið náttúrulega á tímabila sem að menn voru að mæla enni og alls konar til þess að sanna upp á menn óæðri kynstofn og glæpan Nei, þú ert að túlka þetta. Nei, ég bara á svipum tíma, þá voru menn með svona hugmyndur að það væri hægt að ráða einhvern veginn í persónugerðina út frá einhverjum svona ytri einkennum. Líkamlegum einkennum? Já, ok, ég skal bara draga þetta tilbaka. Hann sagði þetta. Þú ætlar ekki að standa við hans kenningar? Nei, en þetta er eitt af svona momentunum sem að mér fannst allavega merkilegt. Sko, þú veist það jafnvel og ég að það er alveg, sumir hafa mjög sterka kynhvöt og aðrir ekki. Við erum blessun og ólík. Já, og í mínum huga er þetta bara spurning að greina hver þú ert og hjálpa þér að fá heilbrigða útrús fyrir það. Og fyrir einhverja er fjölkvæni jákvætt lífsform og fyrir aðra ekki. Og ég hef ekkert á móti, mér dettur ekkert í huga að dæma sköpunarverk almennt ef við segjum svo. Það sem er vont. Þú hneykslast ekki á ljónunum að þið borði dádýrin? Í rauninni þá er jörðin eitt lífkerfi og þannig inn í okkur eru frumur og sem eru að nærast á okkar eigin líkami er að nærast á ákveðnum hlutum í okkar eigin líkami. Þú segir þessu 12 ættbálkar. Já. Ég var að leika með þessu út af kínverska árinu, fór að athuga hvað ég var í. Já. Og svo fletti ég upp, sko, hvað fættust margir á þessu árið? Það minnir að það hefði verið svona 42,3 milljónir sem fættust, sem eru þá með nákvæmlega sömu persónugerð og ég. Það gengur nú ekki alveg upp. Nei, alls ekki. Það er raunir verið að tala um einkenni ársins. Ekki persónunar. Hins vegar ef maður byrjar að skoða kínversku stjörnuspeki þá skipta þeir sólarhringnum líka í 12 eins og við tölum rísandi merki, sko. Þeir trúa því að það hafi áhrif á barni sem að fæðist eða getið á þessum árum, að ég las það líka einhvers staðar að man ekki hvaða merki það var sem að, ég held að sé eldtesturinn sem að ef að fæðist dóttir, að það er, hún er mjög ódæl og muni illa rekast í feðraveldinu þessi og það fækkar fæðingum dætra. Já. Sem að ég held að bara þeim hefur verið borðnar út, sko. Hestarnir eru freka vildir og þeir eru sjálfstæðir og í þessum austrænu kínversku samfélagum þá áttu son og dóttir og þeir eru svo miklu barbarar að ættliðinni búa saman, það er nú annað en í lúxnus í okkur þar sem við setjum foreldrar okkar inn í sérstakar stofnanir og hæli, sko. Þeir búa allir saman og af því að hesturinn er talin það sjálfstæður að þá er hann líklegur til þess að vilja bara fara eitthvað að ferðast og þá hugsar hann engin foreldrbörn, þá hugsar foreldri við munum bara geta átt 1 eða 2 börn af því að það er eitthvað ákveð og þess vegna skulum við ekki eiga barn á þessu merki og þetta hef ég líka heyrt að fæðingum fækkar á hesti. Sko, ég er ekki neitt sérstaklega vel að mér í kínversku stjörnuspeki. Ég hef lesið einhverja bækur þetta álíka og þú. Mér dettur ekki í hug
að hérna gera eitthvað lítið úr einhverju menningar arfleið mörg þúsund ára gamals samfélags sem Kína er. Ég var í Vietnam einhvern tímann og þar sögðu menn mér að hérna 85% businessmanna í Vietnam taka ákvarðanir út frá stjörnuspeki. Ég var líka einhvern tímann í Los Angeles og var að vinna þar og þá komu kynverar frá Hong Kong og þau sögðu sko we believe in this, for you this is fun sko. Það bara, og það var kínversk kona sem er gift vinni mínum, hún sagði sko Gulli, sko ef þú værir í Hong Kong þá værir milljónamæringur af því að það væri leita til mín. Ég skrifaði greinar þetta hrun, spáði því, það hlustar enginn á það hefur enginn áhuga og við hérna hámenningar þjóðin, Íslendingar sem höfum hérna lifað í aldir á öllum þessum gífurlega menningar arfi okkar sem við handritum sem við átum sko en þau sem voru eftir ganga út á að höggva mann og annan sko en ekki út á neitt sérstaklega hafa engan áhuga og álita mig einhvern vitlýsing, ekkert, nei en taka ekkert mark á þessu, hafa ekki áhuga á þessu. Það er nú víða sem að sko þín speki á erfitt uppdráttar. Ekki í Asíu. Ekki í Asíu, en okkar hérna á vesturveldunum. Já, það er kannski, já, en sko ekki miskilja mig, mín hérna, mitt fag á ekkert erfitt uppdráttar. 95% kvenna trú á stjörnuspeki. En það eru kallmenn sem að halda að... En heldur að sé minni trú á Íslandi á stjörnuspeki heldur en bara, hvað við segja, í Bandaríkjunum eða Frakklandi? Sko, ef við förum inn í svona, þá er það þannig að 35% íbúa Bandaríkjunna segjast trú á stjörnuspeki. En sko, trú á, sko, kona mín var að vinna hjá Borgarverkfræðingarnir í gamla daga. Og þar voru verkfræðingarnir og viðskiptafræðingarnir, svo fórum við á svona árshátíð eða eitthvað svo leiðis og svo voru þeir búin að fá sér verkfræðingarnir í 2-3 glös skilur og þá settist þeir hjá mér og byrjuðu að spurja í hvaða merkjum þeir væru og þannig að... Það er eitt sem að fólk færi við að tala við þig sem ég var að reyna að slökkva á þér áðan að það færi að tala sjálfa sig. Það eru bara, ég held að tíminn á sálfræðingi kostar bara 30 skall eða eitthvað. Þannig að ef maður hittir eftir 4. glas á árshátíð þá fær maður að tala sjálfa sig. Það er bara fágæti í dag. Sko, munurinn á mér og Sævari, stjörnusævari, er að stjörnusævari hann hefur áhuga á stjörnunum og hann hefur engan áhuga á vísindum en hann hefur engan áhuga á fólki eða mönnum. Ég hef ofboðslega mikinn áhuga á fólki, hvernig fólk af hverju það svona og ég hef mjög mikinn áhuga á því að hjálpa fólki og greina og skilja og svona og þar bara liggur minn áhugi. Fólk almennt hefur engan áhuga á öðru fólki. Fólk á að segja það. Sko, fólk hefur áhuga á spegilmynd. Fólk vil fá eitthvað frá öðru fólki. Það veistu hvað aðalvandamál heimsins í dag? Við förum út í sósíalisma eða samkennd og svona. Mannkynið þjáist af bullandi sjálfhverfu. Það er sem ég var að reyna að koma að. Það er svo hissa á því að við verðum að fara inn í svoleiðis tímabil. Því að mér finnst það reyndar ekki hafa verið ömurlega slæmt þegar ég var sko barn og svona byrja að vera unglingur. Ég veit ekki hvort að það tengist við þína fræði, sko. Mér finnst það til þess auðveldra að tala við fólk sem að man svolítið lengra aftur svona eitthvað sem að félagslegt eða eitthvað svoleiðis. Mér finnst við hafa verið sjálfsuppteknari á undan áratugum. Sko, maðurinn hefur alltaf verið sjálfhverf, já. Ég svona þegar að grínast og held námskeið þá segja ég það hérna fyrsta regla sem láta ykkur vita hérna á námskeiðinu. Ég hef alltaf rétt fyrir mér. Þetta svona djók, sko. En síðan getum við rætt það að við leggjum oft svona mismunandi skilningi þannig við þurfum að greina hugtök. En svo sjálfan að taka mynda sjálfu sér. Það hefur verið óhugsandi þegar ég var ungur. Það gerðist að þegar á meðan Úranus fór í gegnum hrútinn í 7 ár að þá byrjuði allir að taka mynda sjálfu sér. Síðan hefur enginn tekið mynda neinu öðru en sjálfu sér. Sko,
maðurinn í grunninn mjög sjálfhverfur. Það sem að ég en maðurinn hefur ekki tekið ábyrgð á sjálfum sér. Það það sem að ég að reyna að segja. Við erum að fara inn í tíma það sem við tökum ábyrgð á okkur, ekki endilega meiri sjálfhverfu. Nei, það sem að einstaklingur þarf að fara að taka ábyrgð á sjálfum sér. Það bara getur verið að taka ábyrgð á heilsunni sinni, ekki dömpa því öllu yfir á aumingja heilbrigðiskerfið. Það, sko, ég get sagt þér það, ef við tökum heilbrigðiskerfið, að ég var með bullandi fordóma gagnvart heilbrigðiskerfinu. Ég var með bullandi fordóma gagnvart vísindunum af því að ég hef alltaf haft áhuga á heildrænu. Ég hippi, gamall hippi og það þetta heildræna, þú veist, grænmeti og jóga og hugleiða og allt svo leiðis en ekki að dömpa öllu inn í eitthvað pilluglag sko. Og þess vegna var ég á móti síðan og ég búin að uppgöta það að í heilbrigðiskerfinu dásalegt fólk, vandamál fólks í heilbrigðiskerfinu ekki að það vanti meiri peninga, það að fólk, almenningur tekur ekki ábyrgð á heilsunni sinni. Mér finnst við vera einmitt búin að vera mjög mikið í þessu. Við erum að fara meira þangað. Ef ég myndi segja, segjum ég væri breggstur, ég er komin með krabbamein eða eitthvað, fólk var að spurja mig þú veist, hvort það væri einhver ástæða, hvort ég hefði gert eitthvað sem hefur leitt til þess að ég hefði fengið þetta krabbamein. Og líka svo segir fólk að ég er veikur og ég ætla þá að berjast eins og þú sért að fara í eitthvað verkefni, ég ætla að fara að sigra dauðan. Mér finnst þetta að vera mjög mikið... Vandamál heilbrigðiskerfisins að fólk fer inn í heilbrigðiskerfi þegar það er búið að keyra á vegg og þá allar fólk að byrja að taka ábyrgð á heilsunni sinni þegar þeir eru seint en á meðan förum við í Nammiland og Domino's pizzur og kippur og bjór og dælum þessu í okkur og svo kemur eitthvað sviðið þá tökum við bara renni og pöntum aðra pizzu skilur og meira Pepsi Max skilur þangað til við keyrum á vegg og að taka ábyrgð þetta þarf heilsuferli þarf að byrja miklu fyrr og það á ekki bara að vera á ábyrgð heilbrigðiskerfisins heldur okkar einstaklinga. Ertu nokkuð með stjörnukort heilbrigðisráðherra Bandaríkjanna, Robert Kennedy Jr.? Já. Hann er nú aldrei svo að búa til svona breytingu í afstöðu til heilbrigðis í Bandaríkjanna. Já. Nei, ég verð að viðurkenna það, já og nei, ég Hann er nú sérstök típa. Já. Sérstakur maður. Já, ég er með smá fordóma, hann er svolítið klikkað. Ég er ekki, þú veist, á til að ganga á langt, sko. En ef við erum að fara í tímabil sem að Þór, ríkir, þá munum við alls konar þórar fara að vaða og þetta er ekki góðir. Við erum að fara inn í stríðstíma, já. Þetta er ekki góðir, leiðtogar. Þór, Nei, Þór er idiot. Algjört. Við erum, Stjáni vinur minn, Stjáni Stjarnar, sem er stjörnuspyggingur og mannfræðingur, við lifum í idiotaræði, heimurinn. Þetta eru samfélagsmiðlanir, þetta eru samfélagsstjörnur, þetta eru ekki stjórnmálum, en þú veist hvað Zappa sagði á sínum tíma. Hann sagði margt. Hann sagði politics is the entertainment division of the military industrial complex. Stjórnmál eru skemmtanadeildin í hernaðar maskininni. Já. Það eru eitt sem við dættum í þegar ég sá var ár Hessis. Já. Og það er náttúrulega borgarstjórnarkosningar og sveitarstjórnarkosningar í maí. Já. Og merki miðflokksins er hestur. Já. Hann er með þess að prjónandi hestur, hann gæti verið eldhestur. Hann er eldhestur. Er ekki miðflokkurinn að vera stærri en sjálfstæðisflokkurinn? Jó, á landsvísu, það hefur ekki verið þannig í borginni. Það er ekki alveg ljóst hvort að svo sveifla skýli sér endilega. Það fyrir eftir hver kemur, hvort það verði. En Sigmundur Davíð er tvöfaldur fiskur. Sem að þýðir hvað? Hann er landamæralaus, algjörlega. Hann flæðir út allt. Landamæralaus, menn er það grensulaus? Ja, hann er grensulaus. Einhverju leit er hann bara svona populisti. Hann grípur það sem er í tíðarlandanum og hendir því fram og þar með er hann bara mjög næmur og talar beint inn í þjóðarsálina, inn í tíðarlandan. Og þessi tíðarlandi hendur honum? Já.
sko alþjóðavæðingin, heimsvæðingin leiti til svona siðrófs. Ég sko, í mjög nokkura áratugi og aldir eru menn búin að vera að tala trúarbrögðin niður og segja trúin sé rótalsins illa, en það er bara ránt. Málið er að það eru... Ég er sammálaður því, mér leiðist þetta að tala alveg rosalega. Það eru siðblindir einstaklingar sem að stálu trúarbrögðum. Grunnur trúarbrögða er bara boðorð elskaða náunga, en ekki girnast, ekki stela og þetta. Og við þurfum Guð og absolutt trúarbrögð til einhver gildi sem eru komið frá einhverjum æðri mætti sem við getum ekki rifist Við viljum ekki að þessi kosið ég vil láta kjósa það megi myrða náungan, skilur. Og svo fer eitthvað. Þannig að við erum með einhver absolutt trú, einhver absolutt siðgildi sem heldur samfélögum saman. Þegar við hættum að hlusta á kærleiksboðskap og siðferðisboðskap, þá hrynja samfélög. Og þess vegna erum við í aðra röndina á mjög hættulegum tímum, þar sem allt er í upplausn og allt er í steik og vitleysu, og það vaða uppi svona alls konar eitthvað, en hinaröndina er þetta leið mjög spennandi tími, af því að það er nýsköpun og auðvitað eigum við ekki að gefast upp. Við eigum að stofna nýja skóla, nýja stjórnmálaflokka, nýja banka, nýja tegund af heilbrigðiskerfi og nýja tegund af menntakerfi og það er hljómgrunnur fyrir þetta. Þess vegna er þetta spennandi tíma. Þetta er spennandi tímar af því að inn í hverju augnabliki, hvert augnablik getur verið ólétt af mörgum framtíðum. Já. Og þetta er spennandi tími sem er einhvern veginn bara augnablik orðið mjög þrungið og þrúað á alls konar dóti sem að getur sprottuð upp. Já. En miðað við stemminguna í samfélaginu þá er nú líklega að þarna komi út alls konar ógeð, sko, frekar heldur en að ég hefði komi rísi upp einhver svona fallegu blómatími. Það gerir það. Hættan liggur í því að fjöldanum mannkynið eru 8 milljarðar. Við erum að útrýma öllu. Við erum að útrýma bíflugum, kóralrifjum, Attenborough er að tala þetta, skilur. Það er orðið svo mikið ójafnvægi inn í náttúrunni. Það liggur hættan. Sko, að því leitinu til er mjög auðvelt að dettast ofan í einhver svartsýnis eitthvað, en ég meina mér dettur það ekki í hug, ég meina við verðum bara að berjast og það er tími Þórs að einhver leiti, ég trú á mátt minn og megin, ég ætla bara að berjast. Þú ætlar að fá þau bara að finna þinn hamar. Já, áfram og ekki síður, sko. Þannig að það eru líka tækifæri. Ég man alveg hérna í gamla daga að ég ætlaði að reyna að komast inn í naustið, skilur. Ég var alveg ágætlega klæddur, skilur, en það kom að einhver framsóknarmaður, skilur, hann var með bindi og hann var blindfullur, hann var búin að æla á bindið, skilur, og hann var hleypt inn í naustið, en mér var það bannað að ég var ekki með bindi, skilur, og það var einhver maður í fallegum flauelsjakka, nýkomi frá London, glæsir, nei, þú ferð ekki inn á naustið, skilur. Þannig að þegar við lifum inn í einhverjum heimi þar sem að framsóknarflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn stjórnöllu, ef þú ert kreatífur og skapandi einstaklingur þá er það ekkert skemmtilegri heimur, sko. Veistu hvað ég gerði þarna við næstunni þegar þú komast inn? Þá var ég nú ungu til þess að komast inn. Já. Ég fór í kirkjuhús og keypti með prestakraga og kom með prestakraga og flög náttúrulega inn. Það held allir að ég var harðfullorðið maður. Já. Ég veit ekki hvort ég láti þetta út í loftið að nú mæta allir með prestakraga, en það líklega er hætt að vera að rukka mennum bindi og aldur þar sem er komið. Það er komið. Stórsalarnir ráða þegar ég bara að selja börnum eða vilja. Já, það er margt mjög skelfilegt, en andlega fólki segir að við séum að mannkynni sé að hækka í tíðinni, sko. Hækka í tíðinni. Ég heyrði mann vera að svara fyrir þingnefnd í Bandaríkjunum sem sagði að við varum með fyrstu kynsluna núna sem væri minna greind heldur en kynslóðar undan. Skólakerfið væri að bresta og að hluta til væri út af þessum skjám og símum og öllu þessu. Kári heldur þessu fram líka. Kári Stefáns. Að fólk sé alltaf að verða... Já, sko, þegar við vorum í skóla þá þurftum við að læra ljóð utan að og við þurftum að gera alls konar hluti sem okkur fannst fundlegilegt og við þurftum að skrifa ritgerðirnar sjálfir, skilur
og við kunnum að lesa sko og við erum að koma í kynslóð sem að lesa ekki, horfir á þetta í bíó og spyr svo bara artificial intelligence eða spurningunni og þá ertu komið, þar sko guð mig góður ef við erum að tala um heiminn í dag, þá náttúrulega liggja stóru átökin í, sko, þetta þannig að maðurinn, þetta valdapíramídi og það eru stétti og þegar fólk talar stéttabaráttu þá það hvar þú ertu í neðsta þrepi valdapíramídinnar efsta. Síðan erum við með svona eitthvað samfélagsband sem trúabrögð, hugmyndafræði, menntastofnanir, skólar, lög og regla og hér sem heldur samfélagunum saman. Það sem að gerast í heiminum undanfarið að samfélagsbandið hefur rofnað og brostið og þá koma bara alls konar menn og það verið að ég meina, hvað heldur að sé verið að gera í Afríku? Íbúar Afríku að flytja, þeir pikka út ungar konur og senda þær á og svo pikka þær menn og senda þær í einhverja vinnast. Þetta núna þrælahald og það sem að koma fram í þessum Epstein-skjölum sko bara brot á einhverjum ísjaka, þannig að já, það alveg gífurlegur hryllingur að eiga sér stað í heiminum, gífurlegur hryllingur en maður verður samt að reyna að horfa á þetta og finna einhverja leiðir sko, til þess að rísa upp úr það eru henni bjartsýni sem geta hort fram á sko, skuggalega framtíð og það ákveðan bjartsýni til þess að þóla það er henni svartsýni sem að snúa sér undan og þelli sér trú allt verði í lagi. Orka í uppspírali eða niðurspírali, orka í ákvæðar neikværi tíni, mörkin á milli upp og niður hugrekki og ábyrgð og meðal annars hugrekki til að horfa á þínar eigin skuggahliðar og horfa á skuggahliðar heimsir og vinna í að finna lausnir og taka ábyrgð. Þar liggur að því þú nefndir Epstein og að sömuleit að því þú varst að tala um að það áhuga fólki og að horfa á þetta út frá fólki en við erum líka að tala um svona heildar áhrif og hefur þú skoðað stundakort Epstein? Já. Og hvað í honum? Hann stengitt eins og þú. Nei. Það við stengitur að sverja af okkur Epstein. Nei, já, alveg eins og Donald Trump tvíburi og þá fara allir tvíburar í vörn. En sko, hver maður, það allir í mörgum merkjum, það allir í... Akkur Epstein svona, þetta náttúrulega stór undarlegu maður? Nei, ég meina, hann var bara businessmaður, ég meina, come on, hann var melludólgur, hann var engin fjármálaspekulant, við erum með einhverja miljardamæringa. Hvernig náðan að sko smjadra fyrir öllum svo allir held að hann væri sko ljóngáfaður og klár og akkurat maður sem ég þurfti að hitta? Það bara blekking, það eigandi Victoria's Secret og Abercrombie sem til dæmis Crombie voru staðinir að því að dæla hafði hommi, hann að fyrir að dæla unga drengi og misnota þá skilur módelin sko. Hann átti það, já, þessi. Miljardamæringar, Bill Clinton til dæmis, hann lenti í vanda með konur og þá horfðu menn að koma til Bill, what's going on? Akkur þetta reyna við Monica Lewinsky og láta hanga þig þú getur bara komið, þú borgar milljón, ég er með klúbb, einhverju gjaldið $10 million sem að tryggir exklusivitet, það verður bara almennilegt fólk síðan borgaru $1 million á mánuði og við erum með einkaflugvélar og við erum með eyjar og svo ranns þarna og þú kemur bara flýgur inn og þarna eru stúlkur alveg í röðum, við flytjum þær inn frá Asíu og þetta bara stór kapa, allir ríkra manna sem að borga þetta inn og hann maðurinn sem sér businessin og hann var ekkert að fjárfesta í einu og hann framdi ekkert sjálfsmorð, hann var drepinn. Og þegar Clinton mætir þá sér hann að hann prins og þarna Chomsky, eða þetta Chomsky og þá verður hann öruggur að það þarna fólk. Þetta bara klúbbur. Ok, þú varst með, þetta stjörnukort hann sem varst með hann í símanum? Ég með stjörnukort allra inni. Ég ætlaði að þú spurður En þú ert að segja að hann sé bara ómerkileg maður, þannig að það sé ekkert. Hann bara einn af þessum síðblindu sölumæður. Já, það Hann skrítlasti maður sem ég fylgist með er Donald Trump.
sem bara svo ævintýralega furðuleg persóna að ég held að enginn myndi geta samið hana, sko. Sko, Donald Trump mjög áhugaverður. Hann hefur ekkert jarðsamband. Hann er enginn jarðamerkjum. Hann lifir í heimi hugmynda. Hann er tvíburi. Það er sagt tvíbur að þeir skiptu skoðun eins og aðrir skiptu nærföt, skilurðu. En hann síðan er hann ljón, hann er náttúrulega narsissi. Í grunninn er hann Úranus sem er í rauninni niðurrifsafl eins og hann er kosin til hann er náttúrulega veruleikast, hann er náttúrulega bara sjónvarpsstjarna sem er hæfileiki tvíbur hans að vera í sjónvarpi og entertainment. Hann er ljón tvíburi, hann er skemmtikraftur í grunninn og ekkert annað. En hann er allt sem hann hefur komið nálægt trínur. Hann hefur ekki spilað við því, skilur, og hann gæti það ekki. By the way, þá hef ég fylgst með honum þegar hann gaf út bókina Arthur the Deal 1980. Hann vakti athygli mín á þá og hann skrifaði hana nú ekki? Nei, það var einhver blaðamaður sem skrifaði fyrir hana. En skemmtileg bók. Sko, hann er kosin vegna þess að við erum með í miðríkjum Bandaríkjanna, Pennsylvania og við erum með Detroit, við erum með iðnaðar ríki þar sem allt er í rokandi rúst. Það er nelt fyrir gluggan og öðrum glugga og síðan er fólk annað hver maður í dópi og það er allt í rokandi rúst. Þetta er ekki að virka og menn vilja fá mann inn í kerfið sem að í rauninni eyðilegu kerfið. Þetta er hvort eða er ónýtt og þá viljum við eyðilegja þetta. Og heimurinn er á flekaskilum og þá kemur einhver maður sem er, þetta var eins og sagt með Nero, Nero spilaði á fiðlu meðan Rómaveldi brann, skilur. Þetta er í rauninni það sama. Steve Bannon talar þetta svona, hann talar nauðsynlegt þess að bara brjóta öll þessi helvítiskerfi, kannski vonandi verður til eitthvað skar út úr því. Það er eiginlega hans boðskapur. Þeir tala svolítið frelsi. George Bush yngri hendi sprengjum yfir Afganistan til þess að frelsa Afganistan. Og ég hugsaði, frelsa? Var hann ekki að setja allt í rúst? Var hann ekki að... þá fór ég að velta fyrir mér hvað þýðir hugtaki frelsi. Í augum þessara manna þýðir frelsi það. Þú eyðileggur öll verkalýðsfélög. Þú eyðileggur lögregluna, þú eyðileggur háskólana, þú eyðileggur öll eftirlitskerfi og þá ertu frjáls til að gera það sem þið sýnist. Og þú ert einhver smákongur, þú átt einhverja milljarða, það er enginn að fylgjast með þér, þannig að þú ert frjáls til þess að flytja inn konur eða vera með kvennabúr eða kallabúr. Það verður að brjóta niður öll eftirlitskerfi. Þess vegna styðja þessir aðilar Donald Trump svo að þið viti það að hann er stable genius, ekki, eða þannig, en af því að hann er bara, hver einasti tíðarandi fær þann leiðtoga sem að stjórnuna fær okkur. Þú veist að það er sagt að fólk þjóðfélög fá það yfirvald sem á skilið. En þú ert eiginlega að segja að við fáum það sem að tíðarandi færir okkur og tíðarandi kemur með stjórnunum. Kulli, þarf ekki að koma inn bara oftar að tala heimsmálin? Þú ræði því, ég get ekki gert það milljarðamæringi eins og verður í Hong Kong. Ég hef engan áhuga á því, ég er alveg milljarðamæringur. Aðal auður, veistu hvað er, auður er tími. Bara lokum, fyrir alla svona kommunista og alla sem eru svo, veistu hvernig fólk er aðalega haldið í helsi eða það er tíminn. Ég vil ekki skrifa bók sem heitir Kirkjan stal tímanum af því að ég er frekar hlindur kirkjun í rauninni, ég vil ekki tala trú niður, þannig að það er betur að segja valdið stal tímanum. Mannin með stjórnaði í gegnum stimpilklukku og tíma á meðan þeir sem eru efstur upp í valdapíramítanum eins og Andri og þeir lifa í ákveðnu tímaleysi, hann er bara fyrir á hestbak þegar hann vill eða er með þjóna og svona. Ekki Andri, þannig að búið að handtaka hana. Já, núna. Nú er það bara í Tower og London. Þetta er í fyrsta sinn síðan 1600 og eitthvað sem Karl I var tekið inn. Þetta er gigantísk tímamót. En bara tíminn er ef þú átt tímaninn,
þar liggur mest auður tími til að skapa eða elska sinna. Ég var ekki bara peningar. í hátinu að tala við menn sko. Ég var að segja að ég hefði sé að leita mér að frelsi í blanketunum, að vera bara með sem minnstu tengslin, að ég var að tala við menn sem mér fannst vera að tala um eins og að var hægt að kaupa sér frelsi. Ég sagði að það verið miklu auðveldara sko, að bara gera sér óbundin og að maður sé ekki háður ykkur, það eiginlega miklu líklega að maður finni frelsi með því heldur að vinna að kaupa sér það. Já, sko, Chris Christopherson var með þetta freedom is just another word for nothing left to lose, sko. Við í rauninni bindum okkur í helsinu að, skilur, þarna Tesla og ég get fengið hann á 9 ára samning og þarna eitthvað sem ég get borgað á þessum hinum samning, sko. Og þá ég búin að binda mig, þannig í rauninni ef maður vill raunverulegt frelsi þá á maður að ekki kaupa Tesla. Nei, ef maður getur áttan skuldlaust, sko. Frelsi í rauninni að eiga tíman og til að gera það sem maður vill gera, hvort sem það að spila golf eða labba með hundin eða sinna börnunum. Herra Gulli, við ræðum seinna að hvort að við tökum þú nefnir til þess eins og Chris Christopherson. Af því að hann semur hann nokkur lög á mjög skömmum tíma æfilega. Þannig ég var líka til í að tala við það, sagt, hvað veldur því að til skömmum tíma getur bara sumir menn orðið bara eitthvað svona sköpunar gos. Því að hann á einn bestu lög, þú veist, besta lag alkoholisma, hann á besta break-up-lagið, hann á alveg ótrúlega lög, hann á mjög skömmu tíma. Hann var í megamerkinu. Þeir megan oft mjög góð. Þetta er mjög vannmetinn listamæður Chris Christopherson. Af því að hann var leikari og svo var hann svona helviti myndalegur og hann var svona hitt og þetta. Þannig að ég held að ekki séð hvað hann var eiginlega ótrúlega snjall listamæður. Tekstarnir hans og lögin hans eru snild. Og sérstaklega á þessu skamma tíma. Ég held að þetta sé bara eitthvað 1,5 ár sem hann dælir út úr sér. Við göngum í gegnum tímabil, það er bara mjög merkilegt. Við finnum ykkur að leið til að spila saman ég til í það. Ef ykkur nennir að hlusta okkur. Gulli, takk fyrir að koma hérna. Takk að þér. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborð. Við erum alltaf að skilja sjálf okkur og heiminn og tímann líka og samfélagið. Næsti kafli er eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu er brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Þá ætlum við að ræða efnahagsmál og ekki síst við kvæmamál verðbólguna. Nú hvaðan kemur hún? Hún er, ef að segja, höfuð óvinnur lífskjara hins vinnandi en einkum þó hins skulduga manns, því verðbólgan hér á landi er mælingin sem ræður mest vaxtastig Seðlabankans og vextir eru náttúrulega miklu hærri hér en í samanburðarlöndunum og margir segja óskiljanlega háir. Er verðbólgan innflutt, heimatilbúin? Ef heimatilbúin, hverjum að kenna? Krónunni, smæðið hagkerfis, atvinnugreinunum, afnámi verðtryggingar, hvaða áhrif hefði hún? Og þessi mál, hann sestur hér við Rauðaborðið Már Miksa, fjármálafræðingur og dósent við Háskóla Íslands. Vertu velkominn. Takk fyrir. Við skulum bara byrja á þessari litlu spurningu. Hver sýnist þér að sé helsti valdur verðbólgunnar? Já, verðbólgan er svona frekar, svona í grunninn kannski einfalt fyrirbrigði. Þetta er einfallega munur á verðlagi eins árs til annars eða tímabils og hvað veldur verðbólgunni, það er nú verið að þrátta mikið það hversu svona höfuð ástæðan og þú nefndir áðan að er þetta vegna hækkunar á innfluttum vörum og þá var kannski bara nærtækt að líta til verðbólgu annar staðar í heiminum og
verðbólgan í Bandaríkjunum núna rúmlega 2% þrátt fyrir aukna tolla, þannig að hún væri mæntanlega lægri hefðu þessu auknu tollar ekki komið til. Verðbólgan í Danmörku sem dæmi, hún tæplega 2% núna. Spár í ár gera ráð fyrir sú tala mjakist aðeins niður og í Svíþjóð þá verðbólga vart mælanleg. Hún eitthvað rétt, ef ég maður rétt, í kringum 0,5% eitthvað þvíumlíkt. Þannig að augljóslega eru verðbólgan þá ekki bara innflutt, því að verðbólga hér rétt rúmlega 5%. Það var nú hugsalega var það eitthvað svona tímabundi verðbólgu skot, en verðbólga hér hærri og það er margt sem spilar inn í. Þrálátt húsnæðisverð hefur hækkanir á húsnæðisverði þangað til nýlega hafði sitt að segja. Og það sem að hefur kannski verið hvernig að segja, það jákvæða við verðbólguna undanfarin ár var að hér hefur verið mikil eftirspurnar þrýstingur. Það verið að byggja vegi og lengi vel, aukning í ferðaþjónustu lengi vel knúði fram verðbólgu bæði í vörum, þjónustu og launum, en nú er það má segja að það sé svona það eru bara svipaði fjöldi ferðamanna að koma hér núna og fyrir einhverju 7-8 áru síðan, þannig að þessu aukning ekki lengur til staðar. Og það þá er auðvitað ákveðin hægt á því ef að verðbólga helst áfram svona há, að þá getum við lent í því að hér verði ennþá tiltölulega há verðbólga, en ef að það samdráttur ætti sér stað á sama tíma, það eru miklu verri aðstæður heldur en efnahagsumhverfi það sem að verðbólga að einhverju hluta til knúin áfram vegna aukinnar eftirspurnar. Og atvinnuleysið hefur líka verið að aukast. Já, nú atvinnuleysið að aukast. Það kannski ekki að aukast að það hefur ekki, við erum kannski ekki það ekki himinn og jörðu ekki að farast í þeim efnum, en sko það því slæmt ef að sú þróun myndi haldast áfram samhliða því að verðbólga fari ekki niður. Já. Og þetta oft þetta nú bara eitt af því sem að seðlabankar eru að horfa til þegar þeir ákveða stýrivexti er að draga úr eftirspurn, að reyna að halda einhverju jafnvægi, en samtímis því að atvinnuleysi aukist ekki of. Og það þetta mikil jafnvægislist og stundu tekst vel til, öðrum tíma tekst illa til. Nú, þetta kannski langur aðdragandi, kannski spurninguðinni áðan, en svona hvað að valda verðbólgunni hér svona lengi hárri, og margir hafa bent á að launasamningar hafi sé nú aðal þrýstingurinn í þeim efnum. Og hvað segir þú það sérstaklega? Ég ekki samfærður það, og það geti verið að það hefði verið ákveðin þrýstingur fyrir einhverjum áru síðan, en svona nýlega nú hafa til að mynda þá hafa launasamningar margir hverjir miðast við 3,5%, og verðbólgan hærri en það, sem þýðir í raun og veru að laun ekki að halda í við verðlagi, og þetta nú eitt af því svona sem að gleymist oft í umræðunni. Ef að laun að hækka segjum 7% og verðbólga 5%, þá ekki hægt að tala um að verðbólga sé höfuð óvinnur hins vinnandi manns, því að það að raunvirði þá eru raunlaun eru þá hækki virði,
en þegar að sú tala fyrir neðan 5% þar sem að verðbólga þá gefum okkur að verðbólga sé stöðugt 5%, að þá kjara rýrnun eiga sér stað. En það auðvitað það skýtur kannski svo lítið skökku við þegar að stjórnvöld sem að hafa talað það að það eigi að ná verðbólgu niður með krafti, að þau séu síðan sjálfa stuðla að því stjórnvöld, þá ég að tala ríkisstofnanir ríkisstofnanir beint og óbeint undir hinnu opinbera geira, að gjaldskrár þar séu að hækka samhlið jafnvel að valda verðbólgu skotum og nú hef ég ekki gert einhvers konar mikla djúpa greiningu í þessu, en það þarf nú eiginlega ekki allt annað en að fylgjast bara með fjölmiðlum og sjá, við sáum það bara áramótin að það voru vöruverð var að hækka bara út allt, verð á ýmsum svona opinberum gjöldum og var að hækka út allt. Þannig að það hefði nú hafa svona frekar augljóst í mínum huga að hér kæmi verðbólgu skot og ég hef nú ég velti nú fyrir mér hvort að það væri ekki hvort það væri ekki vissulega verið að reyna að ná hallalausum rekstri á ríkissjóði og einblínt á það og ég velti fyrir mér hvort að það megi ekki líta til þess að lækka virðisaukaskatt hlutfall á til dæmis matvörum og fyrir fjölskyldu þá væri það einfalt, tiltölulega einfalt í framkvæmd að lækka eða bara hreinlega fyrir barnafjölskyldur að gefa enn frekar eftir í þeim efnum, bleiur og annað slíkt sem að fólk sem er að koma fólk sem er að fjölga sér og koma undir sér fótunum að það fái betri kjör. Ég nefndi þetta áður og þá hefur verið bent á það að matvöruverslanir að þær myndu einfaldlega hirða mismunin. Þær skila góðu búi. Já. Það er margt sem bendir til þess að þær hafi það ágætt. Þær eru ekkert að sýna neitt sérstaka samfélagslega ábyrgð til þess að halda vöruverði lágu sýnist mér á hagnaðartölu. Já, reyndar reyndar álagningi hér ekkert mikil meiri heldur en álagningin í svona sambærilegum erlendu verslunum. Nei, en ekki fákeppnin meiri hér heldur en í sambærilegum? Fákeppnin já, hún vissulega minni hér og sem sagt fákeppnin samkeppnin minni hvað það varðar frá þeim sjónarmiðum og það má kannski bara veltaði fyrir sér að það samt merkilega lítill þá munur á álagningu innlensmarkaðar og erlensmarkaðar og það sem að ég bara nefni það bara að ýmsa vörur, nú var ég staddur erlendis daginn í Bandaríkjunum og það komur óvart að ýmsar vörur voru bara á svipuðu verði þar og hér á Íslandi. Og höfðu það hækkað ytra til samanburðar við verðlag hér? Já, ég játa það, ég ekki alveg viss, en það eru auðvitað líka svona ýmsir vöruflokkar hafa orðið fyrir ákveðnum svona, má segja, Costco áhrif. Costco áhrifin lifa ennþá góðu lífi hér. Costco með sú verslunarkeðja fylgir svona ákveðni stefnu, það nánast bara yfir línuna sama álagning á vörum hjá þeim. Maður þarf auðvitað að greiða þá félagsskírteini til þess að fá aðgangað slíkum vörum en það hefur orðið til þess að það hefur svona það hefur litast dálítið í vöruverði hinna verslananna og
Og í olíubransanum væru við illa stödd án Costco. Þar svona helst að það sé hægt að greina einhverja siðsemi. Já, Costco áhrifin eru koma mjög skýrt fram, einmitt. Nú ég svo, hvað þetta varðar, lánsamur og reyndar á mörgul öðru leyti, bara svo það komið fram að ég á heima í miðbæ Hafnarfjarðar. Þannig að ég nýt mjög góðs að því að ég get sett bensin á bílinn í Costco, en nærliggjandi stöðvar, bensinstöðvar, þær lítast af þeirri samkeppni sem að Costco veitir að þar bensínverð, það með kannski einni undantekningu þá eru bensinstöðvar, nærliggjandi bensinstöðvar að bensínverð hjá þeim miklu larra heldur en á flestum öðru stöðum á höfuðborgarsvæðinu. Það mjög áhugavert. Mjög áhugavert og þetta vissi ég ekki. Þannig að því nær sem að keppinauturinn þeim sem býður langbesta verðið því meiri áhrif. Já, það og þetta tiltölu auðvelt að kortleggja. Það eru bensinstöðvar sem eru bara rétt hjá Costco og þú finnur þar nánast undantekningarlaust, þar hægt að fá hagstæðustu verðin. Þannig að Costco hefur haft svolítið kaldhæðni, það sem að Costco ekki í eigu Íslendinga. Það akkurat orðið sem var ekki notað, þessi kaldhæðnislegt. Þetta svolítið kaldhæðni. En þessi innkoma Costco hefur haldið vöruverði niðri í öðrum verslunum, en þrátt verið það, ég gerði nú rannsókn með starfsmönnum ProSense, þetta var bara árið 2016 eða 17, bara í undanfara komu Costco, þá gerðum við rannsóknir þar sem við bárum saman álagningu erlendra verslunarkeðja og innlendra, og niðurstaðan, það kom okkur á óvart hve álagningi var litlu harri og jafnvel alltaf því sambærileg. Það munaði einhverjum, ef ég man rétt, nú er út af langt síðan ég hef gert þetta, var að rýna í þessar tölur, en það munaði kannski einhverju 2-3% á milli, og ég hefði haldið að álagningi væri meiri. Og þannig að þetta svona, hvað verðbólgu varðar, að þetta eru svona þættir svona sem að hanga dálítið saman, og það má segja það þegar verðbólga fer eitt af stað, þá myndast ákveðu höfrungahlaup, að það ein vara hækkar af því að hinar vöruna hækka og það leiðir til launahækkan, og þannig gerist þetta koll á kolli. Þannig í mínum huga þá væri langeinfaldasta leiðin að ríkið tæki minna til sín af virðisaukaskatti matvæla og svona þessari nauðsynja vara. Þá myndi Kristrún og Daði segja nei, ef við gerum það, þá náum við ekki þessu markmiði með hallalausan ríkissjóð, sem ég sagði að hann væri svolítið einblínt á. Já. Er ómikil áhersla á það? Þurfum við ekki stjórnvöld og allar áætlanir, pólitískar áætlanir allra tíma, alltaf að taka breytingum, vera sveigjanlegar og svona, taka mark af þeim hræringum sem verða hverju sinni? Já, til lengri tíma að sjálfsögðu gengur það ekki að vera með halla á fjárlögum, og það auðvitað leiði til þess að það þarf að fjármagna slíkan halla með lántökum, nýjum lántökum, og það smá saman þá leiði það einfaldlega til þess að vaxtakostnaður af þeim lánum verður verri, og líka lánskjörin af nýjum lánum verða þá verri, því að þá er orðin skuldugur. En góð pólitík hlýtur að vera dans þessa huga að hagsmunir ríkisins en einnig borgarana rétt á sama tíma. Já. Þannig að
þetta er ákvörðu sem þarf að þetta bara taka hverju sinni og hérna og það sko ég bara með nógu marga bolt á lofti sko, ég fer ekki að bæta einum við og fara að líta sérstaklega í hérna þjóðfélagslega áhrif af slíku en ég meina það þarf auðvitað einhver kostnaður samhliða því og hann geti verið að það taki þá lengri tíma ná að hallalausu fjárlögum það segir sig bara nokkuð sjálft en þá fólk það bara að spyrja sjálf sig er þetta þess virði til þess að ná verðbólgunni niður þetta einhver fórnarkostnaður þess sem hérna ásættanlegur og þetta er nú bara eitthvað sem að hérna fólki, ráðherrar og alþingismenn þurfa hérna og stjórnendur sveitafélaga þurfa bara hérna vega það og meta. Ég tek það út úr svariðinu að það sé ekki síst á ábyrgð hins opinbera að verðbólgutölur hafa valdið vonbrigðum og munu leiða til þess að vaxtalækkunarferli að minnsta kosti stopp í bili sem hefur áhrif á afkomu margra. Önnur spurning sem heyrist oft við þetta rauðaborð, það er sko hvort þessi verðbólgumarkmið Seðlabankans er það 2% verðbólga? 2,5%. 2,5% alveg rétt, 2,5%. Að það sé eiginlega bara algjör undantekning, heyri bara nánast flokkstundi frávik í íslenskri efnahagssögu. Já. Að við liggjum svona lágt í verðbólgunni. Hvað er það að segja? Já, aftur þetta er bara spurning sem fólk þarf að spyrja sjálf sig. Er þetta raunhæft markmið og hérna eins og staðan í dag til dæmis að þá eru stýrivextir í kringu 2% fyrir ofan verðbólgu. Það er sjaldgæft að stýrivextir séu svona langt umfram verðbólgu og þegar verðbólga var komin niður í 4% þá var þessi vaxtamunur 3% sem að þá litast út í allt samfélagið og ég velti einmitt fyrir mér er svona með við þær aðstöð sem hafa ríkt hér bara síðustu ár Íslands samfélag hefur verið að vaxa hratt og umsvifin hafa verið aukið skriðarlega ef maður bara lítur á ef maður geti með einhverjum hætti fara 25 ára aftur í tíman bara við tveir fari 25 ára aftur í tíman við værum líklegast ég er nokkuð vissum að okkur myndi breiða verulega í brún bara að sjá hversu mikið Ísland höfuðborgarsvæðið hefur breyst gríðarlega á þessum tíma. Heldur betur. Og Íslands samfélag hefur breyst að við erum ég bara man eftir þegar ég kom heim úr námi frá Bandaríkjunum áslok 96 að ég man eftir því að ég eitt af því sem að ég saknaði verulega frá Bandaríkjunum það var þessi það var þetta takmarka litróf af Íslendingum því að við vorum öll svo svipuð og maður var auðvitað vanur slíku ég átti heima tæp 10 ár í Bandaríkjunum í dag erum við með síðan þá er það bil helmingur fjölgunar af Íslendingum fjöldi Íslendinga hefur aukist rétt rúmlega 100.000 að það bil helmingur að þeirri fjölgun er tilkomið vegna innflytjanda sem hafa orðið þá Íslendingar. Og hagvöxtur alltaf mikið borin uppi af innflytjendum, er það ekki? Hann var borin upp af innflytjendum fyrst aðalega fyrst í tengslu við byggingariðnaðinn og síðan eftir hrun að þá má segja fyrst að við ferðaþjónustan bjargað Íslendingar margir hverjir komast í störf í ferðaþjónustuna
og þú varst að nefna áðan sko hérna atvinnuleysi, það var aukast en atvinnuleysi var nú, ef ég man rétt, að sleikja 10% í framhald af hruninu og þetta þessi hérna það var bara hreinlega sett af stað hér markaðsherferð til þess að markaðsherferð kostuð af ríkinu til þess að laða að íslenska ferðamenn. Já. Og þetta gerði að verkum að eftir einhver ár að þá voru bara hreinlega ekki Íslendingar til staðar til þess að þjónusta þessa ferðamenn. Og það þarf ekkert annað en að fara á veitingastað, hótel eða eitthvað sem að tengist ferðamennsku, að það hérna mikið að því starfsfólki það eru greinilega ekki innfæddir starfsmenn. Nei. Og það slíkt veldur þenslu og og ruðningsáfyrir slíku oft verðbólga, þannig að þessi 2,5% markmið svona öllu jöfnu hafa svona verið tiltölulega óraunhæf. Já, og í rauninni algjörlega út úr kú miðað við þessa miklu fjölgun, hröðu fjölgun og breytingar sem orðið hafa í atvinnu. Já. Það kannski kaldhæðnislegt að það má kannski segja að hér sé svona aðstæður sé kannski svona betri núna að ná þessu 2,5% markmiði. Af því að ferðaþjónustan aðeins ekki eftir. Já, hún minnskust að það ekki vöxtur lengur í ferðaþjónustu. En engu að síður þá alveg hægt að velta því fyrir sér. Er þetta raunhæft markmið og ég kynslun sem að koma undan okkur tveimur, hún auðvitað þekkti verðbólgu sem að var 10% á ári. Og alltaf 80% já, akkurat, held hún að það farið 80% og ég man eftir því sem ungur táningur að fara út í sjoppu og ég fór í Lindu sjoppu í Fossónum og Linda, hún var alltaf svo góð við mig að hún benti mig á að ég var að kaupa eitthvað að það veri nú bara lítið eftir af þessu magni og þá keypti maður kannski 2 auka nammimóla að því að næsta sending þá myndi hækkuð svo mikið. Og þannig að það auðvitað vill maður hafa stöðugt verðlag en sko það þarf bara einfaldlega einmitt að velta þessu fyrir sér. Er þetta raunhæft að ná 2,5% og Finnst þér Seðlabankinn eitthvað að vera að velta því fyrir sér? Við heyrum eiginlega bara eina rödd finnst mér frá Seðlabankanum, hún svo að það á að keyra okkur til breyttrar hegðunar með brjálaðslegum stýrivöxtum, þótt sannað virðist að drjúgur hluti þjóðarinnar hefur lítið svigrúm til þess að breyta hegðun sinni, fjármál margra bundin í húsnæðislánum og öðru því sem bara liggur þarna meitlað í berg. Ég svo sem lýsti yfir að mér finnst stýrivexti vera of háir og það hefur ekki verið neitt leyndamál, en á sama tíma verði ég samt sem áður að get ekki hart fram hjá því að Seðlabankinn stýrivextir það þeir eru almennt á er aðeins hærri heldur en verðbólga og það er á meðan það er yfirlýst stefna að ná 2,5% að þá er kannski Seðlabankinn í svo lítið erfiðri stöðu að fara að lækka stýrivexti meira því að það er hans hlutverk að
að ná þessu markmiði, það er í raun ekki hans hlutverk, en svona yfirlýsta stefna með svona peninga stefnunni er að ná þessu markmiði, en þegar að opinberi geirinn að svona gjöld, bara eins og hefur verið bent á hér varðandi nýlega skatti kringu kílómetragjöld, að þegar að það er farið að valda verðbólgu, að þá fer maður að klóra sig í kollunum yfir því, býtu Seðlabanki, þetta er jú opinber stofnun, er að halda stýrivöxtum háum til þess að ná niður verðbólgu, en það eru opinbera stofnanir sem eru hreint og beint að koma í veg fyrir slíkt. Þá er kannski ekki undarlegt að margir spurja sig, býtu, hver er stefnan svona í alvörunni? Og ég ég sé ekki sko það er bara ég er ekki hægt að ætlast til þess að Seðlabanki sé í því að há þessa baráttu einsins liðs og það er jafnvel hægt að spyrja sjálfur sig sko, ef að stýrivexti fær úr 7% til 10% mundi verðbólga fara niður, er þetta bara stýrivextinur, og fjármálasagan er með fullt af dæmum að stýrivextir hafa haft takmörkuð áhrif, það þurfi reynilega meira að koma til, og það getur verið margt í efnahagslífinu og geta verið sálræni þættir. Þetta er ekki eins og það er ekki eins og þú getur sett þetta upp í eitt Excel-skjal og efnahagur fólk, fyrirtæki, opinbera stofnanir hegði sig bara í samræmi við það sem Excel-skjöl ætti að gefa til kynna. Ég les sem fjölmiðlamaður oft að í erlendum ríkjum bíti svipa hárra stýrivaxta meira en hér á landi, og fólk veltir í fyrir sér hvað er þá svona sérstakt við Ísland. Hefur ekkert svar við því? Nei, það er örugglega margþættir þætt vandamáli kringu það, og eins og við höfum verið að ræðum að Ísland, hér er einfaldlega búið að vera mikill þrýstingur á vaxtastigi bara síðustu ár, og það hefur bara verið á mörguleiti mjög jákvæðir þættir og sem hafa olli þessu. Eitt af því sem er nefnt, og þeir sem vilja afnema verðtryggingu hafa bent á, að stýrivexti bíti síður á verðtryggð lán, og þeir hafa eitthvað til síns máls þar, að það er alveg vitað ef að þú ert með óverðtryggð lán að þá bíta stýrivextir síður. En óverðtryggð lán þau eru samsett, má segja, óverðtryggð lán séu samsett af verðbólgu og vöxtum umfram verðbólgu. Þannig ef að verðbólga er segjum 4% og lánakjör á markaði eru 6%, að þá eru lánakjörin 2% umfram verðbólgu. En ef að þú ert með óverðtryggð lán og verðbólga eykst en þessi 2% standi í stað, að þá ert þú stöðugt að staðgreiða þessa verðbólgu í vaxtakjörum. Á meðan að verðtryggð lán, að þá fylgir höfuðstól lánsins verðbólgunni og hækkar í takti við það, að raunvirði er hann ekki að breytast, en þú ert að borga vextina, þessi 2% vexti, þú ert að borga þá stöðut og ert síðan smá saman að greiða niður lánið. Þannig að ef að verðbólga er há,
ef að gefum okkur það að húsnæðisverð og verðbólga þróist í nákvæmlega sama takti, ef að verðbólga há, að þá ertu að staðgreiða hækkunar á húsnæðinu hvert einasta ár og í umhverfi þar sem að verðbólga jafn há á Íslandi samanber öðrum löndum, nágrannalöndum, að þá væru Íslendingar að greiða niður húsnæðislán sitt alltaf meira og meira, hraðar og hraðar heldur í samanburðarlöndunum. Og og í mínum huga þá þetta eins og bera saman epli og appelsínur þar sem að þú ert þá að bera saman lönd þar sem húsnæðisverði miklu verðbólga og þar að leiðandi almennt hækkun og húsnæðisverði miklu miklu larri og þá ertu í raun að vera að staðgreiða miklu minna af aukinni eigðinni í húsnæðinu. En eins og hefur oft komið fram og ég meina það eru bara langflest lán á Íslandi í dag, húsnæðislán sem eru veitt, eru verðtryggð lán og það einfaldlega því að þegar verðbólga svona há að þá hafa sárafáir einstaklingar efni á því að greiða ekki bara húsaleigu ef svo mætti segja, þessi auka 2% sem ég var að nota áðan, en maður, ég segi þetta sé bara þó að þetta standi á greiðsluseðli vaxtakostnaðar, í raun þetta bara leigukostnaðar fyrir húsnæðið og síðan þetta að greiða dálítið inn á lánið þitt smá saman með verðtryggðu lánum, en ástæðan fyrir að fæstir taka óverðtryggð lán ástæðan einfaldlega svo að þá að staðgreiða svo hratt hækkun á húsnæðinu og fæstir hafa einfaldlega ekki efni á því. Nei. Mér líður nú svolítið fæstir hafa efni á því. Já, einmitt. Mér líður svolítið sögunar á eins og maður svona kaghýtur frá deildags í þessum lánum og þessu verðtryggingarumhverfi. Maður rambar þarna á barminum en maður fellur ekki fyrir björg vegna þessa kerfis en hnútasvipan á bakinu og fyrir fólk sem að borgar íbúðarverði 3 eða 4 sinnum þá þetta náttúrulega bara eins og hverjum klikkun við hittum reglulega fólk erlends frá og price index, þessi verðtrygging, þetta eitthvað sem bara fæstir tengja við, þeir veit ekki hvað þetta og þegar maður segir fólki að maður sé að borga húsnæðið sitt 4 sinnum þá hristir fólk höfuðið og segir ég botna ekkert í þessu. Já, en það er ekki en þessu ég ósammála og ég teki bara dæmi að manneskja sem að tók lán fyrir 25 áru síðan, verðtryggt lán, 40 ára lán keypti húsnæði að sú manneskja ef að þetta væri 10 milljónir króna lán að þá væri sú manneskja, nú ég ekki með tölunar alveg í kollunum en hún væri búin að greiða eitthvað í kringum 40 milljónir af þessu láni og skuldar en þá 15 milljónir og segir þetta bara sýnir bara hvað þetta eru hræðilega lán en þetta húsnæði sem að ef þú ert ennþá í þessu húsnæði sem þú keypti fyrir 25 áru síðan virði húsnæðisins búið að fara úr 10 milljónum upp í 80 milljónir miðað við með við hækkun húsnæðisverðs á landsvísu. Alveg rétt, en það hjálpar ekki hinn skuldu fyrr en hann getur þá komið eignin í verð og keypt sér eitthvað minna. Hann gerir það, já. En þú ert þá búin að byggja upp eigna hlut í þessu húsnæði og ég, ef við bara förum 10 ár aftur í tíman kannski 12-13 ár
að þá voru miklar umræðu það að það þyrfti að efla leigumarkaðinn á Íslandi og þá spyr ég á móti, ef þú ert á leigumarkaði, hvað ert þú að eignast mikið í húsnæðinu? Og svar augljóst, þú ert ekki að eignast neitt í húsnæðinu. Nei. Og hvað ertu þá að greiða mikið í leigu, sko, sem sé svo að þú ert að greiða, þú ert í 100 milljónir króna eign, hvað fólk að greiða mikið í leigu af þeirri eign á ári? Og og ég get alveg sagt þér það að þú ert mikið betur settur að taka verðtryggt lán og komast inn á húsnæðismarkað með það öryggi sem að fylgir því að leigusali geti til að mynda ekki komið og sagt nú bara sumatímabili að byrja, Airbnb leigutekjur og getur þú fundið þér annar stað núna í 2 mánuði á meðan að ég að hala inn pening. Já. Og sko þú ert þá í þínu eigin húsnæði og vissulega sko eins og þessu dæmi sem ég tala áðan að ég heyri oft fólk segja að ég búin að greiða og greiða af þessu láni. Ég tók lánið fyrir ég tók lánið fyrir einhverjum x mörgum árum síðan. Ég er búin að greiða og greiða af þessu láni og ég búinn að ég skulda meira í þessu láni heldur en höfustóllinn. En sko 10 milljónir fyrir 25 árum síðan ekkert 10 milljónir í dag. Nei. Og það sem að skiptir langmestu máli í þeim efnum, það eru þá bara í raun og veru raunvextinni, leiguverðið. Og sko en inn í þetta líka sko mikilvægt að nefna að útborgunin til þess að komast inn í þetta kerfi, hún þvælist fyrir fleirum og mér mjög minnistætt sko, og það náttúrulega í því felst efnahagsleg stéttaskipting, þar sem að hægt á að hinn félagslegi hreyfanleiki sem að okkur fannst vera hérna að það sé heldur að slá á hann. Og mér enn mjög minnistætt viðtal sem ég tók við fasteignasala hér fyrir nokkrum vikum og hann renndi yfir árið 2025 og hann sagði ég man aldrei eftir því að ungt fólk hafi keypt húsnæði hjá mér á síðasta ári án þess að það hafi komið til ríflegur stuðningur, aðstandenda, ættingja, foreldra. Ég og Kristín Erla Tryggvadóttir við rannsókuðum þetta og birtum grein þessa rannsókn okkar fyrir það bil 2 árum síðan og niðurstöðuna voru sláandi. Þar kemur fram að það er það bil jafn erfitt fyrir fólk að safna sig fyrir útborgun og íbúð í dag að sem sagt það fyrir einhverjum þangað til fyrir 2 árum síðan og ég held að það hafi síst batnað síðan þá. Það var og þá vorum við reyndar að líta á fólk sem nú þegar á leigumarkaði. Við horfum til þess hóps. Þeir sem eru á leigumarkaði, hversu auðvelt fyrir þá að safna sig fyrir íbúð til þess að útborgun á íbúð. Og það var niðurstöðuna voru þær að það notum þá neysluviðmið sem að voru lengi við lýði og sem sagt birt og kannski allt í lagi að nota tækifæri hér að þetta hefur ekki verið birt núna í mörg ár og til þess að geta greint svona almennilega þá er slík svona neysluviðmið alveg bara undirstaða slíkra rannsókna til að geta krufið málin og greint erfiðleika og komið þá með vitrænar tillögur til úrbóta og já, það
hér er jafn erfitt að safna sig fyrir útborgun og íbúð núna og árið 2011 og þá myndu margir væntanlega segja hvernig getur stað á þessu því að lífskjör hér hafa batnað og það er alveg það er óumdeilanlegt en þau hafa batnað að því leytinu til að það er að bara verð á neysluvörum hefur ekki hækkað í takti við kjaramátt. Launakjör eru miklu betri núna en maður lítur bara á línuna heldur en áður. En hins vegar hafa laun og leiguverð á húsnæði, það hefur hér uppi haldist í hendur. Þannig að þeir sem eru á leigumarkaði, hlutfall launa sem að fer í að greiða leigu á húsnæði hefur staðið nánast í stað. Og þetta skiptir þá miklu máli því að síðan er ákveðin fastu kostnað bara að halda í sig lífi og hugsanlega þurfa að greiða afnót á bíl, eða barn að greiða gjöld fyrir barnið og annað slíkt og þá fara bara litlu upphannig kannski bara einhverjir jafnvel 10, 20, 30 kallar, þeir fara að skipta bara hver slíkur mögulegu sparnað fer að skipta miklu máli. Og já, eins og ég segi, það hefur bara möguleika fólks til að safna sig fyrir íbúð hefur breyst voðalega lítið því að íbúðaverð hefur hækkað langt umfram launum og reyndar leiguverði líka. Og þröskuldurinn að komast inn í þessi takmörkuðu gæði, hann er hár. Hann er ennþá jafn hár og einstæðingar og einstæði foreldrar bil helmingur fólks á leigumarkaði er í þeim hópi, almennt yngra fólk og þetta var nú eitt af þeim rökum við svona kliktum út á því í lokreina þá kliktum við aðeins út með því að benda á að hlutdeildarlán væri þá mjög góð leið fyrir þessa hópa sem að koma síður á markað og ég er ég er mjög fylgjandi því að hlutdeildarlán séu til staðar fyrir þennan hóp og það er á dagskrá ríkisstjórnarinnar að spýta í þar. Það er á dagskrá ríkisstjórnarinnar að spýta í það en ég er ég set spurningamerki við það hvort að hlutdeildarlán eigi að ríkisstjórnin segir að hún segist núna stefna að því að afnema verðtryggð lán. Já, hvernig líst þér á það? Mjög illa. Hvers vegna? Verðtryggð lán þetta eru bestu lánin fyrir fólk til að komast inn á íbúðamarkað. Þetta eru langbestu lánin. Og verðtryggð lán, ef að verðtryggð lán eru bönnuð, þá komast færri, það er bara augljóst, þá komast færri inn á íbúðamarkað og festast þá líklegast á leigumarkaði. Nú það að vera að tala um að þá verði hlutdeildarlán, verði þá allir komist í hlutdeildarlán og mér finnst það nú vera slá skökku við sérstaklega þegar að verðbólga er svona há að ríkissjóður sé þá að fara að kosta það að hlutdeildarlán séu í boði fyrir alla. Þetta er mjög dýrt og sérstaklega í ljósi þess að það er kerfi sem að hleypir fleirum inn. Auk þess að það er alveg hægt að koma með mótrök svo sem gegn þessu og þess vegna er ég kannski búin að fjalla áður að ég er mjög hlynntur hlutdeildarlánum fyrir þá aðila sem að geta ekki komist inn á leigumarkað. Það eru alveg hópar
sem að geta safna sér fyrir íbúð með því að taka verðtryggð lán og ég að mínum mati þá eitt að einblína á þá hópa sem að hafa minnstu möguleika til þess að komast inn á íbúðmarkað og jafnvel með hlutdeildarlánum að þá ættu þeir samt engu að síður í miklum erfileikum með því að greiða niður lánin. Það breytir því engu hvort að hlutdeildarlán séu til staðar eða ekki. Ég trúi nú ekki öðru en að það sé verið að greina það hversu mikill munurinn en ég hef svo sem verið að greina þetta núna í það orðið 15 ár sem ég hef verið að greina þetta hægri vinstri og kenni þetta til dæmis reglulega í fjármálum í Háskóla Íslands að nemendur átti sá því hver munurinn og munurinn greiðslubyrðin á verðtryggðum og óverðtryggðum lánum mikill. Þannig að jafnvel með tilkomu hlutdeildarlána þá var þetta mjög erfitt. Auk þess, gefum okkur það að þú kaupir fyrstu fasteign og nærð að greiða eitthvað niður á höfustólnum ef þú ætlar að stækka við þig og það eru bara óverðtryggð lán í boði og verðbólga á einhverju svipuðu stigum 4-5% árlega verðbólga aftur, þá getur þú hreinlega ekki staðgreitt stærra húsnæði, þannig að þú ert þá fastur í þinni fyrstu fasteign árabil nema þá væri þá kannski að það sérsnýða eitthvað lausnir, eitthvað þvíumlegt en ég spyr, ég ekki bara betra að hafa eitthvað einfalt kerfi fyrir flesta en að það séu svona ákveðin úrræði fyrir þá hópa sem eru í mestu vanda varðandi til dæmis að safna sér fyrir útborgun. Við einblítum á fólk sem var svona í lægri tekjustigunum, til dæmis ég og Kristín Erla og það sá hópur sem ætti að einblína á að fá sitt eigið húsnæði, skapa farveg fyrir þá hópa og en svona hinir að þeir fái eitthvað meðgjöf og það er svo sem ákveðin meðgjöf nú þegar fyrir hendi fyrsta fasteign og fyrsta fasteign að fólk geti þá nota séreign sína til þess að safna sér fyrir fyrstu íbúð og þá væri hægt með kaupa á fyrstu fasteign að nota þann uppsafnaða sparnað í útborgun á íbúðinni og það er alltaf að benda að minna á það að það var þessi hugmynd að þessi útfærsla kom að ég átti stóra þátt í því að hún varð að veruleika með greinaskrifum árin 2010 til 2016 þannig að svona eftir að hafa talað svona sumir eru kannski sem eru að horfa á þetta eru kannski finna blóðþrýstinginn hækka aðeins, það eru margir mjög á móti verðtryggðu lánum en verðtryggð lán hafa reynst langflestum mjög vel þar sem að virði húsnæðisins hefur hækkað langt umfram virði langt umfram höfustól húsnæðislána en það er samt hópur sem að þetta er ákveðin rúlletta eins og kerfið núna og rúllettan svo að þú kaupir hús fyrir sem ég bara til einföldunar þá nota ég háa tölu 100 milljónir kaupir hús fyrir 100 milljónir og bara til að einfalda þetta aftur segjum að þú takir 100% lán og
og eins og hefur verið gegnum tíðina, húsnæði hefur hækkað upp í 150 milljónir, lánið höfuðstól láns sem að þú greiðir aldrei niður af höfuðstólnum, að þá hefur hann farið kannski upp í 120-130 milljónir. Þú selur húsnæðið og þú átt allt innu 20-30 milljónir í lommen. Að þetta hefur svona fyrir flest alla verið draumur í dós, en það gerðist hins vegar í framhaldi af hruninu að íslenska krónan, hún féll mikið, og bara sem dæmi að bandarísku dollari kostaði 58 krónur í desember 2007, sami dollari kostaði eitthvað í kringum 130-40 krónur sko 12 mánuð seinna. Það var gaman að fara til útlanda á þessum árum. Já, sem sagt 2007. Fyrir, já, akkurat. En þetta auðvitað leiti til þess að verðbólga rauk upp af því að innflutta vörur hækku svo mikið verði, en það eru hérubil allir búin að gleyma því að húsnæðisvísitalan, hún lækkaði tæp 20% á sama tíma. Þannig að þeir sem að neytust til að selja húsnæði sitt, þeir voru með neikvætt eigið fé. Þeir skulduðu meira heldur en virði húsnæðisins. Og margir hafa bent á að ég tel mig vita það að margir sem eru á móti verðtryggðum lánum horfi til þessara staðreynda. Og að mínu mati þá á húsnæðisverð, húsnæðislán sem eru veitt, þau einfaldlega fylgja húsnæðisvísitölu, sem þýðir það að ef þú tekur lán fyrir húsnæði, þú ert að kaupa 100 milljón króna eign, aftur bara til einföldunar sem að þú fár 100% lán, ef að húsnæðisverð þitt hækkar 2%, þá hækkar höfuðstóllinn 2%. Þú ert að greiða leigu af þessu láni, ef við gefum okkur að þetta sé 2% raunvextir, þá ert að greiða 2 milljónir króna í vaxtagjöld af láninu, sem að í raun og veru bara leiguverð, í staðinn fyrir þú sért á leigumarkaði, þá ert að greiða vaxtagjöld. En ef að húsnæðisverð fer upp 2%, þá hækkar höfuðstóllinn 2%, en það sem að þú ert að greiði afborganir, þá lækkar það. Þá sérðu greinilega hvernig þú ert að mynda eign í húsnæðisverðinu, og ef að húsnæðisverð lækkar, eins og gerðist í framhaldi af hruninu, ef að það verður á sér stað einhvers konar verðlækkun á húsnæði, að þá lækkar höfuðstóllinn á láni þínu líka. Þannig að eign þín í húsnæðinu, hún breytist ekki miðað við sveiflur í húsnæðisverði. Og sumir hafa sagt að það eru síður hætt á þessu með óverðtryggðum lánum, en það er nú ekkert að leita langt aftur í tíman, að í framhaldi af hruninu, fjármálahruninu 2008, einhverju 3-4 árum seinna, þá var það bil 25% heimila í Bandaríkjunum með neikvætt eigið fé. Það er að segja, höfuðstóll þessara óverðtryggðu lána var hærri heldur en raunvirði fasteignarinnar. Og Mian og Sufi hafa skrifað bók um þetta, House of Debt. Bókin hún fjallar húsnæðislánveitingar, og hún bendir á, sú bók, að þeir sem að tapa langmest á húsnæðiskreppum, það eru hvað á ég að segja, þeir hópar sem hafa minnstu tekjulægstu hóparnir. Þeir hafa tekið lán fyrir húsnæði, og húsnæðisverð hrynur, þeir missa hugsanlega atvinnu eða þurfa einhver hluta vegna að fara aftur inn á leigumarkað.
þeir tapa húsnæðinu að því að húsnæðisverð lánin standi í stað, húsnæðisverð fer niður, þannig að þetta litla eigifé sem að þeir hafa myndað í húsnæðinu, það hverfur og þeir eru hræktir á leigumarkað. Ef að lánin eru tengt við húsnæðisvísitölu, þá lækkar einfallega höfustóllinn í samræmi við það. Ef þeir þurfa að selja, þá fá þeir, svona ef maður gefur sér það að virði húsnæðis seljist á sama verði bara í takti við húsnæðisvísitölu, þá tapa þeir ekki þessum höfustóli lána. Og þó svo þeir þurfa að fara á leigumarkað, þá sitja þeir samt ekki í súpuna að vera jafnvel skuldugir vegna þess að þeir skulduðu meir í húsnæðinu heldur en það sem að þeir fengu fyrir húsnæðið. Einmitt. Við komumst ekki lengra, Már Mixa, hvort sem þú varst að hækka blóðrýstingin eða lækkan hjá þeim sem voru að hlusta eða horfa á okkur. Kæra þakkir fyrir komuna. Ég þakka fyrir mig. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Það var ekki annað eftir, kæru áhorfendur og hlustendur, en að kveðja og þakka fyrir sig. Þátturinn verður með öðru sniði á morgun en vanalega, þá hefjum við leik klukkan 16 með beina útsendingu með 4 góðum gestum sem við fáum eins og alltaf á föstudögum til að krifja fréttir líðandi stundar. Gott að minna á helgispjallið einnig á laugardagsmorgun klukkan 9, úrval af efni samstöðarinnar eftir hádegi þann dag og svo flaggskip þjóðmálaumræðu hér á landi Syni Egils höst klukkan 12:40 á sunnudag. Í umsjá þeirra bræðra Gunnar Smára og Sigurjóns Magnúsar. En kæra þakkir til ykkar og allra viðmælenda og sérstakar þakkir frá þeir sem deila efni okkar hér á samstöðinni. Ef þið sjáið efni á samfélagsmiðlum sem ykkur líkar, endilega deilið því og takið þátt í því að byggja upp samstöðina. Virkastan þátt takið þið með því að greiða áskriftargjald eða stuðningsframlag. Það er hægt að gera með því að fara inn á vefslóðuna samstöðin.is og haka þar við hnapp þar sem ástendur áskrift og mjög hóflegt gjald, 2750 krónur, svona eins og hálfur hamborgari í miðbæ Reykjavíkur að sumri til fyrir mánaðar áskrift og efnið okkar er út allt, það fer víða. Við erum ýmsum öppum, Spotify, YouTube, Stöð 5 á símanum, 89,1 í útvarpi og við erum full viss það að við eigum inni, við getum gert enn meira og betra með örlítið meiri stuðningi frá þér og þínum. En ég heiti Björn Þorláksson og þakka ykkur fyrir samverðinni í kvöld. Verið þið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.